Ég að spila tónlist inn í streaminu, þannig að það heyrist mjög trúlega. Magnús, Ísak, Sindri, Beggi. Hei! Það ekki webcam. Magnús, Ísak, Sindri, Beggi, Power Kid Band, Obey. Það stream starting soon. Já, Obey. Má sjá. Hvað segir fólkið? Hvað segir þetta fólkið það er? Það eru sko, það eru allir mættir sko. Mér langar bara þessi 2 tíma. Ice Cold Looter mættur. Yes, please að spila með mér. Hated the Man, Power Kid Fan, Sindri, Gunsi B. Gamer. Þetta er bara, það eru allir mættir. Maður heyra, er einhvern veginn tilbúin að vinna í gjafaleiknum með það? Við drögum með honum eftir. Við þurfum að draga honum núna. Nei, eftir. Það er allt þú. Nei, eftir. Við erum með sérstakann gest með okkur. Það er engin annar heldur en hinn einu sanni Alexander Jarl. Þessi hérna. Við vorum að vinna með Alexander Jarl fyrir svolítið löngu síðan. Gerðum hérna 2 skemmtileg tónlistsmynd með hann. Þegar ég get tjekka á Airport-tíðinni. Kom út 2012. Já, 2012. Þá kallaði hann sig alveg abstrakt. Hann ætlar að koma til okkar. Hann var með Boom Bap, hann var að selja ykkur derhúr. Það er Flesher, Kristín Anna, Adrian, Limefrog, Mr. Cat. Já. Pála þú hún. Rót og gítar ekki skrítið að ég nýt mín ekki lítið yfir bítið sem textanum flítið því ég með skills. Já, við þurfum að spila svona Fortnite en það er bara að sína ykkur hérna. Hérna var hann í gamla daga. Og við gerum hérna vídeó með honum. Það er ekki alveg abstrakt. Við þurfum að Aftur og aftur. Það var rétt. Aftur og aftur. Við þurfum að spila svona Fortnite. Aftur og aftur. Já, þess, voruð bara svo nýja flokkið. Aftur og Er það aftur. bara að sjá Við nýja gerum flokkið? okkar þeng. Er ekki alltaf með bjölluna hérna? Þannig að ekki 1000 views. Við erum með stóra tilkynningu. Sjá þetta fallega fólk sem búið að kommenta. Vlog, ská hérna. Komið sæl og verið velkomin í vlogg númer 44. Miðjan, Chase. Jú. Ég spurði þig þegar við vorum í búinu hvort þú ætlar að kaupa þér kristall. Þú ætlar að kaupa kristall af því þú skuldar mér mat, sko. Já, ok. Það er bara endurist. Maður er búinn að kaupa eina kipu, sko. Hvað er Ice Cold Looter? Hann það, er það bara, já, hún er bara komin inn? Nei, ég er bara aðeins heitum með. Já, ok. Ok, það eru Alexander Jarl. Það hafa nækið sem það. Við getum alveg gert það, sko. Það var bara heilt það ekki með. Ég ætlaði bara svona. Jæja, heyrið honum Inga Þór upp til hópagæðanum. Mátt hækka mæknum. Heyrið þið Inga Þór? Bróðinn var að biðja þig um að invita sér. Sko, já, ef einvættar með það. Veit það ekki? Ég veit það ekki. Ef einvættar með það? Sko, ef fólk kallar mig Ingi Þór, þá kann ég virkilega vel að með það, sko. Hann kallaði Bauer Frappel. Já, ok. Það invitaði mér Ingi Bauer, sagði hann. Ég elskar hann þegar fólk kallar mig Ingi Þór. Já. Það er persónulegt. Það ég heiti Ingi Þór, skilur við. Og eitt sem ég langar til að taka fram, munið þið þegar ég sagði, nú eru skólarnir að fara að byrja og þeir sem að segja vinnu sinu frá þessu, þeir fá sérstakt shoutout. Hver var sem ætlaði að öskra bara yfir skólan sinn? Var ekki Aron Mex? Var Aron Mex, eða? Já. Ég er að fylla eitthvað Fyndu þarna, já, fyndu Tataramar. Hann er kominn. Ég heyri þetta ekki í honum að ég er að borða hann. En hvar er þarna Jarlinn? Hvernig ætla hann að byrja 8 eða? Já, hálf 9. Nei, hálf 8. Já.
Ingi er upp til hópagaurinn, ekki Ingi Þór. Herru, PSF Atlas. Hver sagði þetta? Hann ætlar að segja vinnu sínum. Mr. Tell sagði það. Hver sagði þetta? Sagði hvað, Ingi, það er Mr. Tell sagði það. Mr. Tell? Ætlar að spila með það? Já, ég ætlaði bara að finna eitthvað gaurinn, það fann ég engan. Frábært. Lút. Afa Mex að það öskuði á það skólan, eins og ég segi. Það setja myndaðanlega meira hérna zoom inn. Já. Hún er frosinn, hún er það. Það er hvað? Ég er svo mökkar á hlið, sko. Svo mökkar á hlið, sko. Það er enginn fallegur á hlið, sko. Það er þú. Einn væta er samt alveg nokkur sinnum, sko. Já. En það er þú bara spila þessu upptöku. Hvað finnur þér? Þú skipst bara. En þessi nýja mús er hægri, sko. Siltus, blessaður. Logan eða Jake? Ég sé Logan. Já, segi ég Jake Paul. Ég fíla það alla. Darri má segja fullt af hlutum, ég heyr ekki Gunnar, þú verður að vera ready. Blessaður Siltus, okkar maður. Herðu, PSF Atlas, það þarf að segja vinu sínum frá þessu. Djúlega þetta leiðileg búningum maður, god damn. Getur nokkuð rétt með hérna Já. Kristal? Hæ. Ég fæ hann bara tótt. Blessaður. Þú farin það? Já, ég fann. Takk fyrir í dag. Já. Siltu sagði jás. Ætlaði að satt. Ég elskar Siltu sem mikill. Peppari. Hann er bara komin inn í æs í gegn, sko. Já. Sjá þetta hérna. Við verðum meira að taka, sko, bara... Það er robot sem ég keypti hérna frá Kína. Við verðum meira bara að taka pásu á livestreamun og sína þetta eftir, sko. Já, við þurfum að gera Það er það mikið snill, sko. bara kommentið ef þið viljið sjá okkur unboxaðan robot. Já. Ég sá ekki og væri búinn að kommenta það, sko. Það væri gaman að fara í skóar með Logan. Það væri gaman að fara í skóar með Logan, hún getur fundið aftur. Oh my god, Það svo er gott hella komment, sko. Herri, PSF Atlas, ég ætla að unboxum þetta shit. Shoutout á Inga Snæ, hann var að subscriba. Oh, damn. Ingi Snær. Það er ekki með að vera búinn að subscriba. Fyrir hann ekki með að heita Ingi. Já, fucking hella nafn. Með sem er úsa Fólk er greinilega að henda sér retail, það er bara nætt. Allir út. Herri, ég heyri ekkert í leiknum, þarna. Já. Það finnst bara einhverjum leikur. Já. Ingi er lasinn, getur ykkur leist hann af? Þú virkar ekki átunum. Þú erum að breyta svolítið. Heyrðu, heitið þið með hann, 1, 2, 3 var að subscriba. Shoutout á hann. Stórt shoutout. Hefur einhvern tímann ekki gefið stórt shoutout? Ég hef einhvern tímann gefið bara svona venjulegt shoutout, bara svona shoutout. Ok, ég er að tala um vegg. Ég gef stórt shoutout alla, sko. Svo fær fólk sérstakt shoutout fyrir að deila alltaf. Já, sérstakt shoutout á það sem deila. Stórt shoutout á það sem subscriba. En að annar að subscriba, Einar Oddur Hafþórsson, djöfisins meistari. Einar Oddur. Stórt shoutout á það sem að deila. Ég elsku þig. En bara svona... Þú varst að fá bjóða. Fortnite livestream alla 50 daga. Eru einir hérna? Sýnist lítur allt út fyrir það, sko. Lítur allt út fyrir það. Er eitthvað með lítinn skjöld á sér, eða? Þessi... Ok, er tilbúin? Það er export lúten, maður. Ég ætla að breyta hérna röddinni þinni. Tilbúin? Siltus, hvað er export lúten? Blessaður? Já, maður. Ef hann er blá, þá Send invite. væri til að... Já, send invite á Inga Báðar. Hvað segirðu? Jú, komdu bara eftir þennan leik.
Já, bóttur. Já, ég er að spila Dantunum með Inga, hvernig þetta er. Er ég með mini fyrir... bláu taktikar lið. Ok, sjáumst. Já. Nei. Ingi, hvar ert þú? Ég er með skjöld fyrir þig. Já, það er með skjöld maður. Gjörðu það, hinn er skjöldur. Hann er hér. Hvað þú sagt það? Come and get it. Come and get it. Er það lítill eða? Já. Gjörðu þetta hellaða búningur til að dansa fyrir mig. Þú er svo flott að dansa. Það er fyrir segja. Ég var að gefa þér... Já. Já, ég þarf eitt íbútt. Já. Ok. Á hverju heyrist ekkert í Darramár? Heyrðu þú ekki í hann? Nei. Breyta stillingunum. Einu snöll. Það er bara að íta á on-off, sko. Ok. Hvað Halló? er hérna? Halló? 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 Hann heyrir í þér, sko. Hvernig var? Halló? Hvað er mini? Hver vann? Herðu, við ætlum víst að draga út gjafleiknum á eftir. Það verður bara klukkan 8. Þannig að endilega minna það fyrir á klukkan 8. Já, ef við gleymið því þá og vinna allir. Tjók. Þeir sem... Ég er svo glaður að sjá ykkur það. Við erum öll komin og bara Sindri að mættur. Hækka í röddunum, segir Gunnar. Svona, hækki í röddunum. Gunnar, er þetta flott eða? Já. Var þetta að tala um Gunnar í miðinni? Herðu, The Dark Gamer of Shadows var að subscriba. Stórt sjátt á hann. Stórt shoutout, en byrju, hann samt að bara subscriba. Það var ekki stórt shoutout. Jú, Nei, stórt. það er sérstakt shoutout á. Sérstakt sjátt á það sem deila með vinum. Og ég ætla að segja við ykkur að ef að þið gerir svolítið sem er svolítið skemmtilegt, þá fáið þið svolítið skemmtilegt. Það hljómar ógeðslega illa. Nei. Fisher Clan. Ef þið gerir eitthvað skemmtilegt, þá fáðu þið eitthvað skemmtilegt. Mér finnst þetta fáránlegt að heyra ekki þeim, sko. Það er allt góðu. Heyrir þú í Gunnar eða? Nei. Þú heyrir ekki neynum? Ok, farið í stillingar. Það er eitthvað amatörmenn. Þetta, ég er búinn að slökka og kveikja. Já. Við þurfum að hafa voice modið til þess að hafa hérna settings. Nú er þetta minn svona að syngja. Ég fattur það ekki. Það dettur samt alltaf út heldur, sko. Aha, Já. það er skrítið. Ég ætla að tjekka hvort að voice modið virkaði. Þú veist ekki núna, eða? Halló, talaðu strákar. Heyrðu þið með? Við þurfum að hafa voice mod. Ég er búinn að Heyrðu þið með? Nei. Heyrðu, heitt þið með hann dildi. Það er eitthvað lag, byrju. Við þurfum að hafa voice modið til þess að hafa hérna settings. Nú er þetta minn svona að syngja. Hringi Söfs. Herru, ef ykkur donatar þá hringjum við í hann. Þeir sem donata $5 að fá símhringingu. Sindri, blessar. Halló, talaðu strákar. Heitt þið með hann dildi. Það er að horfa á strími. Þannig að lækki þessu. En aftur. Alltaf. Amateur hour. Það er alltaf ekkert amatör að mæta klukkutíma fyrir og setja allt upp fyrir strímið. Bara hafa strími í gangi á meðan þú ert að stríma þannig. Ég var að hlusta á voice modið. Við erum aftur byrjað að rífast. Herru, Ingi, það er Alltaf að rífast. amatör hjá þér að deyja í storminum. Oh shit. Já, ég var að segja við fólk líka, ef það donata $5 þá getur þið hringt í það, live. Það er ógeðslega skrítið. Það var einhver að biðja fólk. Borgaði pening fyrir að fá að hringi með ykkur. Nei, þú veist, hann var að segja, hringt í subscribers. Ég sagði, ég skal hringi þig ef þú donata $5.
Akkur myndu þau ringja subscribers, það verður að ringja 8000 og okkar manns. Og sér það er gæður á bílum hérna, koma. Ég er með fullt af medkitum og eitthvað, ég er góður. Darri, ég heyr ekki skít í þér, sko. Ég heyr ekki heldur í maður þegar ég er ekki með hergatól. Right. Svona, nú heyr ég ykkur. Það er fullt af bílum að koma hérna, sko. Hvað sér í bíla? Gunnar elskar bíla? Íslanda. Það er í suðvestur. Suðvestur? Já. Algjörlega gaur. Ít á play á Spotify og spila fyrir á músík, er það málið? Nei, Ingi er að spila á Stefáni og Stefán er að spila á Inga. Inga er beint fyrir framan ykkur, Stefán. Það er bara svona Ok, við þurfum basically að hlaupa eða finna okkur bíl, sko. Ef það er gæðin á bíl, þá drepum við það. Fortnite. Stefán, ekki hlaupa áfram, það eru gæjar. Getur drepið gauðra sem er á bíl, stráðar? Já. Ó, cool með GK er svo gott lag, sko. Ég sjá það mitt í öllum, það er að spilast. Ó, gott lag. Stefán að deyja. Come on, guys. Don't die. Hvað ert þú að gera? Skottu til okkar? Hvar eru þeir? Svona. Vel gert, Gunnar. Það gæði að koma. Sjáu hérna Inga spila á kantunum mínum. Ó, já. Það er gæði að skjóta mig. Nei, ég dör. Thank you, sir. Þú Takk. ert einn eftir, sko. Nei, Stefán líka. Æ, Jesús Kristur, prófa að hringja í símann og gabba té. Kom bara eitthvað kona að spyrja hvort þið hringi í lögguna. Hvenær er gjafleikurinn? Hver vann Mountain Dewið? Þannig að stríma klukkan 16 næstu eða eitthvað. The Dark Games of Shadows. Hringdi. Það er ekki búið að draga úr leiknum. Það er ekki búið að draga úr leiknum. Sko, Gunnar Freyr er svo mikið með þetta. Þið sjáu það, hann er með svakalega búning. Hann hleypur eins og hann fái borgað fyrir það. Og hann er ekkert að grínast. Hann byggir veggarna, hleypur hratt, byggir. Er að reyna að koma sér inn í Ég skil sjónið. ekki okkur þú ert ekki í sjónvarpinu að lýsa leikjum. Ég skil það ekki heldur, sko. Það er svo spennandi ekki að segja, sko. Hverju minni í kommentarnum finnst að ég ætti að vera í sjónvarpinu að lýsa leikjum? Ef það er einhver sem segir það, þá verður að reyna að sofa í það, sko. Jónatan! Frikki Frölla, sagði Logan Paul. Það er líka hella username, sko, Frikki Frölla. Ok, Ingi, ertu klár eða? Er ég klár? Að syngja. Ok, ég ætla að halda inn í takkan og þú syngur. Tilbúin, 1, 2 og... Fortnite livestream alla 50 daga. Ég ætla að checka settings hvort þetta hafi virkað. Audio settings. Matur að þetta virkar ekki? Ég held að þetta ekki virkað því ég... Hanna, nú virkar þetta. Tilbúin, syngja, 1, 2 og... Fortnite livestream alla 50 daga. Hella, hvernig fannst ykkur þessi söngur? 1, 2 og... Storm. Fortnite livestream alla 50 daga. Vel gert hann okkar. Gunnar var bara what the fuck, þetta er geggjað. Gunnar fannst að hella. Það er verið að klára. Jaha. Return to lobby. Við erum að fara að fá sérstakann gest. Já. Það er besti Fortnite-spilar landsins, bróður minn. Hvað ertu fokkan með það? Gert hann okkar. Gunnar var bara what the fuck, þetta er geggjað. Það var að deyta. 1, 2 og... Hvað var hella?
Hvað er? Gert bara nokkað. Guðna var bara, what the fuck er þið geggjað? Hey, þú verður að spila Fortnite ekki? What? Fólkarri? Það er bíó. Ok. Í tölvulobby. Við erum að fara að fá sérstakann gest. Þú ert búinn að innvæta mig, við erum saman þarna sko. Ég er ekki að veita þér. Þú varst að innvæta Stefán allir einn. Já, hefur verið í partí með 2 Stefán allir. Já, og ég var bara, what the fuck? Ísak Logi. Item shop, tomato head. Tomato head. Nice. Blessaður Ísak Logi. Hvað segirðu gott? Heyrðu þú í huga eða? Hæ? Heyrðu þú í huga? Halló? Halló? Ok, ég ætla að tjekka hvort Þetta er verið ready. Ég ætla að tjekka hvort voice drasli virki. Stefán heyrir ekki þér. Kannski eftir, en það Ísak er að spila núna þarna. Halló? Tala? Halló, tala? Halló, tala? Halló, tala? Slögt á þessu voice-dotið þá bara. Já, takk það út bara. Halló? Hæ? Nikur, já, það er hella að vera bara eitthvað komið sæl og blessuð. Það veit það, en þú veist, þú heyrir ekki í neinu. Við ætla að prófa líka, sko. Já, Kristín, við erum ferskir. Við erum ferskir. Þú spyrir, ferskir? Já, við erum ferskir. Vá, Ingi, þetta er hella fólk að kommenta maður. Þetta er bara geggjað maður. Ég upplifa alltaf emotional breakdown í hversu sem þú límþroskur kommentar toppar það. Er þetta gæði sem kommentaði þarna með Logan Paul í Logan Paul í skóginum? Ég veit það ekki. Það er fucking mikið komment. Ég heldur þetta enda með sko að þetta taki skjáin en ekki leikinn. Ég veist ekki að vera ennþá amateur á þetta. Jesús, minn almáttur. Ég veit nú ekkert kynhneigð ef að leiði, sko. Já. Með hann á kæristu alltaf. Já, þannig er kæristu. Það er ekki klæður á hondi. Greasy? Nei, ok, segja fólk pleasant. Hvað segir þið? Við erum allir að fokka mér út. Heyrir í þeim, Stefán? Nei. Sjáu þið Spotify uppi? Sérstu hvað er að... Já, ég er náttúrulega... What? Ha? Það er drullu veður. Já. Hefur ekkert að spila með 2 Stefán allir einn, eða? Getur þú spila með öllum Stefán allir einn? Ég er von á Ísakla. Það eru fucking margir að lenda hérna, sko. Þetta Greasy sé alveg... Og hvað er til að fara ykkur þessar gildru? Það væri hella að fá trappgill. Það væri klikkað. Hvenær er gjafleikur? Hann er klukkan 8. Þegar við setjum tilkynningu eða? Setjum tilkynningu á skjáinn. What? What? Nei, Ísak, ekki deyja, Ísak. Hvað er að gerast? Jesús, við erum allir svo sikkur. Fuck, ég fucked. Ég er að koma til þín. Ég er dauður. Ég er að koma til þín. Ég er að koma til þín. Nei, Jú. þú drifði. Hvar eru Ég er þeir? dauður sko, hann er one shot sko þessi gæði sko. Holy shit. Já, ég nokka! Nei! Ég er að koma, komdu til mín, komdu til Nei, mín. ég nokka. Nei, komdu til mín núna, Ingi, ég er að deyja. Ég er bara með Ingi, skot eftir. komdu til mín. Býta aðeins! Jesús!
Ég þarf að fá okkur skot. Komdu til mín, ég er að deyja. Bíddu aðeins! Komdu til... Oh my god. Ég komst ekki, ég var ekki með eitt skot. Hann leit mig bara að deyja. Það er eins og sannir vinningir. Ásveitu það. Ég var ekki með eitt skot. Hvað þú gæði? Hérna sjáum við Inga. Hérna sjáum við bróðum minn. Hann er að koma. Vel gert. Ok, tekið nýja þetta. Er eitthvað sem er að Hann ísegla? vantaði 1 skot í hann. Hvað ertu? Oh my god. Hvað ætlaði því Ísland ekkert að bjarga þér? Gabbi T segir, ég elskar að Ingi og Stefán rífast og Vilhjálmur sagði að ég verið beast. Sko, ég á eftir að hita mig upp, sko. Það er fact. Þetta að segja eitthvað mikið frá því, en það er að spættu þetta mig maður. Ég er með 3 kill. Sláttra þessi. Varstu þetta gæði? Það er ekki komin 1 kill í það. Hvað segir þau? Ha? Bite BB, þetta fara reynir. Herra, okkar maður Unnar er mættur. Sonur hans Magnús Linds. Og Önnu Margrétar. Hann reynaði að counterið mig á mömmu sinni. Það var skuta. Halló. Ice Cold Flute er til í næsta leik. Hvernig hljómar þetta? La la la. Reyftu fara. Er ekki alltaf hérna ekstra? Tekinu Jetin by Ingi Bauer, nammi nam. Herra, Spotify pluggerinn, það virkar ekki. Annlega lett. Kíkja það aðeins. Getum hægt okkur í Dusty eða eitthvað? Ef við náttúrulega náum því eitthvað þannig sko. Adda þú Epic Games, Ingi Bauer, Stefán Alli. Hver? Unsi Pulsa. Sjáðu hvað ég er að gera núna, ég er að íta á like á vídeóinu. Ja? Like. Fyrir? Á við? Já. Tekinu Jetin by Ingi Bauer, nammi nam. Þú ætlaði að segja þetta? Af því að gæði sem var að kommenta. Nammi nam. Ice Cold Looter til næsta leik. Yes. Ok, þetta er þetta hellaði Það var glæðir. næsta leik. Hellaði glæðir. Flottu glæðir í. Lut. The Fitness Gram Pace Tester. Pace test is a multi-stage aerobatic. The Fitness Gram Pace Test is a multi-stage aerobatic capacity test that progressively gets more difficult as it continues. The 20-meter pacer test will begin in 30 seconds. Line up at the start. Yeah, the beep test. Oh my god. Hann ætlar að láta þetta rétt. Já, bara let's go strákar, það. Ingi Bauer komið 4 kill, ekki fokkið mér. Nú tekið hann að Jetin Ingi Bauer. Hann er svona stingbomb, svona svo prumpaðan synga. Það er frekar góð sko. Nice. Eitthvað... Ég tekið það. Ó já. Ó já, Ingi var að pulla upp á 4. Þetta var svo mikið kill sko. Hann sko það hafa það. Þetta er mikið kill. Halló. Gunnar fyrir laggaði út í síðan leik. Þú spilar bara aftur með okkur eftir.
Ó, þetta virkar ennþá. Ok, Mættu. ertu tilbúin í babyrödd? Tilbúin í babyrödd? Ég tala eins og barn, ég tala eins og lítið barn, ég tala eins og barn. Ég er alveg að fara... Við erum fyrir barndag. Tilbúin í babyrödd. Við erum að setja baby upp þá. Ég elska að tala þetta. Já, ég skal setja það. Ok, og núna kemur svona... Það heldur heyrt börn á það. Þetta er svona gimburrödd. Við erum gimburrödd sem að dreifir við komum frá Fortnite-heiminum. Það er gaman leik sem er... The Line Frog fær martraðir. Hvað er hann? Hann fær martraðir af þessu. En veitu, kemur ekki í svona tal, kemur bara eitthvað blöðblöðu. Hvað er þetta? Hvað er þetta? Hvað er þetta? Já. Fríst. Hvað er það? Hlusta. Þetta er svona distortion. Freestyle sync. Og þetta er eitthvað svona drast. Hvað er það að tala um hérna? Byrjar það að spila með okkur eða? Þetta er eitthvað annað drasl. Þetta er eitthvað annað drasl. Þetta er eitthvað annað söngdrasl. Ég tala eins og barn. Þetta er eitthvað annað söngdrasl. Gunnar er komið með eitthvað skilabóð. Yngir að slátra. Ég lagga! Ég lagga svo mikið! Já, þetta er eins og þegar við vorum að fæta, þá var ég í þessari tölvu og laggaði og þess vegna dó ég. Ég laggaði svo fokki mikið, sko. Þannig að ammans Gabba T er með sjúkdóm sem heitir ligma. Er það kannski ligma balls! Þetta er svo classic. Ligma hvað? Ligma balls! Hey, ef þú ætti velja eina manneski til að hanga mig einn dag, hver væri það? Herru, það er komið að því, ef við fáum 10 komment þá unboxum við þetta helviti hérna. Ég heldi niður. Viljið þið sjá þetta unboxa það? Þessi tölleikir að gera mig brjóna. Balls! Sjá þetta drasli sem ég er með hérna. Herru, Gunnar er með sérstök skilabóð. Laggaði þetta í streaminu eða laggaði þetta bara mér? Ég var að skjóta á gæjan, það gerðist ekki neitt. Gunnar Ég nokka alveg niður, okkur dó hann ekki? var sem með voice memo og hann vill að Ég við er alveg saman með Gunnar síðan, ég er pirraður. Gunnar vill að við tökum þetta voice memo og setjum þetta upp við mækinn. Ertu tilbúinn? Please hann sé ekki að segja þetta óverandi. Ok, allir hlusta á Gunnar og ég ætla að slökka á músíkinn í leiknum. Fara bara lókið. Rendur flöitt Stefán. Tilbúinn. Gunnar er komið skilabóð. Já, ég heiti Stefán Atli og með mér er Ingi Bauer og við erum að spila Fortnite í dag kvöld. Nei, byrju. Já, ég heiti Stefán Atli og með mér er Ingi Bauer og við erum að spila Fortnite í dag kvöld. Ok, hlust. Dagkvöld. Ég verð að heyra þetta sko, sorry með mig sko. Getur spilað líka á þess á effekt, það er fokkinn þig. Já, ég heiti Stefán Atli og með mér er Ingi Bauer og við erum að spila Fortnite í dag kvöld. Þetta er gæt. Þetta er mjög flott Gunnar. Flott Gunnar. Ef þú spilaði á þess að effekt eins og Ingi sagði. Já, það er En fokkinn það. byrju, fólk var að byggja um að unboxa þetta, þú var verður að sína fólki henni Já, Roblox. gefur eftir næsta leik, við erum að komast í. Já, ég heiti Stefán Atli og með mér er Ingi Bauer Herra, ég var og við erum að spila að Fortnite í dag kvöld. Herru, Palli er kominn, hann var ekki á hann. Jú. Var Palli á hann? Nei, Palli. það er cool. Taka Stefán alltaf á það að henda nýju fólkin. Nýju fólkin út. Taka Stefán alltaf á það. Stopp. Line Frog. Það er frá að gera að fá martraðar þessu. Herru, þú er að prófa hann á voice changer, villu ekki prófa hann? Ég sýna Ég var að prófa hann, ég get verið hér að prófa hann, sko. Sjá, við erum með nokkra mismunandi effektar, sko. Og einn af þeim er, sko,
Hérna. Já. Hvað skal núna? Við erum sko með, við erum með 8-bit, svo erum við með Baby, Cathedral. Við erum bara að prófa sko 8-bit. Það er... Okkur, kipti ekki 2 svona bóka? Af hverju keyptir þú ekki bóka? Þegar ég hefði leikt það. Numpad 8, tjekka. Og nú erum við svona, nú erum við 8-bit. 8-bit rödd, 8-bit rödd. Við erum að hætta þessu ykkur, sko. Þessu voice changer er bara live-server. Ég er til að droppa í Paradise. Paradise. Tjekkum á þessum voice changer. Live-server. Rödd, 8-bit rödd. Við erum að hætta þessu ykkur, sko. Söngurinn er best í autotune snilld. Söngurinn er best í autotune snilld. Hvernig kemur Alexander Jarl? Alexander Jarl, ertu að horfa á okkur? Ef þú ert að horfa Alexander Jarl, sendu skilaboð á okkur. Því að þú ert svo flottur. Syngdu þetta. Intro. Tippi, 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 píka, píka, píka. Syngdu þetta. Intro. Tippi, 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 píka, píka, píka. Ég fæ ekki leið á þessu, sko. Syngdu þetta. Intro. Ég er að pæla allt og mikið sem voice changer. Það er bara fyrsta sem kom í hausinu. Yes, sir. Yes, sir. Sjáðu mig. Það er enga byssur hér, það er bara Oh, fuck. shield og vision. Akkur laggaði svo mikið á hann, ég er ennþá fucking pirraður. Já, ég lenti líka þessu þegar ég var að keppa við þig. Já, ég veit bara að segja 100 sinnum. Og það er ástæðan fyrir aftur, annars hefði ég unnið. Nei, Jú, ef ég hef ekki laggað þá hefði ég nei, drefið. það er ekki. Ég hef víst drefið. Það var að taka rematch, eða? Ég var að taka Remax. Já. Já. Ok. Ég er þetta ekki sérstaklega heitur núna. Nei, það er bara að taka 2 ykkur tímann. Bara að taka 1 með 1. Ingi Bauer vs. Stefán Atli. Sponsa af Alexander Jarl. Þetta Steam Sports allir því. Já. Alexander Jarl er sponsa þetta. Hann laði inn á með 50 skall. Áður við byrjum. Talaði ekki reyndið með. Ha? Það sagði mig, minna að vera að kynna nýja lagið mitt fyrir markafnum ykkar. Þannig að, já, talað Alexander Jarl. Þetta er bara að playa það. Ha? Á lagið hans? Playa Spotify. Já. Ég er að hlusta á Shoutout á mig, hella það. Tjekkum að lagið hans þegar það kemur í streamu. Við þurfum að unboxa þetta, sko, því að það er gjafalegur eftir smá, sko. Það er sjúkt. Gjafalegur eftir smá. Gjafalegur eftir smá. Hvað segir ég? Það er ógísla lítið lútið með maður, what the fuck? What? Ég er hella lút, sko. Kemur eina þessu skamdurum. Bróður. Þú talaði um mig? Já. Já, hvað þú sagt hérna? Hún er bara hérna brúnni. Oh my god. Það er alveg heitt hérna. Kannski er það bara að fara úr skiptinni. Hvað ég gera það? Það er góð búin til þeim hringum. Ég ætla að fara úr skiptinni. Það eru sætt. Ó, ég er með 3 medpack. Það er eitthvað svakalegt, sko. Ok, tjekkum meira fyrir hérna. Ég er með ömulegt lút. Ég hætti ekki að hugsa um hérna huginn frár. Huginn hætti líka ekki að hugsa þig, sko. Ég dýrka huginn, sko. Ég bara hætti ekki að hugsa um hann, sko. Það er lækka eftir hérna. Lækkaði niður í þessu fíbli. Lækka niður í huginn, maður. Huginn er bara að mista. Það var að lækka í þessum gaur, sko. Ég sé ekkert hérna, sko. Það er ekkert að frétta hérna, sko. Lækka í þessum gaur. Gaur. Lækka í þessum gaur, sko. Gaur, lækka í hann. Hvað er huginn? Hann er að hugsa um þig. Er einhverjum í chatinu sem er að hugsa um huginn? Herðu, þú kommentar Ice Cold Was Taken. Eða þú veist, þú ferð inn á Ice Cold Was Taken á Instagram og kommentar. Ég kommentar hérna. Tagga við þinn. Já, þið hafið ennþá 20 mínútur til að taka þátt í þessu leik, sko. Ice Cold Was Taken á Instagram.
sögur sem segja að Gunsi B ætla að djóna fyrir þetta smá. Þannig að það verður svakalegt skvad. Ingi Bauer, Gunsi B, Stefán Atli og Alexander Jarl. Jarl skvad hefur aldrei verið jafn meira viðandi. Það er ekki nefnt Björn gang, Jarl gang. Björn gang. Þú ætti svona að redda þá sko mæknum og þú ert bara að rísa fyrir leiknum. Já, ég slakka bara á voice modinu. Já. Já. Slökkum á voice modinu og rístjórna leiknum. Og meðan við rístjórna leiknum, veistu hvað það að gera þá? Þú með unboxa vilminni. Oh my god, thermal scope. I'm in heaven, sko. Ó já. Ó já. Inn í hverju? Frölli, kommentaðu, taggaðu vinnin á Ice Cold og Stekin. Instagram. En ef þú ert ekki með Instagram, notaðu Instagramið á mömmu þinni. Eða bróði þinnum. Eða systu þinni. Eða pappa þinnum. Eða frænda þinnum. Eða með henni. Voru þið náttúrulega rift? Litlu bræður á það. Guðmar, þú ert með bjöldina, ég elska þér. Hvað eru þeir? Þeir eru bara farnir þegar þú voru að koma, sko. Já, þið eru ekkert að tala við mig. Þú ætla að heyra ekki. Þú voru að tala við mig, ekki? Þarna, já, fólk er að taka þátt í þessu leik núna. Vel gert. Já, þetta er að dreytast inn. Og ég var bara að skilja frá Alexander Jarl og hann er mættur. Alexander Jarl er mættur, það er ég bara eitt. Ertu að horfa á þetta? Sendu mér skilabóð, ertu að horfa á þetta, alveg þér. Addaði Ingi Bauer, Stefán Atli. Þú voru að, þú veist, add Epic Friends til að gera inn á PlayStation. Það eru tveir gæðar að mér. Já, ég dör. Við erum dauðir. Sting, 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 dauðir. Vel gert Ingi Bauer. Tjók, Stefán Atli. Gæðin rippi líka. Það eru sko 3 skot að berjast. Ég hélt að þetta verið þú, Ingi. What the? Ég hélt ég var að horfa á þig. Ég hélt sko að hérna, að bleiki gæðin verið þú, sko. Herru, Sko, klýrum þetta skot og förum í... já, Jarl skot. Herru, og meðan við rístartum Takk fyrir leikina, Svar. þá þurfum við að unboxa gæðin. Við ætlum að rístarta þessum leik. Takk fyrir leikina. Bye! Jæja, Jarl skot. Let's go, Jarl skot. Jarl. Er það búin að anda þér, eða? Já, ég var búinn að invite. Ok. Læna Er Gunnar mættur, eða? Palli. Palli er kominn. HP. Hann er með 3. Þú verður að taka Palla út, sko. Já. Því miður. Sorry, Palli. Þú verður að lífa það bara. Já. Og joina þeim neitt. Þú ert samt í mínu party. Nei. Það bróðin. Alveg ég ætla að senda friendquest hérna. Já, við erum að laga hljóðið. Já, ég ætla að laga hljóða. Áður en við heyrum í Alexander. Við heyrum ekkert í honum, þannig að ekki tala neitt Alexander. Má sjá, við ætlum að redda hljóðin í gang, sko. Varstu búinn að senda mér invite? Hérna, til að prófa að joina party. Halló? Halló? Það kemur ekkert upp hjá, sko. Sjá. Halló? Halló? Halló, halló? Halló, halló? Ég ætla að loka voice forritinu hérna og þá hætti þetta. Hæ, aða? Heyrðu mér? Alexander? Jó, heyrðu mér það? Yes, sir. What's up? Yes, sir. Hvað segir þið gott? Hvað skiptir þú það? Já. Það mjúta.
Sællinur. Jú, lagið heitir California King og er á Spotify og ég var að fara að spila það. Hérna... Eru þið búin að vinna eitthvað í dag, eða? Ég þarf að streama ykkur í símanum á meðan að ég er hérna, sko. Loot. Ykkar, sko. Herru, ég er með Vital Fab Mix úr 1011. Já, þetta er vannmetið, sko. Það heyrist alveg vangið mikið suð í Stefán alltaf, sko. Loot. Já. Loot. Bíddu, hvaða strumpur er þetta? Loot. Og svo heitir hann Ice Cold Looter. Loot. Loot. Anna, Afsækja þetta? hvað er amatráari? Er Gauri bara að peka upp drast og láta mig hafa það og Gleymi segja aldrei lút þegar lút með strumpari? alveg tók Stefán Hefningatæki. Varstu búinn að lesa þetta komment upp? Það hella. Þetta er gott Það komment. eina verkefni er bara að lúta. Ingi, thank the bus driver, ít og B. Loot. Hann er með hellaðan voice changer, hann er sama voice changer og við. Loot. Ég þarf svona Gauri í skoti mitt, sko. Jarðskvar. Sigga er að rífa þetta strími. Það er svo fyndið. Erum að, hvað gengur á, Ingi? Erum að stoppa í Var par? þetta Gaza, eða? Hvað er það? Loot. Þetta er Paradise? Gaza hérna. Já. Nei, það er Ísrael, sko. Ok, what? Gaza? Blessaður. Það er bara, allir að djóna ykkur hérna á Instagram. Oh my god, þú voru að gefa mér þessu namni. Oh my god, gjör svo vel, fáðu nammi. Oh my Sko, Aron uppi er að rífa þetta chat upp, sko. Segja okkur sem slögt á mæknum og... Nei, það var siltur. siltur, sko. Við erum svo marga loyal gæja hérna, sko. Okkar finnir áfrjá sem ég er. Þetta er hellum músík. Jesús, þetta verður eitthvað annað, sko. Allir að tjekka á alls því á Spotify. Hvað gerir við Spotify? Exaður Spotify? Nei.
hvarf nefnilega. Minkaður eða eitthvað. Við klárum. Er eitthvað með okkur það? Ekki minkaður, hann er hvernig. Við minkaði ekki, sko. Herru, bíddu, ég var að fá eitthvað rugl. Hvað ertu að fá? Hvað segir lootstrumpurinn við þessu? Ég fekk eitthvað, bíddu, hvað heitir þetta? Oh my god. Það var gott. Herru, hvað, hérna, hver fjandinn er þetta? Blessaður. Já, ok. Ég ætlaði bara að segja hæ smá. Já. Ég veit að vinkona þín... Já, áttu að horfa, fíla. Hvernig er það að tala við? Herðu. Hella lút. Sæll. Takk maður. Hella lút. Hann kemur bara með endur. Alexander, þetta er entertainment sko, við erum í entertainment bara svona sko. Hann gaf mér þetta hérna. Hvað er þetta? Ég hef aldrei spilað svona sko, þetta er öðruvísi. Herru, hann er ekki með lút, hann segir lút. Hann er ekki með lút. Viltu minnisíld, það er sko lút þér? Viltu minnisíld? Stefán Atli. Viltu minnisíld? Ég veit það. Lút. Æ, fucking. Hvað, hann vill ekki... Það er eftir mútið í gangi. Hann vill ekki stóla. Herru, að koma okkur í... Paradise, eða? Já, ég er til í Paradise. Slátur... Þetta er svo geggjaða lútstæðir sko. Tel Aviv. Tel Aviv. Tel Aviv. Hei, Alex, ég er alltaf með hella búning, ertu múin að sjá? Hann er fucking hérna... John Wick sko. Þetta er að stela... Isaac Bless. Er bílleikstöður hérna? Hvað segir... Mér veist að lútin þetta að ná í bíl handa okkur sko. Veitu hver? Anskoður, já, ég er góð sko. Þetta er bíl sko. Lútari, getur þið fundið bíl fyrir okkur eða? Ég skal öskra subscribe til Ice Cold í skólanum. Já, okkur hella. Sildur. Eru þið búin að vinna eitthvað í dag eða? Ég vann í gær, að ég var með Gunnari. Við erum ekki búin að vinna í stríminu. Við erum búin að taka 2 leiki hérna. Ert þú hellaður í Fortnite? Já, ok. Nei, ég er nefnilega... Ég er ekkert frábær að byggja sko. Ertu í PC eða? Ég er í PC sko. Allir rappar er alltaf í PlayStation. Þú ert ekki alveg rappari. Nei, ég gamer fyrst rappari svo sko. Já, það er góð punktur. Hvað segir Sildur? Ertu með svona djúpa rödd líka? Hætti Stefán, hann heitir væntanlega bara Lú. Ég fór grenja eða kemur eitthvað lút í gangi núna sko. Shit, sko, þetta er ekki hægt. Þetta er ekki hægt. Það er samt alveg væntanlega á ykkar vegum, eða ekki? Nei, ég dætt hvernig það sko. Nei, ekki þannig sko. Það, í alvöru? Nei, hann er bara einhver... Það er einhver gæði sem er að spila með okkur sko. Bara einhver áhorfandi sko. Það er eitthvað hilarið sko. Hann kom bara allt í eitt strímið og... Bara allt í henni sáu við bara Ice Cold Lút. Hver er Hann Ice spilaði Cold óvart með Lút? okkur og svo bara var alltaf að gefa okkur lút. Það er fokkið fyndir. Sjói höttur. Það er basically sko. Vinna. Það er fullt af streamerum að spila þetta. Það er fullt af... Það er fullt af streamerum að spila, þú tjekka feedið og sendur ykkur streamer sem var að knock themselves. Herru, setur að gæða. Það er hvað eitt í gangi. Já, komið. Það er lill. Alls það jarla nokka, vel gert maður. Vel gert Alexander. Nei, Lúter! Lúter!
Já. Motherfucking Er allir döðir eða? Gjör það létt hjá mér maður. Alexander, Á, fuck. Já. kann að meta og setja þetta í story að peppa streamið? Já, hann var að styðja, sko. Ég setti líka lagi eitt í story, ég var að peppa minn mannsk. En það er svo langt síðan við hangið saman, en mér líður samt eins og við bara hist í gær, þú veist, við erum svona þakkaði félagar, sko ég meina. Þetta er hann, ég líður eins og hafa hist í gær, eru það góða félagar? Já, þú veist, við erum svona félagar, Það þú make veist, sense. að þótt að sé óslega langt sem voru hitt hann, skilur við. Já, ég er bara að tala um Ég elska hvað Ingi er alltaf mikið reality check á allt sem þú segir. það þarf einhver að vera í, sko. Sumir hluti breytast aldrei, sko. Ég held að var að tala um, þú veist, að þið væri að kynnast, skilur. Það er alltaf myndi ekki make any sense. Nei, ég veit það, þess vegna var ég að reality checka þetta, sko. Ok, hvort er það með huntingreflu að vennilega snöfnir? Ég fíla huntingreflu meira. Og ég heyri gaurum. Halló, dude. Fight! A fight! Hvað meinar þau? Hann er einn enna. Hvar er hann? Ég sé hann! Ó! Hann er hindrar að koma. Það eru stormur líka maður. Þarna! Djöl, gerði hann weak fyrir ykkur. Sjá hennar lútir. Skur. Hvað, er allir döðir það? Herru, ef við tekum döds núna, þá fagna ég, sko. Það þarf að fagna. Já. Herru, lút. Nei. Hvað er í fæti það? Eins og var í fæti, hann er bara að komast upp stiga. Strákar, þeir eru bestir, takk maður. Grímur Ninja er bestir í Fortnite. Gauir, ég kann svo mikið að meta svona fallið skilabóð, sko. Ég verð svo væminn aðeins. Ég veit ekki hvort Stefán er betur en Ingi. Við erum svona svipaðir, en ég... Ekki reyna þetta. Herru, ég vann þig í þessari keppni ef ég hef ekki lagt þig. Ég vann þessari keppni. Já, ef ég hef ekki lagt Ó, ég er með fleiri kills en þú. Og vins. Herru, lúturinn er bara að deyja í storminum. Nei. Herru, þýr ekki að vera... Þessi minion er að gera mig brjóla. Já, herru, hann er að beða okkur um að koma, sko. Hann er með eitthvað þarna. Er hann með eitthvað þarna? Já, ég held að. Hann lítur að vera. Ég veit ekki okkur um að hanga þarna bara. Ég ætla að tjekka þessi. Það er fokkið mikið að lúta þarna. Hei. Hægt ekki að... Kallinn er sem að fucking clean. Medkit og stóri hérna. Hellar. Ertu clean alveg það? Ég er ansi clean, sko. Þetta er Ég er nýkominn úr sundi, clean. sko. Að hella. Strágar, þið verða að passa ykkur, það eru 18 sek í stormin. Já. Ég kom með bíl. Stiga það. Það er að drekka hennar pósum, sko. Hann er... Já, drekkt þetta. Svo mikill white knight hérna, sko. Ingi er betur en Stefán. Það er mest að kjafta. Ég veit að minn maður Unnar kemur til bjargar. Þetta er Íþór Freyr Árnason. Hvað? Þetta er mikið að feika krans hana. Grímur segir líka Stefán. Já, ég er að segja það, sko, þetta er allt homies. Ég var með 5 kills á hann, Stefán með 0 kill. Kann að meta allt þetta support. Hvað er það að gera? Þetta keir á húsið. Nei, djöfull er ég tekinn með hann. Hvað segir þið? Switcha flow eins og ég switcha... Hvað er þessi lút gauður líka besti vinnu minn, sko? Alveg. Já. Switcha flow eins og hvað? Hvað segir þið? Eins og gælur. Hvað segir þið? Í læninu, það segir switcha flow eitthvað eins og... Já, eins og ég switcha þristum, baby. Hvað er þristur? Já, swissa. Swish! Já, svona já. í körfubolta. Swish. Herru, ef ykkur að carrya medkit, þá er auka medkit hérna fyrir þá sem vilja carrya medkit. Já, ég fíla hvernig þú divertaðir út af því að ég veit ekki hvað þristur var.
Nei, það er hérna Carry Medkit, kom ég er hér. Hver er með mörgin? Ég veit alveg hvað þristur er, ég sagði eins og í körfubolta. Það var að minna okkur á leikinn. Já, klukkan 8, við erum að fara að draga. Klukkan 8. Alexander, við erum að Hvað er það að fara að gera? Mountain Þú Dew. varum með Instagram-leik. Já, ok. Strákar, einhver að carry þetta medkit, guys. Come on, guys. Herri, ég get haldið. Já, það er hérna í húsinu hérna. Hvað er í húsið? Húsið hérna, uppi í húsið. Hérna. Hér, þessu húsið. Hérna. Ok, lúturinn tók það. Veitu, er eitthvað á bílnum eða? Já, ég skal taka hann. Nei, veitu, er ekki bílnum í gangi? Það er bíl hérna einhvers staðar. Ok, tökum hann. Ég heyri hann. Lúturinn er á hann. Við getum keyrt yfir brúna, ég var að fixa brúna. Ég og Ingi aftur í, jarlinn fram í. Þetta er svakaðið skvat, sko. Þetta er jarl skot, sko. Mér dreymir að eignast Team Wrangler til að gera þetta bara í álfunni. Það var Já, tjekka á æskóli lúter. Kannski getur hann verið jarllúter líka. Nei, hann er að tala bílinn. Já. Ég held að hann var að tala lúta fyrir sig. Herru, það eru bara 14 eftir. Hver er næsta vlogg? Það er góð spurning. Þegar Alexander Jarl gerir... Herri, droppum bílnum. Hávart kvikindi, sko. Ég er vel farmaður, sko. Svona eins og þú. Myndirðu segja að vera hávar, Alexander? Alli, myndirðu segja að vera hávar? Já, strákar, hvort vil ég spila eins og kallmenn eða eins og strákar? Sko, það fer eftir. Strákar gera meira wild shit, sko, sem að kannski gæti verið skemmtilegt, sko. Já. Sko, ég er orðinn 27 ára gamall og ég er orðinn pabbi, þannig að ég vil helst bara fara inn á þetta klósett hérna og bíða allar ríkurinn kemur. Það er, Stefán er svoleiðis, sko. Nei, það virkar. Oh my god. Herru, Ertu að grínast? sko. Ertu að grínast? Nei, fuck maður. Þetta er byssan mín, sko. Ég var að droppa henni. Það er tekið, það verið brjáluð. Já, ég hef samt gert það. Ha? Já. Ég droppaði hana til að ná í kistuna og til að ná henni aftur, sko. Ég hef tekið Já, það fyrir. þetta er shitluð út. Ég hef alltaf notað þetta, sko. Nei, sko, nei, ég er að tala um bláu fucking byssuna. Hún er Já. the shit, sko. Blá tech. Já, ég var með hana. Herru, það er verið að berjast í... Ó, shit, ég stingbombaði sjálf á mig. Má ég fá hérna... Já. Takk. Þið veit að þið eru ekki í hringnum, sko. Já. Það er allt góð. Hérna, Jarl, Já. Jarl, hver er þú Já. næst að DJ-a? Hver er þú næst að spila? Herri, ég er að spila á ljósanótt núna á laugardaginn tvisvar. Hella. Bíddu, nútlund er að kalla eitthvað kallið. Já, það er ekki lengur. Tók hann stingbomb? Þetta minnir mér svona mí. Sko, þetta máli við nútlund er að hann getur ekki gefið korta, sko. Strákar. Æ, þú ert að byggja fyrir mig, Stefán. Hvernig myndi ég að ég veit að þú verður? Hann er mjög low, sko. Já, ég er að trynda. Anna, nokkan. Hvað sagði? Það var að koma fucking klinger. Það var að koma klinger. Ok. Yes. Það var strákur komið nóg. Já. Draf hann. Já. Já. Hvað lag er Easy þetta? money, maður. Hvað lag er þetta? Hvaða lag er þetta, Stefán? Er þetta með alls því að? Ágríns, ég dyrka þetta, hérna, synergy á milli. Hefur hort á vlogginu okkar eða? Stefáni. Hefur hort á vlogginu okkar eða? Já, ég er búinn að horfa á alveg örgulega flest þeirra. Hellar? Þú er betur en það? Hvað segir það? Nei, ég náði því ekki, ég var að lusta það á hana þegar voru eitthvað að tala um eitthvað bjöllugeng. Ég skil þetta ekki, sko. Ok. Ha? Hvað? Ok, neða kikk honum ekki, hann er ekki með Já, bjölla. kíkja hann. Það eru gæðir sem voru... Er að tala um Gæðir sem voru... því að dansinu? Nei! Eigum bara hringinn. Bötum inn í hringinn og eigum hann. Lúterinn er farin í þetta, sko, þannig að...
Vel gert. Eitt skot eftir. Eru allir döðir? Hvar er þeir? Oh fuck. Kom og hrein hringin, guys. Komin í hringin. Oh, yeah, oh. Ég sé næsta gæja. Þeir eru hérna beint fyrir frammi. Norður. Komið sér fyrir norður. Nei, fuck maður. Hversu langt frá? Þeir eru hérna bara hinum megin við retail. Er æskuld lútur með remote rocket? Ó, það var hérna. Hann er döður. Run. Koma strákar. Hver er með remote rocket? Herri, fuck. Andskotin. Það er gæi í trénu. Bak við okkur, Stefán. Bak við okkur. Í trénu hann uppi hana. Hann er kominn niður. Hann er Ég sé kominn hann. niður. Þetta. Ég sé hann. Hvað er? Já, ég draf hann! Ég þarf í vaðinga. Það er að gera bak við okkur. Já, betur. Búið með hann. Ég skal koma í vaðinga. Hvað ekki? Já, ég er kominn. Það er bara 2 annari, sko. Go. Tótt inn. Já. Go. Dríðu þessu maður, það fikk ekki svo mikið. Jésús. Ég skeit Sko, sjá hvað er mikið good guy. Það eru gleikkur eftir, það er 2. Það er sko hlútrið með Það 8. eru 2 og þeir eru betur aftur okkur. Ok, Ingi, Það er hvað? ríðið í gang. Hlaða shitið. Hvar fyrir aftan okkur eru þeir? Þeir voru beint í norður. Ok. Ég sé það, þeir eru að hreyfast í gamla ykkur. Já, þeir eru að hreyfast. Ég er að breyta. Nefast, hvað er það? Þeir eru aðna, beint áfram. Það er ekki bara að fara í það, eða? Ég er með 4 líf, sko. Ég snæpa á meðan þið farið í það. Áttu rockets, eða? Passaði. Ái. Komdu. Ég er með þig. Drita á þetta ekki. Herru, nú fegstu 30 HP, þú grættir. Já, satt. Förum við þetta saman. Þeir eru að koma til mín, sko. Já. Ég er fucking fucked, sko. Þetta refs verði búið Mountain Dew. Hanna. Ok, þeir eru báðir low. Kom við. Damn it. Koma, Jarl, ertu með mig? Þið með þetta. Come on. Það gæti að hæra mig líka, Stefán. Nei! Fuck! Fuck, maður! Oh my god! Nei! Blandinn maður, hann starf hægt á þér. Lullul. Ertu að djóka? Fuck! Chilla. Oh god! Ég breyt stólinn. Shit, er það dráður sem leika? Ói maður. Shit, maður. Ég er með stættu fyrir þetta. Fuck, maður. Hlýtur að vera. Þau fokk ég hindi maður. Gauður, ég var svo mikið með þetta. Við. Byrða þér, mínu segja þetta. Oh my god, ég með það stilt upp, sko. Það er ekki að mín, það er ekki bara... Ég með það stilt upp hérna og svo er hitt, byrja, og opna hitt. Þetta var ekki að vera stórt, byrja, og hérna við hliðina og kemur þetta hérna. Og þetta hérna. Svona, og hliðina. Og þetta hlið við hlið. Það dreifur þetta til hliða. Ég skal gera það. Það er bara svona. Nei, svona. Stefán, leið mér að gera þetta. Chilla. Dreifur þetta alveg til hliðar. Alveg til hliðar, dreifur þetta lengur til hliðar. Af hverju? Það dreifur. Svona, gerðu svona. Af hverju? Jésús, leið mér að gera þetta. Ekki sem ég að gera þetta. Hvað í fokk er þetta að gera? Þetta er mjög easy, þetta er svona. Easy.
Svona? Já. Ok. Breytaskjálum. Þú búinn að róa þig niður, eða? Já, fannst. Maður sjá hárið þær. Hárið er í fokk. Herðu, allir að deila með vinum. Við erum að fara að gefa hérna vélminni. Já, ætlum að draga leiknum. Ætlum að opna þetta vélminni hérna. Nei, ég vil fara að draga leiknum. Já. Ok. Hættu nú. Breytt skjánum. Ég er búinn að... Það er... Stækka. Já. Þetta er flott. Ok, svo ítur bara start, þannig að það eru 2 kippur í boði, eða hvað, 1 kippa, 2 kippur. Það er 1 á mann. Já. Það er 2 sem vinna. 2 sem vinna, eru þið tilbúin? Ég ætla að slekka þetta á Spotify. California King. Oh my god, ég á þetta ekki skil, sko. Ég var svo mikið með hans í yktinu. Hver ætli vinni? Er þið það voru fáránlega margir sem tóku þátt. En sko, þurfum við ekki að... Ít og start. Ég er búinn að gera þetta allt, ít og start. Þurfum við ekki að gera tilbaka þegar nýja fólki sem er komin inn? Jú. Það er sendur 76, það er 73 aðan, þannig að... Ok. Tilbúin. Ja, vinnar nummer 1. Allir að skrifa það niður. Taka mynd af þessu. Taka mynd af þessu? Já, allir taka mynd af þessu. Sko, þeir sem vinna, við þurfum bara að hafa samband við okkur á Instagram. Ice cold was taken. Ok. Start. Hver vinnur? Faldi að vera ég eða eitthvað. Viðar Geirmundur. Sæll. Og... Er Viðar að horfa það? Ef hann ekki að horfa, fann ekki að vinna. Tjók. Mér er að skrifa niður. Tók mynd af þessu. Ég get líka bara að senda hann message á Instagram. Fólk er ennþá að kommenta undir, ég fíla það. Já, refreshum þetta page. Og þess að Viðar Geirmundur, hérna. Nýtt stúdíu hjá áttunni, svolítið cool. Viðar gerir til hamingjum. Herru, næsti. Pick another winner. Stefán, ít að start. Við ætlum að refresha þetta. Refresha? Refreshum þetta, sjá hvað gerist. 76. Þarna. Já. 74, ok. Hvað minka þetta bara? Random winner. Ok, hver er nummer 2? Magnari! Taka mynd af þessu. Magnari! Ég var inn í þessum leik, sko. Ég bara vildi vinna. Ég vildi svo mikið vinna. Shit, sko. Ég er búinn að tala þið báða á Instagram. Herðu! Já, halda á... Nei, Svo var líka annað. Vélmennið. Þú má opna það. Já, en voru líka með einn sem myndi vinna, sem að myndi hérna fá að koma hingað. Ég ekki tilkynna það í vlogginu okkar. Við ætlum að tilkynna það í vloggan. Í næsta vloggi. Stækkaði skjáðin. Big screen. Vil ekki halda hann að spila og svo taka þetta þar? Þú veist þessu auðlýsingarlið? Já, jú, það er snill. Þessu auðlýsingarlið alltaf svona í bíóum. Akkurat. Ég meina, þetta er bara eins og bíómið. Ég held að Streamlabs Hvað heldur þið? fara í big screen. Tjekka þessu. Fara svo aftur í live screen. Ég tók þetta allt út, en þetta hefur ekki dottið alveg út. Hvað? Tjekka. Já. Tekur þú vel. Herðu, hella maður. Ó já. Ó já. Ok, let's go. Lulu. Oh my god. Herru, ég vil taka hann leik með Lutlut. Það er að play. Já, tökum hann leik. Herru, Spotify datt aftur út. Þú veist þetta fullscreen á Spotify. Það er málega. Já, maður að hafa hérna meginn, svo virki. Máttu ekki hafa hérna Ég meginn. setti það ekki hinga með, sko. Já, ég setti hérna meginn. Ég skil það. Setti fullscreen. Þú voru ekki fullscreen takk. Ég skil ekki hvað það er. Prófa aftur. Hanna, komum það. Af því að þú veist, það er að kopja Já. af, skilur það þarf að vera í fullscreen. Þetta er læst, sko. Já. Skil ekki hvað þetta var. Bara
Ég veit að þessi sponsor. Lítið alveg. Skru. Herðu, Alli, þú ert að vera ready. Já, sorry. Gauður, heyrðu reit sem ég dá hana? Fokk hvað pirraður við dóum. Mér langar að sjá þetta eins aftur. Þetta var alveg... Ég hef aldrei reitsað svona mikið, sko. Þetta var mjög pirrandi, sko. Ég var svo til í vinn bara í fyrsta leik. Það munaði svo litlu líka. Ég var bara svona... munaði svo litlu, sko. Já. Hver vann? Spólaði tilbaka? Við vorum að tilkynna hver vann. Ég var með 30 líf, þannig að ég var ekki að þora að rusha í þá. Ég ætlaði eitthvað að reyna að ná einhver einu snæper, sko. Gauður, ég náði sko 40 hitt á hann og ég svona, yes, ég er með hann, hann er low. Svo bara svona kom hann og hitti mig í one shot og ég var svona, fuck. Löð, hann er mættur. Low. Ingi var nú brjálar á hann, ég var ekki brjálar á Ingi, sko. Mest riggt leikur sem ég sé, ég er að segja. Hver sagði það? Aron F. Jón Ingi langar að vinna róbotinn. Það er þessi róbot er ekki til að vinna, sko. Herri, ég er alveg til í gasa aftur eða rallybrautina eða mansionið, fokk langt síðan fyrir mansionið. Ingi var Og langt drop, ég til það. Já, mansionið. Oh my god, hvað það var pirrandi, sko. Mér langaði henni sigur, sko. Lulli, okkur Ég væri þetta til í að taka einn, hafið þið riftað heilan leik? Nei, Hvað það meina? Ég svo prófa það, sko. ég sá einhvern gæja að gera það. Já, bara að deploya fallífinni strax, eyða þess miklum tíma og getur og svo lenda þið rifti og halda bara áfram og eyða allir tímar og meðan allir er að deyja, sko. Ef að prófa í næsta leik, eða? Herri, ég glemdi að íta á ég kem Já, aftur. ég er ógeðslega lár. Ertu lár? Já, low. Ég fucking kann á þessu falli, sko. Ég er ekki kallað DJ Stefán allir fyrir ekki neitt. Ég kann á þess að falli. Fuck, maður. Ég bara það er að láta með byssuna að vita einum það. Það tekið Stefán alltaf á þetta, sko. Mér veist sko, ha? Þetta voru bara Byssa. pure tilfinningar, ég var ekki íkjað neitt, sko. Shit, maður. Mér langar að gefa stórt shoutout á Aron eitthvað og mér langar líka að gefa stórt shoutout á Sverri Ómar. Hann er að fara að lána mig hljóðkerfi á föstudaginn. Hinn eini sanni Sverri Ómar er skemmt henni fyrir. En að fara að lána hljóðkerfi á föstudaginn? Já, á morgun. Hvað ert þú að fara að gera? Ég er að skipuleggja partí. Hvað partí? Það er Er Inga ekki bóðið það? Hvað ert þú að fara að gera með hljóðkerfi? Sverri Ómar. Ó, shit, það er fólk hérna. Shit. Stefán, þegið, hvað er það að gera á föstudaginn? Júlía er að halda partí á föstudaginn og henni vantaði hljóðkerfi, þannig ég heyri mínum mönnum Sverri Ómari á skemmtinn.is. Sko, við erum ekki verið að borga fyrir þetta plugg, sko, þannig að... Ég er bara... Er eitthvað hljóðkur í mannsjónum eða? Hvað segir þið? Ég veit ekki hvort að það sé, ég myndi segja ef að hafa loot. Loot er já og loot er nei. Það er eitthvað hjá okkur. Það er eitthvað hjá okkur, sko. Nokka hann! Ég með medkit. Nokka á báða! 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 Áttu medpakka! Shit, maður. Já, ég með medkit þetta er. Double kill save! Betur á það. Ójá! Alls í jarð, plugga Beitur medkit. alltaf, ójá. Tveir. Ég ætla að taka hana medkit af því ég kom með 2 kill. Nú er ég að slátra Inga, sko. Nú er ég betur en Ingi, sko. 2 kill. Ég er með 5 kill á hann, þannig að... Já, ég er með 2 kill núna. Blá takk, það er uppáldið mitt, ég elska þér. Takk, æskold lúter. Það var verið að trilla mig. Ég kemur smá, ég er að híla. Ok. Bara að fara inn í leikinn, þá gengur manni vel. Eigið byssuhöndum er að... Það er eitthvað drast hérna fyrir. Rostina fyrir þig, hvað heldur þú sér? Æ, ég ætli sé ekki með Væntanlega er ég að fokki þér. Ætli sé ekki með eitthvað drast fyrir þig hérna? Hvar eru gænir? Jarl, hvar eru gænir? Ég veit það ekki, sko, ég spottaði hann aldrei. Ok, þú heyrðir bara drittið. Gæti jafnvel vera að það hafa verið þið að skjóta mig. Örugglega æskold lúter.
Það er alltaf fyrir lúta og geta einhvers veginn þess að koma. Þetta var ég að skjóta á. Nei, það er fyrir annar að skjóta, ég heyri það. Kannski. Hver er með sniper? Stefán, er þú eða? Útlút? Ó, já. Það er bara lút. Er ekki vel eða ekki? Mér illt í hálsinum eftir þetta rage. Krakkar, ekki ragea, það er ekki gott. Krakkar ekki reykja. Er rift hérna? Ég fála til það, býð eftir mér. Ekki fara strax. Eru mörg eða? Ég sé eitt frá. Ok. Shit, man. Yes, Atlas er að borða hnetskur. Hvernig finnst þér það? Gott eða? Já. Ég með þetta lag á repeat. Ertu með California King á repeat? Já, ég eiginlega fatta ekki svo allt í var ég bara búinn að hlusta já. Hver eru að gera svo fucking vel place maður? Takk fyrir. Ég mér veitir ekki á þessum krónum. Við hendum okkur í þetta rift, strákar, eða? Guys. Herra, hendur okkur allir rift, eða? Já, það er annar rift hérna. Já. Herra, ég var að fara í Ég er að fylgja lútunum. Fuck. Með eplum, já. Hinn neytist mér epli frá hella kombo, sko. Ég var að fara í retail eða ég fokkaði fallíðinu minn upp, sko. Það fæti retail. Ice Cold Looter var að shotgun yfir gang. Ó, já. Já, nóg lúti hérna. Ég væri til í thermal scope, Ice Cold Herra, Looter. hann snæperni mínu, helvítis fylgli. Ég veit ekki. Maður á ekki Það er orða. gaurinn í retail, strákar. Já, ég væri til í thermal scope, sko. Ég er eiginlega búinn að kveikja á þeim. Ice Cold Looter, komdu hérna og fáðu mínisíld. Komdu strákur, fáðu mínisíld. Já, ok. Hvar eru þeir? Hvað er hann að vera lúturinn að hósta? Ok. Það var að hósta. Við varum til að heyra narra. Hey, er hann manga DJ? Herra, halló, ég hef með 2 kill og Ingi með 0 kill. Ekki segja neitt. Lútur, þeir voru þarna þar sem þú ert. Veistu það? Er plata á leiðinni, Alexander, eða? Ég veit það ekki alveg, það var planið sko, en svo bara... Ég get eiginlega ekki svarað þessu. Hey, viltu portafótt? Veist það ekki. Alexander. Samt fokkið fyndið, Alexander, þegar ég sagði við þig hérna á chatinu bara eitthvað, hvernig kemur svo platan? Ég held að þetta er plata sem var komin ekki lag, sko. Já, það hérna nokkur út að coverið var þannig legst, sko. Já, það var svo mikið lagt í þetta cover, það var fokkin hella cover. Já, þetta cover er hella, sko, ég held að þetta var plata, sko. Já, við fórum bara í betra bak með myndavél, þetta er ekki flókið, sko. Bála söngir. Það er eitthvað hraðartælur sinna, ég ætla að taka það. Nei, ég ætla að drifum hringinn, fuck það. Þetta voru 3 gaurar, þeir hafa allir riftað eitthvað. Jú. Alexander, láttu bara í friði. Það er bara að rífa til Alexander, þú voru bara að láta í friði, sko. Ég er á yði, sko. Við Ingi elskuðum þetta lag síðasta sumar. Já, herðu. Ég er smá bömmir í dag því að við vorum að gefa út California King í dag. En í gerðkvöldi í stúdíónu þá gerðum við lag sem að okkur finnst vera betra en látt í friði. Þannig að nú hata ég California King, sko. God damn. Það er stór orð, sko. Ég skilði þið, sko. Eða, ég skilði ekki, þið er ekki tónlistamæður, en... Þetta er svona eins og vlogg. Gerum okkar vlogg, hvað þú gerir? Þú ert að fara að releasa vloggi, en þú veist að vloggi sem kemur eftir á 10 sinum betra. Akkurat, ég skil alveg nákvæmlega hvað þú tala um. Strákur í með launchpad. Herðu, Ice Cold Looter, viltu mínisíld, eða? Já, gefa hann míni. Herru, ég er ekki einu sinni komið með shotgun, sko. Hann sagði nei. Það er fálega. Er eitthvað með shotgun skot fyrir mig, eða?
Já, maður kannski fá 10 hjá mér eða þú ert siltur. Þú mátt fá 10 hjá mér eða siltur. Ætlar ekki að vera með mínigun eða? Hérna er shotgun skot, fyrir þig ekki. Æskald lút er stalen. Ég er alveg til í þessa miniguns. Takkur. Já, gæla, ég veit ekki hvort það er. Þetta er eiginlega gurnin í miðunni. Hvað er lút? Svo, hvað er lút því? Lút er nei. Lút er já. Ice cold for life. Ingi, hvernig er það að vera frægur? Það er hellað. Alexander Jarl, hvernig er það að vera frægur? Að vera Íslandsfrægur. Já, það er fyrir að kommenta í chatinu, spyrja svona bara alla sem er að spila hvernig er það að vera frægur. Það er mögulega mesta sem ég hef gert í mínu lífi, það var að byrja að rappa og reyna að plugga sjálfur mér eitthvað. Hérna, er eitthvað sem vill halda á medkit, því ég ætla að fá mér hérna svona... Ég er með eitt, þannig ég get haldið öðru. Ok, hvað ég ætla að droppa hérna? Þú ert talað. Ég er hér bara. Ice cold loot er tókla, sko. Ég er ekki búinn að finna, ég er ekki búinn að sjá einn gaur, sko. Ice cold loot er tókla. Já, hann er með, Lút. Ég er með hérna, hann er bara að nota loot sem já, sko. Víst. Jú. Þetta verður að stoppa, sko. Náðum hann, sko. Bleflu. Það er svo leiðilegt að maður er Herðu, þetta er ógeðslega fyndið. Aron Ökki, comedian, var að spyrja hver er uppáhalds íslenski rapparinn ykkar? Herra Nipsmur. Nei. Alexander Jarl. En hver? Uppáhaldsrappar minn í dag er, heyrðu. Ef hann öskrar LÖT, þá þýðir það sé fight, sko. Það er fight hérna, sko. Það veit við erum alltaf fyrir aftur. Fuck. Fján. Helvítis piparkökumaður! Helvítis piparkökumaður. Hann kláraði mig, helvítis piparkökumaður. Hvar er hann? Piparkökumaðurinn. Þú ættir að taka míningun. Nei! Það voru 3 gæjar bara að skjóta mig eftir því. Nei, heyrðu. Andskotin. Láttu í friði, ég er í því. Ég vil lega Gunnar vera með það. Skakar, þeir voru 2 með fucking Galaxy skinni, sko. Það er ekki hægt að vera fúll út í þetta. Það er sér góð. Ég vil fá að eiga mig. Láttu í friði, ég er á yði. Ingi, þú verður eiginlega að íta á chatti hérna. Þú verður... Lút, takk fyrir leikinn. Þú verður að íta á chatti hérna. Svona, smelta þetta. Oh my god! Shit, hvað er þetta? Lút, bye! Oh my god. Hver er... Þú ert partilítur? Ha, já. Þú ert partilítur núna. Gjör svo vel, þú ert partilítur. Það er í mjúldar orð. Getur þú loggað henn á Spotify? Ég kemst nefnilega ekki ná... Ég er nefnilega að logga henn á Spotify á mínum drasli. Hvað er það að segja? Getur þú loggað henn á Spotify fyrir mig? Af því ég loggaði henn á mitt Spotify fyrir mig? Sæli. Það er Spotify sátölu, sko. Aha. Já, maður. Þú vil hlusta sjálfur á Spotify sátölu, sko. Ok, what? Getur þú loggað henn? Nú er komið til að vinna. Hérna, Ingi Bauer, bara að gera pass við þig. Engin áfram, ég er að halda fyrir hérna drasli. Vitlaust, username. Sem er eitthvað allt. Er það Ingi Bauer? Jú. Netlogi. Það var á... Ætlaðu að reyna að horfa á það? Nei. Þú ætlaðu að reyna það. Það er Stefán, það er þetta í. Hvað, viltu ekki að sjáast um mig, eða? Jú, ég er bara að færa það eins nær, svo langt í burt. Svo langt í burt. Talking in me. Halló Gunnar!
Þessar! Alexander, við erum að spila besta Fortnite-spilari landsins, Gunnar í miðinni. Það málið. Hann er klikkað, sko. Hann er með meti... Hvað ef hann... Hvað sér þau? Hvað sér þau? Ég sagði, hann er með meti í strímunu, hann er með 15 kills. Ég veit ekki hvort hann heyrði þetta. Svo... Blessaðu Magnús, blessaðu þetta til að takk. Magnús, við erum búin að draga út. Heyrðu hvað ég sagði það? Nei, það fucking klipptist út maður. Þetta getur ekki verið svona flókið. Hvernig finnst þessi mús? Þannig að hann sem sagt er með mest kills í öllum strímum, eða veist. Hann var með 15 kills í einu leik. Og hann er með byggarinn í því, sko. Hvað, var það tiltitt eða? Ég heldur, Nei. já, ég man það ekki. Það er alveg stutt síðan, það er bara 3 strím síðan eða eitthvað. Hvernig finnst þessi mús, Ingi? Ok. Mér finnst þessi betri. Finnst þessi betri? Það hún er svo... Ingi. mér finnst Það er það að spyrja hvernig lykla voru notum. Þetta hérna. Hérna. Ingi. Við notum... Það heitir Circuit. Við veldum bara út í þessa lykla bara, sko. Já, þetta er eitthvað búin að hella, sko. Já, þetta er svona hlinur og það er hérna... Það er eitthvað... Gættu að linda. Eitthvað, veit ekki. Það var lendið til þetta eins og það, fyrst að Gunnar er kominn. Sure. Gæri, ég er búinn að reyna streamsnæf ykkur allan tíma. Það er málega. Ég náði aldrei, sko. Auðvitað fær Ice Cold Lúndir Þessi var shoutout. bara Shoutout á nánast á Ice sama Cold Lúndir. stað, sko. Ég var ekki í sama leik. Wow, alls þetta bara í rasketuna fyrir þetta. Það er ég og hann. Mér finnst ég alltaf að vera svona að detta af þessu, þetta er ekki nógu svona... Músin? Já. Það er gæði að lenda á þakkinu. Náði byssinu fljótur. Akkur hoppaði ég niður? Nei. It's okay if it's 10 minutes past, that's okay. Ég er ekki að það með byssu. Ég líst ekkert af líka núna. Það er fyrsta. Goldskarn hinn meginn. Í nokkan. Dips á það góðskar. Nei. Það er gæði að koma. Hann var uppi. Það er sjá. Bara einn eftir. Hann er mjög low, sko. Þetta var með Það er gæði líka, annar. Gunnar! Þeir eru dead. Nei, Gunnar! Gunnar! Karim. Vel gert. Garím! Ræsköfið Jake Paul, ég verð að segja Jake Paul. Það er ekki... Ég elska þetta Q&A maður. En Já, ég verð að segja Jake Paul. alls þetta náðu ekki að svara spurningunum hver var uppáhalds íslenski rapparinn hans. Uppáhalds íslenski rappari minn í dag er hérna Ezekiel Karl. Síkill Karl. Er hann eitthvað nýr eða? Ezekiel Karl, já. Hver er það? Ég hef fundið hann á Spotify. Besta laga þess að mínum að þetta er Flexer. Síkill Karl. Þú verður að staða það mér, sko. Það er... Taktu þátt í leiknum. Hvað heitir hann? Ég kommenti þetta eftir smá. Ok. Bara þegar við vinnum Það er leikinn. margir hinn meginn, sko. Það eru fucking margir hérna hinum. Ég var Hvað dead. hinum mig? Bara hérna hinum með gluggan. Var Gunnar deyja? Nei, gæði. Já, þú veist. Við getum fokkað þeim með. Ef við fyrir saman. Þeir eru hérna, let's go. Fokkum við. Rocket er koma. Og þetta er auðvitað sem ég gert. Þeir voru líka opnið svo low, sko. Þannig að... Ef við svo draga það, ég er með fleiri kill en þú í síðasta leik, ekki? Ég meina... Við getum talað um hvað sem var kill í þessu leik, sko, en overall er ég að fokkin slátra þér. Þeir eru assault, sko, ekki? Er eitthvað með medkit, eða? Já, ég er með bandisestina fyrir þig. Þess vegna... Weak. Það er... Erum við Kings of Tilted? Weekend! Já. Það eru gleik hvað eftir. Er einhver með assault, sko? Er liðið... Medkit Funi eða Geysir Kartin. Ég verði að segja Geysir Kartin, ég er svona nýbyrjar að... Strákar. Er þið með minniskott í minnigun? Mér vantar minniskott, Ingi. Gef mér minniskott. Í minnigun. Minni, sko. Gef mér Þetta minniskott! Gef mér minniskott, maður. Maður fá Ég minniskott. er ekki með minniskott. Ok. Ertu með minniskott, Gunnar? Ég loka til... Það kemur medium, let's. Já, þú fær medium og ég fær minniskott. Já, Ingi tók það upp. Nei. Hérna, medium. Hérna medium. Ég var að droppa medium Já, fyrir. Ingi tók það upp.
Ég er ekki neitt. Ingi, Ég gerði ekki neitt, það hætti þessu. gef mér míniskot. Annars fucking impulsaði ég í burtu. Ég skal impulsa og láta þetta deyja. Það rekið þið heim. Það eru confirmed Kings of Tilted maður. Já. Ok, það er svo gaman að spila með Jarl Skvat, þínum eina sanna, því hann er svo nettur. Hörru, hvað er þetta? Þú jinxaði þetta svo feitt, sko. Ef það klára mig! Ég elska þetta secret að hann er að klára mig! Það eru margir hérna sko. Ég ætla að segja að þetta var Alistair að kenna. Ég er að reyna að skríða í safety. Nei! Ég var að reyna með. Jarli, ég er með þér hérna. Er að koma! Er að koma! Hann bókstaflega. Rocket að koma hérna. Haltu þér á lífi, Jarl! Haltu þér á lífi! Duðlíkt í nokk! Hæri. Þú veit nokkaði hann, ég fangin hendur þér. Stefán gerir lag með allt þér, klálega. Stefán, gerðu lag með Hún er búin að confirma að tilted aðeins nema. Alexander, þú jinxaði þetta. Það er þetta. ekki í tilted, sko, þeir komu, bro. Alexander, þú jinxaði þetta. Hann er ennþá. Hann heyrir ekkert í okkur, við getum talað shit um hann eins og við viljum. Alexander, Jarl. Þetta er helvina, ég held ekki með KR heldur með mér. Grjótart. Klassík maður, herru, hlusta á lagið sem ég var að setja, sem ég var að kommenta á streami. Copy. Hvað stóð það? Meina staðið hefur. Já, þetta er hérna, ég með þetta og tjekka. Ég sé ekki á sama tíma. Ég veit það. Þetta er léttbyttuð, E-Z-E-K-I-E-L. Z-E-K, eða það. Það er frá því Kjúa þetta, gat að ekki þú ert gert. með hérna playlist. Hvað er það? Flexa? Já, flexa. Ok, kjúa þetta. Hellað. Helagi! Alexander, Alexander, þú veist að tala um, þegar við spurðum mig að vera frægur, að þú segir að vera leiðalist það sem þú gerir að vera að plugga sjálfur þér allt út um allt og eitthvað svona, en þú sér eftir því, eða eitthvað, varstu ekki að segja það á hann? Já, ég orðaði aðeins öðruvísi, en svona, það er svona nokkurn veginn the gist of it. Ok. Eitthvað með svona, ég er nefnilega að vera að hugsa um, ég er nefnilega alltaf að posta streamin okkar í eitthvað svona grúppur og ég var að hugsa, þú veist, ég ætla að posta svona íslenski youtuberar og eitthvað svona. Hvernig heldur að fólki í nýtt íslenski hip-hop myndi að taka ef ég myndi posta í hangaðinn? Ekki gera það. Mér er drullu saman, sko. Ekki gera það, sko. Inga er svo alvara, sko. Já, ég bara, Ekki gera það, maður. þú óli ekki þegar fólk postar hérna grúppur, einhver sem tengist ekki grúppunni. Alls því ég tekst Já, hip-hopi. Já. Það er samt alveg skrítið. Tölvuleikir samfélagi, það eru fucking 7000 manns í honum, ég er að posta það þangað líka. Er ekki Fortnite grúpa eða? Jú, það er 1000 í henni. Ekki, sko, Stefán er búinn að posta þínar allar. Sko það þarf einhverju að auglýsa þetta stream, ef ég er ekkert að auglýsa það, þá getur við ekki gert þetta, skilji. Fortnite-grúpan er svona basically bara brask og brall fyrir að selja account. Það er góð búinn. Og Stefán að plugga. Selja akkánta? Það er bara verið að nota þetta fyrir það. Herru, getur þú ítt á Jarl, sko, og láta það vera moderate, þannig að fá svona líka, svona... Já, þú getur gert það, sko. Já, ég fælast það. Já, ok. Herru, ég fer hérna það sem að rauði markerinn er. Ok, ég fer bara í húsið við hliðin á því. Nei, greinlega ekki. Hvernig það fyrir að stela mínu? Ég sagði þetta hér. Já, ég veit bara hvað hér væri. Já, stráður, ég er með sprengju. Ég ætla að sprengja allt inn. Skjóta alveg. Eða með mini, engin. Ég... Upp. Hann er inni. Stráður, það er gaur í húsinu hérna á móti við hliðina á mér. Þannig að við getum slátrað á hann saman. Það er gaur í húsinu í norðvest. Þessu hérna húsi. Þetta er lagið. Mér er góð.
Hann lendi þér í Við erum að væpa þetta lag. Við erum að fara í slatra þetta lag. Er þetta hella lag, eða? Já, ég sé hann. Sér hann? Það er að múa út úr retail. Er hann múið út úr retail? Já. Ok. Ég fekk nýju sprengina. Viltu fá hana fyrir það? Takk, hann á 40 AP. Nei, ég gott. Ég ætla að nota hana til að lónsa mér á hana. Gert. Shotgunum með það. Það var að skjóta mig í bak. Ég var að skjóta, ok. Hvað? East? Já. Hvernig gekk hann hlaup? Ég sé hann. Hitta. Hitta aftur. Hann annar að múa henni. Já, steppi, bara bak. Takk. Grensur. Hann er disco. Ég hitti bara ekki neitt. Kom ekki. Ég hitti bara ekki neitt. 17 skott. Ha? Hversu oft þurfti ég að hitta? Þetta eru bara svindlarar. Ég ætla að spila... Herra, við skiptum tölvu. Já, ok. Ég ætla akkurat að fara að spila Þessi tölva er miklu betri. Þetta það? Já, sem þú ert í. Ok. Hör, slörp. Fyrirgeð. Alveg vart, fyrirgeð. Elskar að vera hlutir. Já, nú vinnum við þetta. What the fuck, maður? Vesen. Friend request from Ice Cold Luther. Ég var að spila bara alls enn í hjartleg. Getur ekki alltaf alls í hjartalegum bara í Fortnite playlistan? Þú veist, þú fórst bara í shuffle á alls enn. Já, ok. Ná, ok, núna ég finn á mér svo. Herru, ég var að taka manly drop þar. Bara svona gott luddrop. Manly? Haunted, ég er til í Haunted. Ef alls því segir Haunted, þá er ég til í það. Ég held ég eins og fara á hann. Sko, já, ég ætla að taka aðeins meira manly en Haunted dör. Ég gleymd að þakka rútubílstjórunum þar, shit. Ég vil hafa það. Gleymdi líka. Það er ekki mér að kenna. Það er ekki mér að kenna. Discord, Ice Cold Luther. Það er skot til pleasant. Gói sportrönd mættur. Blessaður, gói sportrönd. Gaman að sjá What up, you guys? Ertu ennþá að horfa? What the fuck is up, you guys? What the fuck is up, you guys? Ok, Það hann er timestop á. alltaf 2 kistur hérna, hvað er í gangi? Jarl skoðaði mættur. Mér líst ekkert á það. Jú, heavy shotgun. Með 2 pistols. Gunnar, Viltu þriðju eða? Ég er með þriðju. Það er góður. Það nefnum sér græn, sko. Ég er með bláð og gráða. Ég er með græna. Það var þetta sýkó. Gunnar, bróði mínu fannst gaman að spila með þér í gær. Já. Hann var stoltur að við náum vinni. En hann náttúrulega... Þarna, við heitum bróðinn í rekkinu í dag. Bróðin? Já. Já, hann sagði mér það. Wilson var líka komið með eitthvað major announcement sem ég var mjög spennandi. Það er hlindsmjör hamburgari. Já, það er komið að vera hlindsmjör hamburgari. Ice Cold, fyrstum við fréttinar. Ó, ég var ekki að koma út. Herðu, Ingi, hvað myndir þú gera eftir 1 mánuð eftir lífinu? Hvað myndir þú gera? Þetta er góð spurning frá góð sportund. Ég myndi... Spila Fortnite, ég myndi spila Fortnite. Stefán myndi spila Fortnite alla 50 daga.
Já, þetta er 1 mánuð, þú vildi spila 4 sinnum í viðbót. Nei, ég myndi spila Fortnite endalaust sko. Og bara hanga með fjölskyldu og fara í fallhlífastökk og bara, þú veist. Ég myndi alltaf að reyna Ég myndi gera allt sko. Ég myndi fara eitthvað, sko. Ferast út um allt sko. 4-5. Hvað þyrftir að fá mikið af pening til þess að sleikja sporthundina skóa sporthund? Svona... Já, ég myndi borga fyrir að gera sko. Svona 20, nei, svona 100 skall. 100 skall? 20 skall. Ég myndi gera 100 skall. 100 Ég myndi skall. gera fyrir vloggi, sko. Við erum komið hella vlogg content! Jarl, þú ert að búa til logg contentin í beinni. Sleikja sporthundinu góa. Ángríns. Ok, þetta er staðfest. Ingi ætlar að sleikja sporthundinu góa sporthund. Strákar, lofa mig því, þetta gerist ekki nema ég sé með. Alltaf, ok. Þú ert búinn að vera einu sinni í vlogginu. Þú ert búinn að vera einu sinni í vlogginu og það var þegar þú ert að fucking myrða mig. Ég fekk ekki tækifæri til að myrða þig því að þú bara brotnaðir á þessu hefði. Guður, ég var að deyja í riðbeinum. Það var væla í svona 4 vikur eftir þetta. Ég var að deyja í riðbeinum, sko. Þú stóðst ofan á mér, sko. Þú myrti mig, sko. Það var bara, ég held shit, sko. Ég held bara í alveg að ég sé bara... Ég er búinn að eyðileggja á mér, sko. Baki, sko. Þetta var Murder Beat, sko. Herru, Þráinn var að segja... Var þetta Murder on that beat? Murder Beat, sko. Hann mördaði mig, sko. Ok, ég ætla að Murder on that beat, að ég veit... Já, ég sagði það, sko. Þú veist ekki hvað Murder on that beat er? Þráinn var að segja að þeir eru geggjaðir. Þráinn, þú ert geggjaðir. Tortilla cat. Við erum allavega líka alveg klikkaðir. Klikkaðir í kókabar. Þú ert komin þangað meðan strákar eru ennþá bara í Haunted. Nei, what? Hver ert þú? Ég veit ekki, ég er bara eitthvað að teika Alexander hérna, sko. Já, ég fer alltaf íst, ég elska að vera bara íst í hringnum, sko. Alexander. Þú vilt ekkert við þessu? Já, mann. Varstu búinn að heyra þarna Cool með GKR? Var hann að heyra það? Guð, það er svo feitt lag, sko. Já, geggjalag. Líka, Geggjalag. ég gleymi aldrei, ég held að þú hafi kynnt okkur fyrir GKR 2012. Áður en hann byrjaði að koma upp, þá voru þið mikið að hanga saman. Svona þegar hann var svona upcoming, sko. Takk upp fyrstu lögin sín í stúdíónu þarna í Hafnarfirði. Já, ég elska að vera að droppa svona fun facts, svona tónlistamenn og svona. Hvað er það? Við erum að fara að droppa með fleiri fun facts, Gunnar. Slappa af. Slaka á, Gunnar. Gunnar, við erum bara að droppa með fun facts. Droppa fun facts, slaka á. Ég var að gleyma hvað við finnst gaman að hlusta á Alexander hlæja á Stefán. Það er það besta sem ég veit. Guð, þú þarft að koma oftar í strími okkar maður, jésús. Já, ég er að spila með fokkin mikið núna, sko. Já, ég veit að það sést kannski ekki alveg á hvernig ég spila. Guð, þú tellar. Ég er að segja hvað það stakar, ég er með hátt win ratio af því að ég chilla bara þar til að... Já, ég er að segja það, það er góð taktík, sko. Stefán gerir alltaf en það vinnur aldrei. Hérna, Alexander, bara alla 50 dagar þegar þú ert online, þá sendur ykkur bara beiðni og getur kíkt við alltaf. Svona svo Ninja og Drake, skilur. Já, meinar. Ég hef aldrei heyrt að segja Ninja. Getur við erum Ninja og þú ert Drake, af því að þú veist, þú ert rappari, skilur, og svona neppur, skilur. Þú syngur líka alltaf á rappa. Smá cosplay. Ég til að... Býtti, ég ætla að sækja bandana mitt. Bandana? Alexander! Hvað er Gunnar að gera? Ekki þeim maður, ég fór ekki panika, ég var í símanum, sko. Sultuhaus. Lút. Ekki verið leiðilega, Gunnar. En Alexander, okkur ertu svona cool? Okkur ertu svona cool? En Alexander, hvernig er að vera þú? Já, þetta lag er samt í alvörunni samið mig, sko. Ég trúi þér ekki. Þetta við deilum stúdíói saman. Já. Þannig að þetta er öskandi. En þú gerðir samt þarna fara út challenge, eða ekki? Ég held að ég hafi verið eini. Nei, það voru 5 sem gerði það, sko. Já, það. Mér finnst hella ég að supportan, sko, gera þetta challenge, sko. Já, ég elska Gauk. Ég ætlaði að gera þetta challenge, en hérna, svo bara svona glemdi ég. Já, einn vinur minn coinaði það svo vel. Hún sagði, Gaukur er örugglega ólíklegasti rapparinn. Ólíklegasti rapparinn, bara svona... Já, bara í höfuð, bara almennt. Já, bara ólíklegasti rapparinn. Stráðar að koma pleasant, já. Það þýðir næstu því eitthvað, sko. Lúterinn sagði Alexander er cool vegna þess að hann fekk lút frá Ice Cold Luther. Það er rétt. Það er rétt, maður. Ok, Ingólfur er með svakalegt komment hérna.
Þetta er ógeðslega fyndin að accepta það. Já. Stefán, ríða, giftast, drepa, markasetning Fortnite Vlogs. Þetta er hellu spurning. Sko, ég myndi drepa Hey, strákar, það eru gaurur hérna. Þú myndir aldrei drepa markasetningu. Ok. Þú myndir fyrst alveg ríða markasetningu, giftast markasetningu. Nei, ég myndi... Og kannski, þú myndir drepa hitt enn. Sko, góð sportveldur með free comedy hérna, sko. Ég myndi... Hann er inn í þessu húsi, sko, það var inn í þessu húsi. Nei, við erum að borga honum fyrir að kommenta. Sem við erum vona. Og er það inn í húsinu ykkar? Þetta er góð spurning, minnum á þetta smá. Já, þetta er auðvitað gaurinn, sko. Það er nokka. Já, ég er með AR, þetta er allir góð strákar. Passa það að koma stinkbomb. Já, ég. Besta gamla. Launchpad, ég er til í það. Ég þarf hérna minishield. Er gæðin inn, eða? Strákar eru með minishield. Nei, ég draf gæja. Ég veit ekki hvort Dó hann instant, eða? Já, hann dó instant. Það er ekki að lunch og bara ekkert hinga. Þú og allir vinir mínir eru cool. Ég er líka með hérna... Gaur, Ingo sagði, Gaur, ég held að Stefán pluggi ykkur í svefni. Gaur, hann dreymir að það í svefni. Oh my god. Hann veistu hvað hann er að gera? Góð sportfriend er að sko taka við Aron eitthvað sem bara fucking comedy meistari á þessu streami, sko. Ég hef aldrei heyrt þetta gott, sko. Það er hérna, hvað hefði mest fengið af viewerum í einu? 60. Nei, við komumst upp í 80 tíma. Já, við vorum að unmaska Snorri 99 skills. Já. Ingi, getur þið þýtt þetta fyrir mig? Hvað? Unmaska Snorri 99 skills? Ég næ engu sem þið að segja, sko. Veistu hvað Snorri 99 skills er? Nei, já, segja Snorri 99 skills. Veistu hvað það er? Það er nafnið hans bara. Já, ok, hvað er það? Það er greinilegt að þú ert 27 ára. En Ingi er 26 ára, þannig að... Herru, ég er 26 ára, ég verð 27 ára eftir nokkur dag. Ertu 90 og... 91. Ingi, hvað er þú? Ég er hérna, hlina. Erum að fara bara inn í tiltætt, eða? Sko, bara by the way, þá er ég Stefán Atli og Stefán Atli er ég, sko. Ok, við þurfum að klára þessu umræðu. Ríða, giftast, drepa, markasetning. Menn að gera það að kemur. Það skal gera. Oh my god. Ég get svo drepið ykkur. Hæ? Ekkert ég var að leika með reytið það. Nei! Fokkan helviti. Teknir og jæfnir. Ég misti 60 í líf. Þetta er ekki fyndið, sko. 79 hérna. Þetta er farið. Fuck. Er einhver með medkit, eða? Ég er með 2. Ég er með bandages fyrir ykkur. Ég er með 2, viltu bara 1? Gerðu svo öll, nei. Ég var að droppa það hérna. Sér það er hérna. Misti maður upp. Hérna, komið. Hvað er fucking Ingi báður? Það er bara 10 sekundur, sko. Hérna, komið. Ég fór ekkur í það. Hver fór í það? Stefán. Stefán fór í það. Ég fór ekki í það. Jú. Það er hérna, ég er með ritt og góð, nú þurfum við bara. Ok, hvert er að fara? Viltu, eða nýtt á. Býta, já, ég ætla að dansa. Ég ætla að dansa í loftinu. Oh my god. Eat a space? Já, er að fyrir tiltætt. Giftast er að drepa, Stefán Gunsi Alexander. Upp á hana, tindinum 4 gæjar. Já. Wow, það verður að snæpa á líka. Sælir. Ég ætla að lenda Ég lesa. Herru, vinur minn er að fara að koma að hjálpa okkur að pakka. Hver var að koma að hjálpa okkur? Hann heitir Rafa. Býtu, hvað gerðist þér hérna gaur? Ég knockaði hann! Nei, þetta var ekki ég. Ég er búinn að merja hérna. Hvert fór hann? Ég heyri ykkur fyrir aftan okkur, Alexander. Það er ykkur fyrir aftan okkur. Er þið 4 dánu? Yes! Yes! Fucking auðmikinn! Nice. Fucking... Vel gert. Fucking auðmikinn. Ég er að glitsa. Það er fleiri, sko. Hæra minn. Þú er svo aktív í drengin. Ég sé hann. Lút! Einn á. Vel gert, Gunnar. Ha? Hann á.
Skjóta! Allir dead. Jésu. Fokka frá mér. Stökka, þið þurfa að læra að slappa þessu af, sko. Gauð, fucking slátar þessu gæði, þetta var headshot. Það var headshot, sko. Hvað viltu ekki? Stráðar, erum við rockets fyrir mig, guys? Það sé ykkur á fundið minni, sko. Erum við rockets? Já, mér er alveg saman. Erum við rockets fyrir mig? Það er ekki alveg fundið, sko. Give me rockets. Give me rockets, man. Give me them rockets, man. Máttu að loka eftir ykkur. Come on. Oh, yeah. That's what I call content. Já, let's go, guys. Það er hringur, sko. Új, það er nýja sprengjan hérna. Stráðar, við fórum nýja sprengjana, hún hérna. Herru, hver tók hérna nýja... Nýja sprengjan. Hellar. Æ, fuck Hvað ég. gerir nýja sprengjan? Gaur, kasta henni á mig. Gaur, kasta henni á mig. Impulse, basically. Kasta henni á mig. Nei, þú missir heldur ekki líf. Hó! Svo sko, ég skauðs langt. Já, það er þetta að gera þetta að hoppa, sko. Ingi. Já. Herru, let's go inn í hringinn. Já. Þú voru næskóld lútir núna, alveg þetta. Herru, það er gæðir upp á suðvestur. Suðvestur, ok. Ok, ég sé það ekki. Ég sé það ekki. Herru, hver var að droppa þessu Hann er tricks í dag? gaur nýri. Gerði 150. Hvað er hann? Hvað sér það? Varstu búinn að drekka þessa pósuna, eða? Ég? Já. Jöp. Huginn, hafa þöggt, ég er að einbetta mér. Ég nokkaði. Hvernig hittaði mig? Nokkaði gæði. Ég heyri honum. Hann er fyrir aftur mig. Hringur. Ring. Sagði ykkur hringur. Veist hvað ég er með? Ertu með launchpad, Gunnar? Gjörðu, var hann étin þessi gæði? Yes! Hver er að blasta músík? Er þetta eitthvað unreleased shit? Þetta hljómaði eins og akkur eftir herra var rólegur. Þetta veit. Nei, Gunnar, hann er inni. Fuck, hann er inni. Ég er svo langt fyrir aftan, sko. Shit, Gunnar. Shit. Oh, ég dó. Hvað er inni? Má ég spila næsta leik? Ingi. Hérna, ríða, drepa, giftast. Hérna, Stefán, Gunsi og Alhundir. Ég? Já, þú myndir vantilega giftast mér. Ég myndi aldrei giftast þér. Ég myndi örugglega ríða Alexander, drepa Gunnar og... Jó, ég myndi örugglega giftast þér bara. Við erum alltaf saman hverju meira. Já, Stefán, pluggaði ykkur núna. Hörru, ég er að fara að pakka inn sokkum fyrir sokkbox. Stefán, pluggaði ykkur núna. Gói, þú... Ef Gunnar vinnur þetta, þá var hann king of the hill, sko. Hvað er margir eftir? 8 eftir. Ég ætla að spila aukla hópa og blasta ég bara. Ég er að blasta aukla hópa, sko. Ha? Hvað gerðist? Upp til hópa. Hvað var þessa fel sem að... Það er líka pluggað, þetta er hella. Þetta er svona það hlaða síman. Fórst mér hella dótt. Ég vinn. Þú bara svona setur svona Alltaf maður armband. plugga. Plug. Oh shit. Þetta er eiginlega búið að vera besta strími hingað til, sko. Ég er ekki fuck ég, sko. Það er svona. Þetta er bara besta strími hingað til. Eitthvað við þetta, sko.
Við tveir eitthvað að fokkast ykkur öðrum. Gunnar. Fuck blessar, hann var tekinn á ég. Tekinn á ég. Din. Mér langt að geta voice mode, sko. Hello, hello. Item shop. Má kaupa fyrir það? Nei. Það kaupa þessina? Ekki kaupa. Nei, ekki gera það. Jú, ég gera það. Ekki gera það. Hella. Ok, þá ætla ég að kaupa þetta þér. Tjekka það, svo fer hann upp, tjekka, svo fer hann á hausinn svo. Já, ég ætla að kaupa þetta af þér. Já, ekki, no. Keyptir þetta? Vertu redd ekki í... Keyptir þetta? Ég keypti það, já. Þegið, ég ætla að kaupa þetta. Hvað keyptirðu? Ég er þetta mikið keypti. Ég er að fokast, Stefán. Já, þú ert á Hams-account. Já. Geir. Gunnar og Alexander, hella kombo. Betra kombo, Alexander Jarl, Æskuld Lúter, Gunnar og ég. Blessaðu Teddy. Segðu þetta bara. Ég meina, þetta er good shit að gera bara, eða ekki? Saman, þetta er mjög gott komment, sko. Mjög gott, sko. Ok, hver er með fucking bílskur inni á sér? Alexander, það hljómar eins og... Já. Það hljómar eins og hafi verið bara eitthvað andi í míkrofóninu á útlæð fyndi. Hvernig fílar thermal scope? Ég elska thermal scope. Ég sá þig með þess að vera fucking... Ég stúta einhverjum gaurinn að rétta hann ég kom með honum. Já, það er hárrétt sér, sko. Hvað vil ég lenda á? Paradise hljómar ágætlega, sko. Nei, Gaza. Bara lengst hinum meginn. Já, þetta er hellaður, þetta er geggjaða lúðslæður, sko. Já, þetta er fálega góð stað, sko. Hellað? Ok, what? Pústaði þessu, núna. Það var einhver meistari sem var að teikna okkur, þetta er Kristján Freyr. 1,2 likes. Og við ætlum að kommenta þetta á hérna, við ætlum að posta þessu Instagram story. Ég myndi hoppa fljótlega yfir það. Það er outdoorinn og capflock. Hvað? Capflock er svona outdoorinn, þannig að þú færist áfram. What? Yep. Welcome to my life, man. Ein spurning til Alexander, hvað er sweet rap-nafn? Ingólfur er að fara að spyrja fyrir vin, hann er nefnilega að fara að byrja að rappa. Hann er ekki að fara að rappa sjálfur, hann er að spyrja fyrir vin. Góði sporturinn, sko. Ég held að Alexander hafi ekki heyrt í þér. Hvað segirðu? Ein spurning til Alexander, hvað er sweet rap-nafn? Er að spyrja fyrir vin minn. Hver spyr? Nei, það er Ingólfur. Ingólfur? Já. Veitu, hann er að spyrja fyrir vin, hann er ekki að spyrja fyrir sjálf sig? Nei, ég held að Young Thugger sé geggjað. Er það til það? Young Thugger? Gaur. Young Thug? Sko... En hvað með... Rich Lewis. Rich Lewis. Eða Big Beanie. Nei. Young Thugger. Ekki að síðan. Hvað með Young Thugger? Gameskull. Gæði ábæði alveg að léna gameskull. Ég ætla að posta þessi Instagram story. Oh my god, nýja snæperinn er þarna guys. Come on, hello. En áður en ég nota nýja snæperinn, þá er ég með skilabóð til Alexander. Alexander, áður en ég nota nýja snæperinn, þá er ég með svona skilabóð til þín. Þú sagði samanlítið tvísalega. Hvað sagði ég? Þú ert með skilabóð? Já, ég er með skilabóð til þín. Já, hvað er þetta til mín? Ég er með svona skilabóð. 4 sinnum, sko. Já, komdu. Já, herru, byrju, ég verð að hlaupa að vitlausum accounti. Ég er að spila... Já, ég er Stefán. Já, komið eins frekar. Akkur talar svo perralega? Þetta er svolítið... Þetta er ógeðslega skrítið, sko. Komdu, Alexander. Hæ. Svo hlærðu það. Varstu búin að fá minni sín? Hann er að fara að sprengja okkur út af kantinum. Gunni. Komdu. Komdu. Nei, flippaði. Hver hlær svo mikið að sjá? Herru, Ingólfur kom með Ballshack. Er það ekki hella? Ballshack. Hvað kom með fyrir?
Bullshit. Hvað er... Nei, Tagga hann svo, Kristján Freyr. Það er alltaf að vera grín. Það er alltaf að vera grín. Talandi podcast, við erum ekki að vera tilkynnandi núna, en erum við að fara að stað með podcast? Við erum bara að stofna podcast. Við erum konið í kjærlinu. Já. Alexander, þú varst að heyra Sneak Peek League. Þú varst að heyra Sneak Peek League, erstu tilbúin eða? Já. Við byrjum með podcastið eða? Var það ekki komið? Nei, Ice Cold. Við erum í hérna... Nei, búið að taka það. Herri, fuck maður, Já, það er með minishield, ég er búinn að marka á Matti fyrir minishield. Já, er ekki með byssur eða? Hvað er lútur hérna? Ég er með 4 minis líka. Já, ok, ég er alltaf með það. Eða minni eins og maður myndi segja. Ég fíla það, kalla það bara minni. Minniskildi. Lil Abdominal Life. Hvað er aðeins? Abdominal Line. Hvað með bara Lil Shield? Lil Shield. Small Shield. En hvað með bara Mr. Fucker? Það er bara Small Shield. Það kom aftur með Lil Nei, Mr. Fucker. En hvað með Mr. Hún finnst þig alveg geggjað, þannig að það spyrir alltaf aftur en það. Oh my god. Þetta strími kom í alltaf mikið galsa, sko. Við erum alltaf þreyttir fyrir þessu. Við erum konið í svo mikið galsa, sko. Við erum líka bara að slá eitthvað áherslu með, sko. Herðu, við glemdum alltaf að taka riftleikin, maður. Já, shit, maður, við erum búin að... Við erum að taka það næst. Ég vissum að Gunsi kann á riftum. Gunsi, ertu til í þetta? Hvað? Lenda aldrei á jörðinni? Já, að rifta alltaf, Já, bara svona lenda seint. Ok. Og rifta bara endalaust. Við þurfum það að vera svaka. Nei, tökum næsta leik. Og svo meðan við gerum það, þá höfum við hérna bara svona spjall í gangi sem er bara... sem hérna var að reyna að vinna á þess að lenda. Já, ég svo. Það er samt ekki alltaf langt í næsta rift, sko. Ef við getum gert það í næsta strími. Það var með margt, sko, hvernig það gerir það. Hvaða timer drast er þetta hérna? Þetta er svona challenge og þú veist, þú ert að hlaupa og sækja eitthvað drasl. Þetta er svolítið erfitt. Hvað er kassin? Blessar. Hæ! Sælir. Hvað segir þú, mestari? Good to see you, my friend. See you too. Here we are online. See, we have this camera and we're playing Fortnite and people are commenting. So after this game, I'm gonna start packing, but you can have a sit and do. How much viewers you get? Like 40 people right now. 40 people. And overall it's like 1,000. Oi! You can find it. Nei! Ég hefði náð þessu. Hverju? Þessum tíma challenge hérna. Já, ég er náði. Fuck, þetta er hægt. Herri, ég ætla að byggja fyrir því. Nei, ekki byggja fyrir hann. Alexander, annars notar ég fucking boogiebomb á þig. Niður. Já, ég náði ekki. Já, mjög verður, þú varst að vera á bíl til að ná þessu, sko. Viljið þið rifta það? Hvenær? Ég ætla að farma eins. Já, ég þarf að farma, sko. Ég hef 200 wood, sko, það er vík, sko. Eins og Aron Max segir, collect your wood. Alexander, varst þú að horfa þegar Aron Max var með okkur? Nei. Jú, ég var að horfa þegar Aron Max var með ykkur. Ungur ellilegur rappari. Já, hann var lið. Hvað er hann gammal? Hann er sko, hann er... Við þurfum að finna nýtt nafn á hann, rætt. 10. bekk. Hann er í 10. bekk. Er hann ekki rauðhærður eða? Jú. Hvað kemur þetta Max? Hann var að snappa einu svona. Herru, wow. Við vorum akkurat að tala um hann og hann kemur bara í kommentin bara eitthvað brum. Þannig svo... Já, hann getur hann að svara. Akkur heitir hann Max? Hann var að búið eitthvað Snapchat drasl með þessu. Hann var að snappa þegar hann var krakki. Steppi? Já, ég sé. Nei, Ingi. Hérna, taktu Big. Ég heiti Ingi. Má ég fá Big? Ok, Steppi. Nei, ég er ekki með neitt. Já, okkur tókst ekki minishield frá Alexander fyrst. Já, ekki taka. Ég er með 7 stykki, sko. Það er minis hérna inni líka. Jarl, bættu við minis. Samt, ef við að tala um gæja sem að breyta nafn og breyta bara úr því að vera alveg abstrakt og breyta bara alveg stíl og kalla þessu Alexander Jarl, það er svo heavy nett, sko. Taka bara svona extreme makeover og bara breyta stíl. Viltu ekki taka aftur, eða? Herru, byttu aðeins. Ég er ennþá með 5, sko, en jú. Ég tek á með. Bless her. Hi. You can have a sit there, there's a chair. You can open it.
Ætlar enginn að halda þessum minis, eða? Það er ekki að halda þessum mínis, eða? Hvað er þið? Ég tek það. Ég er með 5 stykki á mér. Ó, Dungeon. Ég skal gefa þau letum. Damn. Aromax. Ertu þarna? Fólk er að spyrja það okkur heitir Aromax. Hann er að pæla í þessu. Fyndi að tala um eitthvað og hann bara birtist og vera að horfa á hana. Þú þarf að geggjum mynd sem Gaurinn teiknaði. Já, hella maður. Herru, Alexander Jarl er að followa Ice Cold was taken á Instagram og þú ættir að gera það líka. Blessaði mistari. Þetta er Þór, vinnu minn, hann ætlar að pakka með okkur. Rafa. Andri. Nei, Rafa. Herru, Alexander Jarl er búinn að koma í streamu okkar en hann fær follow tilbaka. Já, góð vinnur Ice Cold fær follow tilbaka. Herru, Statlaði mætt á svæð. Saga, er þið ekki með einhver spons eða? Spons? Já, mér langar að hendi ykkur auglýsingu. Jú, hvaða auglýsingu viltu? Hver er að sponsa ykkur? Viska, vef og sokkbox. Þú getur sponsa okkur, viltu sponsa okkur eða? Já, ég náttúrulega lagði inn 50.000 inn á Stefán að kláða, sagði hann ekkert frá því það? Ég er alltaf að pæla í því, sko. Slöll Propper. Ég er til í að heimsækja Dusty. Er einhverjum það sem vill vera með snæper? Hei, ég er ekkert það góð með snæper. Gæð. Drive by. Let's go, drive by. Hann er komið fyrir aftan okkur. Maður í bak. Æ, ég hitt á það. Maður í bak. Æ. Please, ekkur hjálpa mér. Já, Ingi hjálpaði mér. Ingi og Jarlinn kom að hjálpa mér. Ingi ætlar að koma að rifa af mér. Jesus meistari. Nei. Jarl er með þetta. Ertu með þetta, ekki það? Jarl, ertu með þetta? Ég er með svo hátt fucking sensitivity hérna. Nei, já, kemur annar. Shit. What? Já, vel gert, Ingi. Ég fatt ekki að spóla mér að búið. Koma svo. Revive the man. Er eitthvað að koma að rifa það? Enginn að koma að rifa af mér. Allir þetta? Ég var alveg til að fá eitthvað. Jarl, hvað? Rifaði Kerlin. Nei. Það er ekki revive mig það? Ég er að lúta hana. Hvað ertu? Hann er hérna. Ég með hann. Ok. Það er að rifta. Stóðum það lospa. Ég er með 10 bunches. Chug. Fárlega til þetta chug. Chug þetta. Þeir eru að koma bæði væði 3 gæðar. Ok, næ ég að drekka chuggið eða? Hvar er þeir? Var að drekka Ég var að rifta og fara í það eða? Er í norð... Hann er. Hvað er tökkað þetta? Hitt 1.24. Hann er upp á þakkinu. Ég er búinn með mat sem ég með, fuck. Já, ég er með 200 mat sér að koma. Hvað hann að gera? Við verðum að taka win. Það er kista hann. Tryggurinn er komin og ég er búinn með mat sem maður. Nei, ég var detta niður. Fuck, man. Hvort er betra að hafa Compact SMG, Gunnar, eða Scar, Þorbláð? Hvernig er það sem sé? Fuck. Það er tjöf lífsmynd. Herru, ef við að rifta það. Það er gæjar hann uppi, ég geti riftað í það. Fuck, hvað þetta fór bara til spillis. Þeir eru 30. Gunnar, það er Scar að inni, sko. Ok. Hérna er með medkit. Ok. Alexander. Er að skjóta á... Alexander, ég er alltaf þarra. Sorry. Alexander, þetta er medkitið. Það er medda og svo fyrir við. Er einhver með snæper eða? Passaði. Ég er með snæper, þú mátt fá hann. Tækt hann, hann er fyrir aftæði. Tækt hann, Gunnar, hann er fyrir aftæði. Snæperinn, tækt hann. Hann liggur hérna. Þið er reddi eða? Hann liggur hérna fyrir aftan, snæper. Nei, viti. Hvað er snæper? Hérna. Hvað hljóður þetta? Svo prófa að snæpa inn. Hvað droppaði þér í staðinn fyrir snæperinn? Oi. Ok, er þið tilbúin að rifta það? 1 mínúti hring. Nei, BS. Ég er að reloada hana. Er hann uppi þarna í norðaustur? Þeir eru allir uppi. Ok, ég er tilbúin. Bara? Já, ég er tilbúin. Komið. Ég kan koma... Hvar ertu? Hérna. Þú veist það? Nei.
Ætlum við að fara til þeirra bara. Ég sé á. Þeir eru aðna. Ég deyð sko loftinu. Þeir eru upp á þægju. Ég veit ekki alveg hvort sé góð hugmynd. Hvað er það að landa? Hvað er það að fara? Já, förum inn í hús. Mér langar sem svo að fara í það. Eitt í það. Ég er með Alexander hérna. Ég er að ról út af hérna. Yes, ég er að koma eftir. Það er trapp inn á vinstra megin. Já. Ok. Æi, við erum ekki á sama stað. Ég feila, þið með eitthvað heal eða? Ég er með 4 bandis. 4 plástra. Max, þú ert meistari, ekki skipta. Herra, það er big shield hérna fyrir Jarlinn. Jarl, það er big shield hérna fyrir, komdu. Gunnar, þú skildum bara einn eftir, sko. Big shield fyrir Jarlinn. Ja, Gunnar, ok. Ertu með minis eða? Ég er döður, sko. Ég er með 1 mini hérna fyrir líka. Ok, strágar, 12 eftir, koma, strágar. Strágar, þið eru að hjálpa mér, sko. Ég fór í fyrst. Ég veit, okkur fórstu bara. Það er að vera skjótt mér bak. Ég sé á, Gunnar, þeir eru hérna, þeir eru að koma. Þeir eru fyrir aftan okkur. Aftan? Hvað er með áttina? Vestur. Djöfellin það. Vestur. Þeir eru í vestur. Komdu. Ég er að horfa í þessa, vestur. Sérðu hvað átt ég er að horfa í? Þeir eru með huge space inn í vestur. Nú er gott að vera með fucking sniper. Gunnar, vestur, það er huge space þarna hérna. Það eru pirrandi, Gunnar, af hverju myndu þið skilja það eftir? Ég sé á þeir að koma núna til okkar, þeir að koma til okkar. Já, ég átti 30 HP. Það er loot drop þeir að koma. Ég er ekki með neitt heldur, sko. Það er hægt að segja að ég var að fara með þér. Ég notaði Rift Glow. Já, það er að segja að ég var að nota það. Já, sérðu það? Ég sagði það. Dreita, stráðar, hættu að rífast og fara að berjast. Já, ég nokka hann! Þú munt deyja fyrir þetta. Draf hann. Jarl, skritt inn í húsið. Ég skal rifa þig. Það er nóg healthy hérna samt. Skritt inn í húsið, ég skal rifa þig. Ef það er skritt inn í húsið, þá getur ég rifa þig. Komið þið hinga á byggi, komið hinga á byggi. Þetta er búið. Er þetta búið? Já, ég deyð núna. Nei. Æi, anskotin. Gunnar. Já. Hvað er að gera? Ég veit það ekki. Í maður. Svo lengi að hlaða. Koma Gunnar. Hvað eru hinnir? Var ekki slörp hana? Já, sagtu þetta drasl og hýlaði þig. Vá, hvað er til í hefi maður, fuck me, sko. Það er skipt snæp. Æ, nei, það er Ó, sér, það er rocket á leiðinni. Gunnar, komdu inn í húsið. Ég er með medpack fyrir þessu. Sé ég það ekki. Ég sé það heldur ekki. Komdu að fá medpack inn í húsið. Komdu til mín inn í húsið. Æ, ég er búinn að nota. Það er ekki tími, sko. Ok. Á, ég nota medpackið þá. Ég er með 2 medpack. Shit. Sóttu út trappið, Gunnar. Þú voru að trappa eitthvað shit, sko. Wow. Loot. Nei, ég sagði það ekki. Blessaður day nightfall. Sóttu þú ekki trappið? Ok, ég skal segja. Ok, ég sé það ekki, sko. Fuck. Komdu upp í húsið. Látum þá fæta og vinnum þannig, með því að láta þá drepa Þú hlustar frekar á Gunnar, sko, og bara fylgja honum. Ok, Gunnar, hvað viltu gera? Það er gæði hérna. Já, betur. Ítta aðeins upp. Ég sé hann. Ég er með henni skotfæri. Sástu það? Já, ég hitt hann einu sinni, hann misti lítið. Nála? Já, hann er hér. Gunnar, hringurinn að koma áfram með. Ói. Hvernig fór þetta ekki í hann? Það er hlutlega. Ég reyna að fara í bak. Þannig að drita grensum. Já, fara í bak. Oh shit, það er grensur og remote rocket á leiðinni.
Vel gert, Gunnar. Þetta var allir. Já, takk. Ég nenni ekki að vera meira. 5 eftir. Erst þú í runna? Já, maður. Hvað er drapið á? Viltu ekki fá, þú veist, eitthvað drasl? Ég er með fucking 500 wood, sko. Ég þarf að stoppa hýinn, sko, hann truflar alltaf í. Og ég hitt hann maður. Hvernig var þetta ekki headshot? Já. Hvar er hann? Segðu mér hvar hann er. Þessi, nákvæmlega. Hvar? Hvað er það? Hvar er hann? Gunnar, viltu mats? Viltu mats, Gunnar? Viltu mats? Nei, ég går. Ok. Þú veit eftir loader. Þú svart, þú voru ekkert í sem allt. Gaur, mér vantar AR, sko. Fuck. Þeir eru með fucking remote rocket, passa ykkur að hann. Nei, ég drif ekki. Þið þurfa að fara núna eftir 7 sekund. Já, þurfum að fara eftir 7 sek. Gunnar. Gunnar, dríðu þig. Hleypi hægar því í runninni. Og lunchpads. Ok, ég var að nota á. Sjá, Stefán. Viltu nota á? Viltu nota hann? Nei. Jú. Ok. Yes. Já. Snöggur. Ég vil ekki missa runnan. Nei, ég ætla að grínast það. Hvað, bara golden scar bara sem liggur hérna? Steffi, passa, þeir eru beintir á það. Ég heyri svo hátt í hann. Ná, einum. Ég er að koma. Ég er fucked. Það er fucked. Þetta grínast, ég var ekki með skot. Þetta grínast, ég er datt niður og ég er fucked, sko. Ég var ekki með skot, sko. Sorry Gunnar, ég er fucked. Ertu að sjá hvað er að slæmum staðingi? Hvað? Ertu að sjá hvað er að slæmum staða? Byggðu upp? Það fer í stormið, Ég er sko. að byggja. Góð, betur. Stefán er basically fucked, sko. Ég er basically fucked, sko. Ég klúraði þessu feitt, sko. Ó, nei, ég er döður. Það náttúrulega gerði eiginlega ekkert í því að laða þetta, sko. Gunnar, þú ert einn. Í hvað átt fyrir stormurinn? Sjáu Gunnar, sjáu Gunnar. Notaðu lensbáttinn. Átt. Ég er búinn að fokka stígunum. Þú getur þetta Gunnar. Sorry með mig, ég skate, sko. Ég skilum allir. Sko. Þú nærðið maður, sko. Alexander, getur þú komið með commentary? Ertu ekki með neitt heal, eða? Nei. Nei, jú. Passaði. Herru, Gunsi bildar hérna, hann er að bilda svolítið hægt. Nei. Ég er mest í tíkserinn, sko. Ég hef rétt að það hefur verið með fucking hlaðna byssu. Það var pyrrandi. Annars skip, nei, 3 skipt sem landið við önsöndi, eða? Men já. Tjóðvöldlega. Ég er að fara, en Ingi verður áfram með ykkur. Ég er að fara að pakka sokkum fyrir sokkar. Hvað segir Alexander? Hellað. Hvað segir Alexander? Good commentary. Takk hella fyrir okkur, maður. Já, takk fyrir mig, þetta var næs. Ég hoppi örgulega inn í leikjaði fyrir einhvern tíma þegar að streama. Já, það var geggjað. En hérna, ég verði eiginlega að fá loot aftur, sko. Loot! Það er mesta legend sem við veitum. Gaman að spila með þér, hérna, en allar er fucking góð sportarinn að horfa á. Getur tjónað ykkur? Það er pláss fyrir. Það er enginn að pæla í góð sportum, Já, Alexander, gaman að sjá þig. Allir að fara á Spotify og tjekka á hérna lagi sem heitir... Yes. Gunnstu hvað lagi heitir? California King? Já, California, akkurat. Ég er svo versti útvarpsmaður í heimi. Herri, strákar, lagið heitir svo California King. Já, ég sagði það. Ég sagði það. Já, ok, sko, mækin ykkar er alltaf dett út. California King með Alexander Jarl komið á Spotify og það er að spilast núna í fullu blasti.
Er það á streaminu? Já, núna á streaminu. Ég er bara að spila svo mikið á streaminu. Herri, ég hvað ég geri, ég ætla að horfa, nei ég ætla ekki að horfa á streamið á meðan ég er að keyra, en ég ætla að hlusta á streamið. Já, gera. Í Bluetooth, í bílnum. Það er geggja. Herri, takk fyrir mistökar. Sjáum seinna. Takk fyrir okkur maður, bye. Bye. Ætlaðu þú að halda áfram, Gunnar? Ætlaðu Gunnar að halda áfram bara? Getur þið mæta ára Mex eða eitthvað? Ég er bara pirraður að ég hafi ekki hlaðna byssu. Sammála. Við náum núna... Það heyrir enginn í ykkur. I'm gonna go to the toilet. Okay. And I'm gonna show you your stuff. Nice to see you, my friend. This was a very intense game. Yeah. Þú ætlar heitt mann, það var svo opið. Já. Getur þú opnað út líka? Já. Ok. Maður sé það. Gunnar, ertu þarna? Hvað heyrir ekkert Gunnar? Hvað er hann mjög? Gunnar. Ég ætla að heyra ekki þér. Hvað er Æstur Lúter? Hvaða fleiri er hérna sem að... Hello. Bjöllu gang. Ég er samt að pæla að hvort maður ætti að taka smá pásu. Nei, tökum 2 leikir í bótt. Við ætlum að streama til 10. Þið eru ekki að hætta núna, Gunnar. Meira rugli. Hanna. Herru, hvaða fólk er að bjóða okkur með þetta? Með að sjá. Búin að vinna eitthvað? Hæ? Búin að vinna eitthvað? Nei, við erum bara svo fucking mikið í öðru seti bara. Andskotans, rugl. Hvernig eru þið bara level 37? Hvað segir þið? Hvernig eru þið bara level 37? Hvað segir þið? Hvernig eru þið bara level 37? Já. Ég náttúrulega er ekki með battle pass sko, þannig að ég... Ok, já. Veit ekki hvort það sé... Maður sé að... Invitations. Innvæti bara öllum. Fyrstur kemur, fyrstur fær. Ja. Ingi? Já. Takk þetta eitt leik viðbót, Gunnar. Hæ. Heyrið það ekki í mér, eða? Það heyrist ekkert í mér. Maður sjá. Ingi? Já. Heyrið mér núna? Akkur heyrið ekkert í mér? Akkur heyrið ekkert í mér? Þú erum að þakka. Heyrið mér núna? Já, var hérna. Ó, var það on? Stefán þurfti að hjálpa sér. Akkur á push attack on? What? Heyrið mér núna? Já. Load. Þetta er þetta hár mic maður, anskoðum. Go. Það er ekki hægt að spila í þessu leik eftir að vera þessu. Það er bara ekki hægt. Hvað segir þau? Tilt þetta. Ég ætla að taka smá pása í þennan. Ég sagði að það væri bannað. Fuck, hérna áðan maður. Áðan? Ég náði að triggera þig smá. Triggera mig? Já, það var svo fokk, ég það var svo fokk hvað pirrandi maður, annars hvernig hafa það. Ég var ekkert pirrandi þig, ég var bara pirrandi sjálfan með að hafa dáið. Af því ég var bara einn eftir og það voru 3 eitthvað annar staðar. Já, ég var sko, lendi efst, náði að drepa gæðan. Svo var ég með og ég var að leita honum sko. Ég
Ég er samt svo pirraður að hafa ekki verið með hlaðna byssu, sko. Nei. Let. Hver er þetta sem er að tala? Ice Cold Looter. Þetta verður svona thing, svona hver er Ice Cold Looter? Fólk er svona, þetta er svona svo hver er Snorri 99 skills. Það verður nákvæmlega þess. Akkur er sett hann lunchpatinn. Ég kann hann ekki segja neitt annað en þetta. Nei, ég held ekki sko. Ég er íslensk. Það er góð spurning sko. Við vitum allavega sko að hann segir löt. Eða hann segir svona löt, þá er hann að segja já og segja löt, þá er hann að segja nei. Ef hann er svona löt, þá þýðir það séu menn, einhvers staðar. Herru, við þurfum að finna ykkur gæja sko. Ekki. Það er ekki hægt. Gæri rauðahúsinu. Hvað er rauðahúsinu? Hægri, næst stærsta. Maður heyra á lúternum. Ok, what, hann exposaði bara heilt squad. What, hvernig Er ég sér? Ég stökkaði! Stökkaði lengst frá sko. Gunsi, þú sast fyrir aftan, Gunnar, þú sast hérna fyrir aftan mig á þjóðatíð. Gunnar, Já. þú sast fyrir aftan hann á þjóðatíð. Heyri ekki ykkur öðrum, eða? Jú, ég heyri í honum. Nei, ég heyr ekki á honum. Ertu með að mjúta hann, eða? Hvern? Adrian. Nei, stendur ekki. Heyrir í lúternum, eða? Nei. What? What? Ég heyri í honum, sko. Þeir heyri þér. Nú er hann, hvað var hann að segja? Hann satt fyrir aftan á þjóðatíð. Í brekkunni þá, eða? Já. Shit. Það stendur ekki sem með að mjúta hann. Ég skil ekki af hverju ég get ekki fucking lagað þetta voice chat dot. Það er alltaf saman vissi. Ok, hella lúta. Ég fekk Rift to go hérna. Ég vill ekki hennar snæper. Hvernig snæpir? Ljót. Nei, já, tjók, hann heyri ekki í mér. Hvernig snæper, Gunnar? Besta. Það þú veist heavy. Menna Fortas í gang? Er það Discord? Nei. In-game bara. Ég hlýnar frá að koma og slátra. Þú kemur á í staði fyrir Gunnar. Eftir hann leik. Okkur er ekki að... Það er medkitinn ef ykkur getur tekið. Og gætið misnæði þetta. Blöp. Vel ég var eitthvað komið í stream núna, það bara, heyri bara, leið. Það er bara, hvað í fokkan mér í gangi? Þið hérna fyrir að fá okkur 144 hins skjá. Jöp, mér langar bara að fá þennan skjó sko. Þið fyrir að nota en á 34. Já, hvað? Getur spurt Gunnar hvort það séu hættir að gera sketsa. Gunnar, er það hættir að gera sketsa? Nei. Hann sagði nei. Já, þú heyri í honum, já. Já, heyri.
Ég skil ekki okkur að... Nei, núna stendur þessi mjög. Meikar ekki sem? Halló. Nei, heyri núna. Hvað er málið? Ég veit það ekki. Hann bara stóð ekki að mjúta þessu. Mjúta hann bara og unmjúta hann. Ég er ekki með pláss í þetta. Ég veit ekki hvað. Oh shit. Hvað er í gangi? Þú var þetta... Er það gæðir eða? Nei, þetta er bara æskóld út er að skjóta. Ok. Herru, það er bara enginn að koma. Það er ekkert að gerast hérna. Lentu einhverju til þetta? Hver er að skjóta það? Þetta er bara æskóld út er að skjóta eitthvað niður. Ef hann er að öskra svona, það þurfa örugglega að elta hann bara, sko. Ég held nú tjóka hann sé Íslendingur og það er að djóka eitthvað, sko. Hann sagði já. Ég veit þið er Íslendingur og það er alveg mjög leikið, sko. Herru, what? Hvað gerist? Hvað get ég getið þetta svona? Hvað? Já. Ætti að nota Rave to go? Vandrarlegt. Ingi, ertu ekki með Rift? Jú. Herri, já, fuck. Stormurinn. Nei. Er Stefán allir farinn, eða? Já, hann er að pakka sokkum. Oh shit. Er eitthvað með... Hvað er þetta? Bósi eða eitthvað. Já. Ég var að... Ég er búinn að vera að horfa á alla sketsin ykkar og ég var að horfa á Grettu sketsin. Það er svo góð skets. Það er ekki að hlæja. Sérst þetta svipur sem þú gerir, sko. Ég vil hana góður. Já, mér er glæðið skets. Ég er með, ég er með bál fyrir okkur. Svona huggulegt bál. Yes, ég var akkurat að spyrja. Gunnar, hvað er? Já. Nei, þú ert með fullt, já. Skot í East. Ok, við erum að koma. Bara að hýla hans. Ég er með Guided Missile, er þið með Rockets? Nei. Nei. Við erum svolítið langt að eftir Gunnar, bara auðvitað, sko. Jesus maður, þetta er voice changer. Hvað forritandi er voice changer? Manni hvað heitir? Það var alveg hreinskil, hann manni alveg ekki hvað heitir. Ég skal tjekka það eftir, myndum það eftir. 86 hittan hann er onni. Hvernig hitti hann ekki fyrst með? Næsta vlog, hvernig ekki næsta vlog? Bara í næstu viku? Hvað segir þú Adrian, hvernig er næsta vlog að koma? Næsta vlog? Já, hvernig ekki næsta vlog? Ég segi að koma á laugardaginn. Laugardaginn, sæn? Það er gæðar hérna onni. Nei, ég segi laugardaginn, kl. 12. Kvöld. Við viljum tími en... Oh shit, það var skotum. Hvað held ég í nóskapaðan? Það var að hella. 186. Þeir riftið. Svo er riftið með hann.
Sé gæja. Fórstu í riftið með þeim? Það er gæja hérna, það er gæja hérna, strax. Oh shit. Shit. Það eru 2 gæjar hérna, ég langar pínu að lenda á þeim. Ég er svo ekkert hvað að vera sko. Ég skal lenda á þeim. Gunnar, þú veist þá bara á okkur að við séum hérna. Viki, ert þú að stokka... Nei, ert þú að stokka bandits? Nei, ég er bara með byssur. Það var til Gunnars eða? Við erum á leiðinni Gunnars. Ég er örugglega dead. Nei, hvað er þið? Við erum á leiðinni. Óh. Ég er dead. Ertu döður eða? Nei, þú lífur það. Það er einn bara að drífa okkur. Já, let's go. Nei, nokkuð annað er á maður. Nei, fuck me maður. Reynda að finna gaurinn sem dott. Hinn átti örugglega mínu 50 sko. Ingi, þeir eru hægri, já, aftarlega. Þeir eru þarna, þú sjást það. Hvar? Byrju. Hægri, Ingi. Þarna. Hvar? Bara undir þér, vinstri, þarna. Beint undir þér núna, þarna, inni. Notaðu eitthvað annað en þetta? Veitu? Fuck. Þetta er byssu. Ekki hoppa svona oft, Bara lél til mér. Annars sko til það er fokki lélega leikur hjá mér. Nefnt. Hvað er búin að vlogga lengi? Við erum búin að vlogga í 1,5 ár. Það eru líka, það er 1 ár. Nei, 1,5 ár. Við byrjum í febrúar 2017. Herri, ég ætla að taka mig svo þáttu. Hvað var það skeið? Nei, hvað? Frábært. Nei, lúturinn. Ég sammála. Hver er þetta tölvutek afmæli? Hvað meinar það? Ég veit ekkert um neitt tölvutek afmæli. Ingi, heyrið þér eftir kannski. Ok, bye. Nei, ég voru að gera klættir maður. Hvað er Linsi? Þú ert ekki Linni Hjaltarsson? Linni Sjö? Get ekki með þetta þér? Adrián, takk hérlega fyrir leikinn maður. Við ætlum að leiða fyrir að spila hann. Bye. Sjá. Yes. Ég hata líka hana búning. Já. Hvað tók ykkur langa tíma að komast yfir 1000 subscriber á? Vá, ég manna ekki, það er svo langt síðan. Svona cirka. Það tók alveg langa tíma sko. Eitt gilsin ekki minnband. Já. Ég man það ekki sko. Það er góð punktur sko. Fárlega góð spurning. Ingi. Já. Á morgun þegar ég fyrir skóla, ég sendi þér á Instagram, ég ætla að öskra bara inni bara í frímínútu bara svo steppið aðstof eða eitthvað. Ef þú gerir það, þá verður það fyrst í vloggi næst. Það verður fyrsta sem kemur þegar vloggi byrjar sko. Ok, deal. Takk það upp á símaðinn og senda okkur það. Þú veist svona... Instagram. Já. Hvað er að lenda? Er það lenda að segja það eða vilja þetta feitallega? Já, ég er alveg til í feital sko. Er það bara hægt að þennan leika? Hvað segir þú? Er það bara þennan leika? Nei, ekki alveg strax. Ok. Gæðu ykkur staði sko, ég á 10. Það er þessi nokkuð að... Það er uppáhalds. Mér finnst samt A10 er betra sko. Já, það er
Load, load. Það er svo ótrúlega skrítið að heyra svona voice chat sem það. Maður venst þessu sko, ég er búinn að heyra þetta svo oft í kvöld að ég eiginlega bara... Hi from Spain, underwire. Ok, hafðu þetta á þessar stillingum maður, þetta er miklu betra. Farðu alveg næst niður, eins og gera það. Þetta er creepy. Maður heyra aftur. Þetta er eins og pappinn. Load. Ég er skall. Þegið. Ég er ekki að sögja skall. Load. Ingi. Já. Sæll. Nei, þegið þetta. Lútaninn tók þetta. Ég er búinn að taka jobbið af lút, sko. Já, það voru komið nýjan lút, gæða. Lút. Spilaðu bara Fortnite þú ert að streama, eða? Spilaðu eitthvað svona... Við höfum bara spilað Fortnite, sko. Já, jú, við spilum einu sinni... Nei, hvað spilaðu þér? Við höfum að spila bara eitthvað bullleiki. Man ekki hvað var. Nei, sko, þeir eru að spila Fortnite, spilaðu bara Fortnite þegar þeir eru að streama, sko. Já. Spilaðu eitthvað svona... Nei, við spilum alveg oft. Við spilum oft Fortnite, sko. Nei, ekki samt nóg oft. Bjarni Jarl Blessir. Þannig að Bjarni, nefnir að svara Einari hvað softur við notum. Þú notar OBS. Nei, til að breyta röddinni. Já. Man ekki hvað heitir. Voice mod, já. Algjörlega. Það er mínugunn, já. Vil ekki taka hana? Lótlu þetta að taka mínugunn, held ég. Sjálfliti, jump it. Já, ok. Thank you. Load. Með pröntur fyrir eitthvað. Þetta er shotgun, sko. Já, ég held að þessi tactical-leikur það er með þetta. Já, inn í húsinu... Í fjósinu var það. Hérna, þetta. Æ, ég er ekki náði. Það er góð mútur, horf bara YouTube tutorials. Tutorials. Oh my god. Load. Hey. Hvað? Lútið Pokémon eða svo. Það er blár, snæperinn að vilji. Ó, ég er að koma hér. I'm coming. Ég var að vinna Victory Royale. Vil ekki brunkurspray eða? Nei. Hlynur. Gunnar, það er hérna líka, það er stór shield hérna fyrir. Já. Ok. Á, ég. Það er hinum einn, bakvið. Stóðsynni. Ok.
Hvað er lúterinn? Hann er svolítið í burtu. Ég elskar að hann tekur bara eitthvað svona randomli, bara eitthvað. Eru gæjar hérna? Hvað er þetta? Sunfit. Æ, hvað sagði Stefán áttur þarna þegar hann ætlaði að segja eitthvað minibullet eitthvað? Minibullet? Já, minibullet. Það eru baugar, áttu ammo í höndina? Í hunting? Já. Já, ekki þannig ekki. Ég byrja að svitna á hundanum, ég er bara búinn að sitja hérna í einhver klukktíma með 1,5 bara að horfa upp og stríma eitthvað. Ok. Eða eitthvað. Já, Ingi, ég var þarna gauðin sem sendir hérna Instagram að það sem voru að horfa á strími eitthvað. Með bleikavekkinn í bakgrunni eða eitthvað. Hellar. Helað? Helað. Þú ert að taka þetta eða maður. Vissum við það? Ég dýrka nafni sko, Ice Cold Luther. Það er bara svo hella. Sip! Ekki, mér langar að ég taka one-on-one. Ég stal þessu svo mikið sko. Langar að taka one-on-one með mig? Ó, nýpa! Langar að taka one-on-one með mér? Já maður. En ég sláta herra gaur. Ég fyrir upp hann. Nefn að þið fann mér. Gaur- Þetta er mín sinna. Að gaur runna. Lúter. Tvei minni. Hvar er hann? Ég nokkaði. Hann er þetta. Ekki sem ég sé. Nei, þetta var ekki runnugurinn sem. Hvað kemur ekkur til þetta? Bum bum bum. Strákar. Já. Hvað er killrekord ykkar? Kill rekordið bara í einu leik? Já. 9. 90. Það er ekki landspatt sko, en það er ósefna. Ég vil landspatt. Stund. Ég held við þurfum ekkert annað að halda sko. Oh my god. Ég man akkurat að þessu stað þarna, þú tókst þetta feitt rage. Ég? Já. Já, getur þið. Já, fucking Glazerbox, þetta var hella vídeo maður. Við erum á leiðinni, Lúter. Halla. Já, ég er að stakka upp á C4. Ég held að hann hafi spottað eitthvað. Já. Þetta fara meira Ok. Hvað er það? Það er í hús eitthvað. Ég hitt hann í húsinu. Vel gert. Það fór rift. Hann er komið niður, hann er uppi í húsinu. What? Ég fór riftið? Ég er bara allansk. Fór hann eftir líka? Já, ég fór riftið. Hvert fór hann? Ok. Ég er búinn að vera út úr þessu leik eitthvað. Það gæði koma! Ég var fixið inn í húsinu eitthvað þá. Bye bye. Og ég fóði hérna. Takk fyrir. Vel gæði hérna, finnur það? Já, við þurfum að múa og taka hring.
Já, það annað byggsíl þarna. Sem ég ætla bara að taka. Hvað, er gæðurinn uppi fjallið hérna, litla? Nei. Nei. Ég skal veðja að segja ykkur upp í hérna, sko. Það er gæðurinn uppi, sko. Við mennst bara að fara upp í fjallið með þér. Já, það er líka að gera upp á döst í húsunum, mamma. Já, það er gæðurna. Ok, Ingi, þú skýtir volinn og ég skýt eftir það. Herri, fuck. Ok, nefnum. Algjörlega. Með nakketum við. Takk. Djúvill var ég snabban. Og ég snart, og nokkuð. Són. Ó nei, circle. En það er ekki ræður. Ok, nice. En að lúter, það er eitthvað hér. Nei, þetta kunnar. Hvað erum við að gera? Ég var kannski til svona hýning. Já, míning. What? Já, það er riktigt. Þetta er mitt. Ingi! Já. Æskalt lútir, tekur þetta með hann. Hvað er hlynur? Er hann með okkur? Nei, þú ert til. Ég er uppi. What? Ha? Anskoðun hana, maður. Það var eitthvað, Þú maður drefka eins og mér. Ó, hann er góður. Ég er döður. Ingi og lútlut. Hella kombo. Oh my god, það verið geðið þegar lútlut myndi öskra þegar hann spottar enemies bara alveg svo andri sönd bara. Erlendur er hella. Hann er með svona 300 skot. Nýju bombirnar er hana. Upp með. Ingi. Já. Þarna uppi í stóra 1x1 basinni, það er nýja sprengjan þar. Nýja sprengjan. Hver er hún? Æ, ég nenni ekki pæli. Þarna uppi í 1x1 basinni, hún er þessu stóra. Hérna? Þarna, uppi. Þarna uppi, já. Það er gaur. Ó, jöfn, hvað er það? Þarna niðri, þarna. Ó, nýja snæperinn. Já, hann er ekki. Gaur! Þetta var það fokki myndi. Allt er góð. Djúvill erum við fucking low, maður. Það er stormurinn! Vantages. Þeir eru með þetta, sko. Já, við erum með þetta. Já, við erum að fara, finnum. Nei! Aram! Hann fatt inn! Ok, nei, það fatt hann ekki. Ég næs. Ok, ég sé hann. Oh shit! Bara ekki nokkað, þá eru dauði. Já, einmitt Ingi, verður fegin að ég gaf þér hennar skap. Nei, fuck. Já, takk maður. Let's go! Let's go! Ok. Fuck, ég finn svo steikt lút eitthvað. Kallaði Elli Grill.
Velkomin í grillveislunars Inga Báur. Hver sagði það? Hver sagði það? Ekki ég. Það var hella lag í gangi. Herra, Lúder, viltu bendisins eða? Lúd. Segð bara ekki að viltu bandið það bara straight up nei. Lúd. Herra, ég ennþá með hérna jump pad svo. Bara Lúder. Lúder. Ég sé á. Það eru 6 görur eftir. 2 tím. Leiði þeim að fæta, ekki pickpad, ekki pickpad. Núna getið þið bara hallað ykkur fram og náðist á popcorn. Nei, ekki núna. Ekki stöpa! Það er líka að gera vinstra meginn við ykkur Ingi. Þannig að ég heyri ykkur snæppistöpar. Er það ekki? Heita. Ég skal gera einma. Hvar eru þeir? Hvar eru þeir? Það er görur fyrir átt. Ingi, áttaðið, þarna. Já, ok, sjá. Hann hitti þið næstu á hann. Hei, RPG þetta. Já, ok. RPG! Stormur er að koma inn á þannig að þau verða að hlaupa til lufta. Ói, þú veitur. Held ég, það ekki. Það hitta bara ekki neitt. Þau eru þeir bara að metta þið, sko. Byrta! Ég skal hafa hérna personal... Nei! Akkur skauðst þetta ekki? Ertu að takka sokka, Stefán? Akkur er þetta að takka á? Ertu að takka sko með það? Anskotin. Þú heldur bara, hvað er það að gera? Hæ? Hann hættir að stíma til að pakka sokkum. Þessu kemur. Anskotin hafa maður. Þessi lútlut er kúl. Núna er svo fokkin litli. Lút. Kási boxmaster. Það fá ekki venda eitthvað, bara eitthvað fyrirtæki, bara eins og KFC, ég myndi bara byrja að búa til Fortnite account og byrja alltaf að spila með okkur. Bara eitthvað hjá KFC. Nú vinnum við. Við erum ekki verið hægt að vera vinnir, sko. Það var sem það var drullu næs, sko. Það var hella næs. Já. Ok, það var bara mission hjá mér á morgun, sko. Jó. Pínu stressaði fyrir þessu, sko, að vera að öskra yfir alltaf skólan. Samt þetta er það sverðið, sko. 100%. Þetta er bara... Herðu. Stressandi, já. Já. Ég var samt aldrei að checka hann á Kupp sem er suðvestur ykkur hérna. Ekki heldur. Ég var aldrei að checka á hann. Hellu hugmyndarlendur. Eigum að gera þarna hoppum og öppum við strax klættirinn og bara eða tímanum með hann. Fara að þessu eða? Já, ég getum alveg þannig að sko. Það bara ekki lenda óna eitthvað derri. Við þurfum að fá okkur loot samt á þegar við fyrir okkur sko. Já, ég ætla bara upp á tréð þetta. Upp á tréð? Sé einhvern sko. Já, hérna stóru tréð. Já. Þetta er svona, sko, ef að liturna svo var aðeins öðruvísi þá var þetta alveg svo svart. Ég fekk hefði í sjöfun.
Þú veist, er ekki alltaf koppi af Vatu það sem gerir svona? Hvað meina koppi af Vatu? Ég skil ekki. Lútari. Vatu. Hann vantar byssu. Ég vil bara stekka hjá Inga bara allan leikinn, sko. Mér vantar byssu samt, sko. Ég bara meina byssu, sko. Ég sé kistu hérna. Lut, segjum hann inn í búið, Jóli ekki nálægt í komin, sko. Ég fekk hefi líka. Fyrst heavy? Já, mér. Nú eru bros, maður. Heavy bros. Núna getur, sko, Þú ert eiginlega eitt lúter, sko. Núna getur þú replaceað, sko, replaceað Stefán fyrir mig, sko. Já. Já. Tjekka þennan kassa hérna. Sérðu, þetta er ógeðslega skrítið og kemur þetta nálægt honum. Þú ert búinn að segja með kassa, Linur, eða? Já, what? Ég veit ekki, það er ekki neitt í honum, en sko, prófa frá hann. Fuck. Wow. Það gera hann. Hann skaut mér svo fokki mikið. Sko, ég er 800 ping, sko. Það er ekki, þess verið að vera þarna, sko. Ég er í 70 ping. Happy? Tjekka, Linur sig. Nei, við þurfum að vera í aðra á. Við þurfum að vera í aðra á, hérna. Oh shit, hoppaði þetta gerir. Fuck. Oh shit. Þetta var damage, sko. Vá, loot er bara einhvern veginn eitt lónlega fætt eða hvart er loot, eða? Já, er eitthvað með shotgun skot, eða? Nei, ég er bara með 6 í fyrstun selvi. Þannig að gefa mér 8. Loot! Dang it, shit. Kom heim! Loot! Æ, nei. Vá! Strákar, heyrðu þetta hversu sætt loot þetta var? Þetta er What, ég misti lífið, það Ég er ætti þetta með helvítið sommanur ykkar. Oh shit! Fyrirgefðu ekki. Fyrirgefðu mig. Ég er bara með eina shotgun, sko. Eru 4 gæðir en það? 3? Ok, ég hitt hann bara ekki einu sinni. Já, getur það byrja. Eitt maður. Shit. Anskoðum. Ekki waste a shotgun amma maður. Góða bútur. Yeah. Hvað er klukkan? Það er að taka fleiri eða? Já. Hætti ekki að hugsa þig. Hélst mér upp í alla nótt og ég fíla þig. Ok, veldu ykkur að random tölu bara upp í 50, nei upp í 20 eitthvað. 23. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Herri, við erum bara að unboxa the robot. Bless það. Ok, 23, það var þetta hérna, Sledgehammer. Shit. Ít og cancel. Ég get ekki. Leave lobby. Ice Cold Wasp. Herri. Hæ, Stefán ætli með ykkur í dag ætlum við að unboxa hana robot sem ég keypti á netinu. Það var sagt að það ætti að vera Wi-Fi myndar með honum á app. En það er ekki. Ef þú kveikir á honum, komur svona ljós. Sérst ekki því að beindu myndi alveg niður fyrir þetta. Ok. Þetta er mesta bull sem við heitum.
Herðu, shit. Já, what? Þetta er ekki. Herðu, það er snífið. Já. Það er snífið. Má ég prófa þetta? Já. Sjá. Þetta er sko, þetta er allt inna... Þetta er fjastring á kýmversku. Kýmversku. Bjarnabra. Hella? Og svo... Herra, það var hendur út. Við erum að unboxa robotina. Hvað er í gangi? Við höfum aldrei heyrt þetta lagið. Nei, þetta er skemmtilegt. Svo þetta er fallegina. Hann er að klessa mynda. Já. Það er þetta ekki. Og ég fékk kassan. Ég fékk kassan bara svo alltaf brotin. Ekki að nota eða eitthvað. Þú ætti einhverju fyrst að... Það verður bara hérna. Fólk er bara að horta hann á meðan. Hvað? Alright. Herru, shit. What the fuck, man? Takk starfið. Hvað er hingað? Það verður bara að ræðst um þessum allir. Hann langaði bara að unboxa og svo fór hann. Hann er mjútaður. Það er að tjóka. Hvað? Það er að sjá þetta. Ég hljóp í hringi svo mínútu og 3 gæðir voru að drepa mig. Ég var ekki með byssu. Já. Fyrir mig gæðin sem drópur hlein. Já, þeir eru ömulegir. Holy shit. Nei, það voru 3. Það er eins gott að tækja það alltaf. Ég chilla bara með það. Hvernig fokkan við slekkum hann á þessu? Afsækja þetta, kært fólk. Þetta var hræðileg hefur. Úps. Ó, ég eyðilegt hann að stípa alltaf. Býta aðeins. Já. Já. Já, nú veit ég okkur að heyrðist ekki neitt. Ingi. Hvað? Það er mín sjúkdómar. Ekki þarna, þarna. Hvar? Það, komdu eftir mig. Já, nei, við ætlum að fara í gæðina sem að drópu hlinn. Hvernig? Ok, deyð þú þá. Já, hvernig? Hvað, þetta er saman, eða? Já. Ef þú haldið svona sad áhöfn, eða svona að setja eitthvað að bróð.
Invite. Já, sjá. Upp á hillu ég fer. Já, við skulum invite Stalla. Hann kemur með mér. Halló. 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 Hver? Halló. Þessi gaur. Ingi Bauer og Gunnar Freyr Þórðarsson. Hvað gera þeir? Og þetta er hræðilegt. Á ég farinn! Þú veit ekki þennan. Ég er átt með. Ég ætla niður og taka... skjóta þetta bara niður eða eitthvað. Og gert Ingi. Og við ránaði með þið. Og hættu þetta. Hættu þetta. Tók 40 sýndaðum. Aaaaah! Ég er ekki með nefnir fyrir það. Þú með löstu því, já? Herru, shit. Ég tek hana fyrir aftur, ég tek hana. Þú skapar. Nei, hann skaut mig í loftinu. Þetta var skrýtnasta leikur sem við veitum. Mikið. Andskotin. Þetta var hræðilegt. Herru, við ætlum að leiða ykkur með að spila með þér. Takk fyrir góða leikið, sant? Jöp. Bye! Bless, Lútlút. Bye! Gunnar. Hver ætlaði að spila í staðinn? Statli? Statla ertu ekki online? Ó nei, ó nei, nei, ó nei, jú, ó nei, aða. Statla ætlaði að spila með okkur. Þetta er Patti Pulsa. Er Patti Pulsa hérna? Komin. Statla er komin. Hello. Ei. Þannig að þetta er sami gaurinn. Þetta er sami gaurinn. Adrian Smári fór að spila með það, hann sett í story, maður læti. Curious Legend. Er Stefán ekkert að pakka sokkum? Hann er bara búinn að vera á chattir all tíman. Já. Stefán. Statla er þegar Stefán að fara að pakka sokkin. Pakka sokkin. Hverju spilast ekki neinn tónlist? Ég segja það að Stefán er jafn gagnlaus og ég veit ekki hvað sko. Já, hann er bara að horfa á strímið. Hann er bara að horfa á strímið. Það er málið það? Já. Það er málið sko. Yes. Það er bara hann að koma það. Þetta þurfa reddi. Hann er alltaf að spila. Nei, alltaf að tala. Ég er ekki að tala. Það er bara stopp. Svo erum við að fara að vinna. Má það hérna að gera. Það er mér í kaffi. Hvað það er? Tussur? Þú er bara bullandi tussur þegar þú connectar þessari vörð sko. Það er bara skeggir. Balla. Nei, ég vil hafa dingilskallin. Viltu að... Nei, þetta er byrjaði. Allt annað er svo kjánulegt. Nei, nei. Ingi, ég spila bara. This is good. Ég byrja að spila. Þú kemur bara. Starta. Hlynur, Já. Það er komin. hver er með ykkur í stúdíói? Valla. Þetta er en Viktor. Valla. Ég er með ógeðslega low sensitivity á músinni. Ég er að pakka sokkum með Stefáni. Ég er með ógeðslega low sensitivity á músinni sinni. Ég vinnur ekki raskat í þessu fyrirtæki. Það er skonsur. Hvað er það að lenda? Retail? Retail? Já. Ég er alveg saman. Það er lendur. Veistu þú getur breytt sensitivity? Ó, nei. Á músinni sjálfur eða? Nei, það getur bara breytt í leiknum. Já, ég veit það. Já. Það er músin sjálf sem vandamál. Já, hún er bara... En hún laggar ótrúlega mikið. Hún er fucking hæg.
ömulegt líklaborð. Það þarf að tuga meira. Já. Skjárinn ömuleg gæði. I still love you too. Já, ég skal króða tala kjafti. En hvernig væri að kausa nýja mús eða... Þú kemst mús í gær? Stefán? Það segir æspöldi ekki. Ég kann sko ekkert á PC sko. Ertu vanur PlayStation? Það er ekki með headphone. Ég held að það sé hann PlayStation. Já, ég spila PlayStation. Hvað er þetta? Hvað er það? Þetta sé Apple earpods. Hérna er þau. Já, ég spila PlayStation. Halló, starta fan lamba. Ég veit bara á mér. Fórstu byssinu mína? Nei, það tókst ekki. Hvað? Lesa kall. Stalla er kom. Það segir startla eins ofta til að segja mig hvað þú átt marga að kanta. Startla. Ég meins að kannið þess ekki opna inventory hérna sko. Startla. 4, 5. Gekja. Getur þú sagt mér hvað kantan er að heita? Það er einn teik. Ég held ekki að það bara satt startla. Þess vegna er að spyrja að telja þig. Startla, nei, það er æspöld. Æspöld lúti. Hvernig opna inventory hérna? Hvernig opna inventory hjá þér? Hvernig opna inventory? Í? Hérna. Nei, þessi hlýðna space. Vinstra beðið space. Já, ok, sick. Sick? Startla. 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 Ég er í Stefán, sko. Ég er að koma. Oh my god, hvað er það? Það er ekkert að frétta. Ég hef aldrei lent í retailer og ekki fengið neitt með mér sko. Nei. Æ, ég skal þetta. Yes. Og það er trappanninni. Já. Ok, F og Q. Skæðir þetta heitt aðeins? Hvar? Í norður. Hver er með það? Vel gert, Keilir. Takk. Þú satt náður að hoppa. Já. Jó, það er ekki að sjá þetta. En ég sá þetta starta, starta tala bara við fyrst. Já, ok.
Langt mál. Þetta er alveg sammála. Þetta finnur. Heyrðu. Þetta var að Er þetta þið? Þetta var að skýða. Þetta er startlega stríða. Shit, hvað ég... Þetta er þessari. Ég held ég sé aldrei að spila aftur í PCI minni, sko. Fucking erfitt mót, hvað ég óvanið bara. Þurfið ekki að bjóða að startla stila í stríðinni? Mér langar að fá hann hingað og spila. Já, ég meina það. Hvað? Bjóða startla? Bjóða startla. Nei, lúrt hlutum að koma, ekki startli. Það er bróðið mér. Það er ekki sjans að syltu að koma eitthvað. Nei, syltu ekki. Er þetta ekki búið með öll challenge-in í vikunum? Ég? Já. Ég keypti ekki V-Bucks. Nei, hann... Startla spottaði Big... Akkur ekki? Það er ekki hægt. Hæ? Þú ekki að stiga? Linur! Shit, hvað drakka hann? Það er ekki eitthvað snæp. Við nætti ekki að kaupa, bara veit ekki að hindi. Linur! Já. Datta droppaði. Új, anskot þessi refur. Akkur ekkert að frétta hérna? Ég ætla að startla þar að verðunum mig fyrir að leggja til hann að þið koma. Ekki að loka mig inni! Þetta... Það er skemmtileg. Snúðu við þetta að taka... Þetta er bílpróf. Nei, Datta er ekki. Ok, Stefán kemur að sækja þig bara. Er þetta treysta Stefán í það? Datta spyr fjó. Datta á 1, á 2. Ég loksins hefur kallar eða? Datta sá nokkra. Made a temple. Datta sá, þú koma... Ekki neitt. Datta segir að gæjarnir... Datta spottar 3 aðra gæjar. 4 aðra gæjar. Það er sko þetta startli hingað. Já. Anna, lengst í burtu. Datta segir að gæjarnir er að fara... Anna snæfir. Ekki næra það. Hann fór upp í riftið. Ok, það startla okkar. Startla. Fokk, ég hitt henni ekki neitt, maður. Þeir eru að koma. Datta klára. Hvað langa hann? Datta hjálpar. Datta veit aðra gæja. Datta bara gæja. Æ, þetta er jókum mitt datt niður. Datta getur hjálpað hann. Nei. Hvað segir Datta að...
Hvar? Sorry. Allt í lagi. Damn. Nei, Statto. Statto er dauður. Gaur, hann er hringinn. Bara tefja fyrir honum. Ha? Ég myndi alveg drífa henni hringinn sko, þú ert að fara að deyja. Já, ég myndi hvort ég deyja leið og ég hitti einhvern annan sko, ég... Alla. Alla. Já. Manstu þú komst með? Skattlertu í því. Við tekum hann að leika því. Þessi tankjarni. Hann sendir mér þetta. Þú var ekki búin að læka þetta. Ertu ekki búin að læka þetta? Hann kom hérna, kommentaði, setti sér day story. Okkar náður Kári var að spyrja hvort þú vant að fjóra mann. Það var að spyrja með hann á chatinu. Ég var að spyrja með hann helgina, hann fyrst. Það takk spyrja með leikmenn. Já. Adrian, heyrir í mig? Kannski. Ég veit að horfa á alla. Ég var að deyja nú leikni sko. Shoutout Kára. Hann var hérna, hann var manager, hérna skemmtarnastjóri á D10 þegar ég var tíma. Þetta er hann? Þetta er hann? Vistu við það? Þetta var að nerva. Ha, Viktor kom með kill. Var það hann? Hei. Sökk. Kemur. Ég skal spila með einhvern veginn ég play. Hei Viktor, hvað er þú að vinna? Sockbox.is. Er þú að vinna á Sockbox.is? Ég sjálfbóðari. Gerum þetta allt. Tjekka þessu hljóði. Það sé sko... Hvað, píka? Píka? Já, getur verið þetta. Alla. Þannig að kommentaði að það er eitthvað slæmt hljóð. Heyrið þið glitsið í hljóðinu? Alla segir nei. Já. Viljum við Hæ? Nei, ég held ekki. Hvernig skal við fara með þetta? Jú, what? Hvernig endaði hann hérna? Ég var fleit. Já. Já, ok. Viljum við enn væta Kára að það? Er hann vinnur okkar? Nei, þú ert ekki nú mín okkar. Alla veit ekki. Já. Sjóna sem ég held að freymi úr skýrtunni. Stalla! Lítur reddi. Stalla! Ekki loka henni að þeir lifa. Til við opna út eða? Aldrei heim. Við erum okkar til nett. Sjáu skjáinn. Það kemur hérna now playing. Það er hérna uppi. Hann er hér. Halló? Stalla! Fortnite leysum alla fymta. Stalla! Stalla!
Björn svo hella, þú heldur þú veist að myndavélinn byrji hérna, en hún byrjar eftir þar hér, það er faktur. I'm Mr. Meetings, look at me! I'm Mr. Meetings! Og fyrir... Blessa mestari. Hérna, fyrir mesta rates fær Ingi Báir verðlaun. Ingi Báir fær verðlaun fyrir besta ratesið. Þú varst með besta ratesið í dag. Já, takk. Ég fær verðlaun fyrir besta ratesið. Nei. Við ætlum að droppa hérna uppáhaldsstaðan hans Alexander Jarl. Tiltur. Nei, uppáhaldsstaðan hans Alexander Jarl. Tiltur. Hérna. Paradise. Kom svo. Droppa tiltið. Statla, þakkar ykkur. Statla. Hei, Bjarni, jó. Já, það kemur út af því, sko. Það var einhverju strími sem að... Statla segir að seinast strím þá kommentaði ekki Statla, þannig að Statla byrjum kántu við Statla. Statla er líka að followa Ice Cold Was Taken á Instagram. Og Ice Cold Luther sem þetta er í video. Luther, hann er líka að followa Ice Cold Was Taken á Instagram. Svona followi Ice Cold Luther og Statla. Statla svona í Instagram. Statla. Þetta er alltaf mikil háa í fucking draslinu hana. Fucking Spotify, alltaf mikil háa í... Statla! Ég var að slökka á... Statla. Heyrðu þið Adriana? Já, ég er bara ekki að tala. Hann er bara að slátra. Ég döður, takk fyrir mig. Nei, Statla! Stefán Atli er að spila á akkántunum hans Inga Bauer, þannig að Statla er á lífi. Statla er á lífi. Það er eitthvað með mér í þessu húsi og ég er að fara að drepa hann. Það er eitthvað í þessu húsi með mér og ég er að fara að drepa hann. Heyrðu þið Adriana? Hann er ekki að tala. Heyrðu þið í mér, eða? Yes, sir. Ok. Hvernig, heyrðu ekki neitt? Nei, Statla, ekki deyja! Statla er að deyja! Statla! Ekki deyja, Statla. Statla er döður. Nei! Nei, sæll. Statla segir nei, Stefán ekki deyja. Yfir hverju er Bjarni að deyja úr hlátri? Bælið niður. Við erum bara að funda á morgun. Já, Statla þarf að koma. Bara Statla, ekki sultuhaus eða ekki Ice Cold Luther. Hvernig ætti ég veit það? Ó, hann er dead. Var þetta síðasta leikurinn þá, eða? Já. Stráður, ég þarf að hætta. Já, það? Addaði Ingi Bauer. Það er gaman að spila með þér, meistari. Já, sjáumst. Og læka þessu streaminu. Jésus. Statla segir bara. Statla og Kári. takk eftir að Kári. Bjarni er búinn að svara. Kári ætlar að adda Ingi Bauer. Statla þarf að koma úr streamið í daginn. Yes. Statla. Ertu farin, Andri? Er allt klárt eða þú veist búið að ganga frá allega? Já, Eða þú veist, sett inn í geimslu? Ok, hella. Sjáumst. Bla tomatsósa. Ha? Já, við pökkum alltaf á hérna 2 mánaða fresti. Við erum svo snöggir að pakka núna. Herðu, erum við með eitthvað skemmtilega tilkynningar? Já, Instagramið okkar, tjekkja á því. Það sýnir ykkur það. Followið Statla sem Ice Cold. Nei, ég ætla bara að sýna ykkur Instagramið okkar. Bara svona þegar, þú veist, ætla að brjóta þetta upp, skilur við mig. Shameless plug.
Instagramið okkar? Nei. Nei. Statla, hvað varst að segja? Statla segir follow Ice Cold Luke. Statla. Ertu farinn? Ice Cold Looter á Instagram. Erum við að fara Tala. Erum við að fara að followa Ice Cold Looter á Instagram, eða? Já, að starta. Nei. Já, followum Ice Cold Looter á Instagram. En ekki Statla. Bara Ice Cold Looter. Ó, já. Já. Herðu. Blad Tómasósa, Ari Jójó, Guðni 76, Jóns Marik, Darko, Alex Odell, Pablo, Lollan, Hilmir, Ofbeggi, Hlini Hjaltason, Kolbeinn, Þórsjós og þið sem eru að horfa á þetta og eru að fara í skólan á morgun, segið vinnum hvað frá þessu. Þetta verður síðasta leikur. Þannig að ekki fara neitt, horfa á síðasta leikin sem að vinna. Okay, what? Hey. Sjást. Þetta er síðasta leikurinn okkar. Nei, endilega hafa opið. Herri, við erum bara, erum við að fara að taka fylla á þetta? Herri, Bjarni Jarl var að segja, hann kann að meta hérna Statla á Ice Cold Looter. Mjútaður í Statla? Nei. Allt og fyndi, kann að meta. Ok. Bakkar. Ó, já. Herðu. Hendum ég ready. Fyllum þetta. Það ætla að segja ok. Það er enginn að koma. Það vil enginn spila með okkur. Við erum bara alones. Nei, ok. Kári er að koma. Kári er að kveikja. Ok. Kári fær 20 sekundur, Marja. Kári sagði. Ingi sagði að þú hefði 20 sekundur. 10. Þú hefur 11 sekundur. 11 sekundur til að teka leiknum. Og Adda hérna Ingi Báa. Þetta er samt síðasti leikur okkar held ég. What? Bjarni. Bjarni, varstu að kommenta hvaða komment var þetta sem að hann tók í burtu? Þegar hann sendi vídeo tilbaka. Hættir að koma hjá hann. Þessi meistarar er komin til okkur. Ok. Já. Ingi Báa. Ertu búinn að fá friend request? Friend? Statla spyr, eru við búin að lesa bæjónni og Statla og... Hvað segir þið? Statla er að spyrja, eru við búin að lesa bæjónni og Statla og Ice Cold? Ó, tjekkum á bæjónu. Það er hella. Statla á Instagram. Statla Statlason. Velkomin og flotta prófæli minn. Spila mikið Fortnite. Geti hitt mig á hverju 50 kl. 19. Það er þetta komið, já. Við erum búin að breyta nafninu í Ice Cold. Það er þetta átt að koma svona, ok. Herðu, er komið friend request á Ingi Bauer eða? Það er bara youtube.com/icecold. Þetta var... Friend request frá Kára. Beint með Kára inn í partí. Herðu. Nú hefur Kári 10 sekundur til þess að komast. Já. Nú hefur Kári 10 sekundur. Blessaði meistari.
Þessi strögg. Takk fyrir síðast. Allir segir hæ. Ég er tilbúinn. Sorry hvað ég var lengi maður. Ég var heima á gamla settinu. Allir segir alltaf læg. Hann var að slátra með mér hérna síðast. Við vorum í Paradise. Hvaða lag er að spilast núna? Svo gaman að við sjá hvaða lag er að spilast. Þetta er líka... Bomba. Wanda. Svartlaði stelpa þetta í þennan leik. Hvað er aðeins með Hvað er gaman að það? Hver er með voice changer? Herru, það er Statla. Statla er ræstur. Þetta er systir hans Ice Cold Luther. Það er ekki voice. Eru að lenda í riski eða? Thank the bus driver. Ha? Eitthvað nemandafélagspartí. Hver er nemandafélagið sitt? Nei. What? Ég lókaði þig að koma í hljóðkerfi og vera svona cameo. Hvað, er þið búin að vinna mikið í kvöld eða? Cameo. Hæ, Ingi Báður inn á mættur. Ég elska að chilla með Bjarna þegar hann er með okkur. Ha? Kappflöpp? Þú ítir bara á hann, skilur, þú sleppur undan takunum ítir. Þetta er svona út, sko. Hvað er þið búin að vinna marga í kvöld? Herru, næstu í 2. Hvað þýðir það? Þýðir það annarsæti í 2? Statla segir hann að Stefán að Ingi er að spila á Lindakamp. Það er ekki með átarum kamp. Það virkar ekki. Ég vona að sé ykkur að streamsnæpa. Já, Geir. Ég lenti í því daginn, sko. Það er svo ótrúlega erfitt, ég er búin að reyna að gera það allan dag. Vitið þið hver streamsnæpaði? Ég ætla að reyna að finna ykkur inn í hérna að æskulúttu ætla að reyna að finna ykkur inn í Jú, það hefur verið náð streamsnæpa og ég er með screenshot af því. Veistu hvað hann heitir? Hann heitir hérna... Jú, hann tók screenshot af því. Hann heitir Fiskur og Hollur sem streamsnæpa okkur. Statla reynda, eða æskulúttu reynda að streamsnæpa ykkur allan dag. Ekki. Hvað er með sokkunni? Ok, ég er til í byssu. Takk. Statla inn á bláan. Ertu komið í byssu? Ég er komið í byssu. Hérna, Statla að gefa þér síld. Hvað eru gænir? Síld, ok, tjekka. Ég er búinn að drepa þér. Ok, vel gert. Statla er ykkur fyrir. Hvað er hann? Ég sé hann. Statla draf hann. Vel gert, Statla, djöfisins meistari. Það eru fleiri fyrir utan. Statla. Ég ætla að ná þessu fucking kistu. Þeir eru uppi á stóra tré held ég. Stóra tré, ok. Ójá, heavy. I'm in heaven, ég er með heavy. Ég er að luta mig í gang. Statla næri ekki á það. Hvað er Ice Cold Luther þegar maður þarf á honum að halda? Hann tók. Það er búið að lúta allt inn á það. Ég er að luta á fullu sko, þeir eru að gleyma fullt á drasli. Statla spottaði nokkra. Og hvað ég sakna Gunnars um miðinni, gaman að spila með honum. Já, ég sakna alls þetta Jarl líka. Var hann að spila með ykkur á hana? Já, hann er góður í Fortnite sko. Hann var líka að gefa eitthvað hella lag sko. Þannig að hann taka leikinn þegar svona öðru seti, var það ekki góð leikur það? Jú. Við erum að fara að vinna núna sko. Ég verði eiginlega að spila þetta nýja lag með alls þetta Jarl sko. Statla fann eitthvað. California King maður. Kjár. Up to Q. Svona. Já. Það er til hennar stað. Eru þið búin að draga? Já, við dróum og
við gerðum það klukkan 8, þannig að þú spóla tilbaka svona einhverja... Spoiler alert, Battle 1. Getur reikna hversu marga klukktíma hann þarf að spóla? Langt. Ef klukkan er að vera 11 núna og við dróðum klukkan 8, þarf þá að spóla tilbaka 3 tíma til að sjá það. Já. Aron can't. Já. Aron can't. Það spilaði kanna? Já. Ég vil það. Nei, ég veit það. Fólk gleymir alltaf ammóboxum, það er magnað. Gauður, þú ert svo mikill meistari, ég hef búinn að sakna þinn. Hvað séu að hægja fólkið? Hæ, þetta er Axel. Hann var í vloggi nummer 44. Hann er með okkur í Team 6. Já, nýjastu meðlumar Icecold. Nýjastu meðlumar Icecold. Það er bráði. Fullt að lúti þetta. Hellar. Tomato Temple. Það var ekki játlir með ykkur? Jú, mér. Ég er að hlusta á nýja lagis núna, það er Hella. Já. Þekkir hann? Vildur þú skilja? Ammo eða? Ég Ég er 64. Þú mátt ekki skilja. Það er 7 Tommy-gunn minni. Græn taktik. Æ, með hefi sko, ég er góður. Ég er góður sko. Gaur, Alex, Axel, ég reitsaði svo fucking mikið á hann sko. Er eitthvað gaur? Alex. Nei gaur, ég reitsaði, ég sé hann. Ó, stalla drafan maður, vel gert. Nei gaur, ég reitsaði svo fucking mikið á hann sko. Thank you. Er þetta fyrir mig? Rocket. Má ég hafa þetta? Má ég hafa þetta? Það er bara rocketinn. Það er ekkert að spóla meira en 2 klukkutíma tilbaka. Ok. Thank you. Geir. Axel, getur þú klift reitsin okkur úr þessu streami? Ég var að tala um það en daginn. Hvað? Við Inga. Að klippa streamin? Já, klippa svona Geir, það er... Þú getur fengið bara fullt af Mountain Dew fyrir það. Ég sé ekki! Síðan. Er það á þeir ekki? Ég sé hann. Til að lútur að stalla. Stalla. Reyðverð. Það eru fleiri en 1 sko. Það er að leið. Ég hitti 1 fyrir 79. Ekki á ágætið, þeir eru bara að standa. Fuck! Ekki. Það ætlaði að nærma mér, þá er ég safe. Ég er að deyja. Það eru 2 eða 3. Það eru 2 nokkaðir hérna. Það eru 3. Koma Stalla. Ég er að deyja Stalla. 2 í HP. Ó nei. Alltaf lág að bjarga þér, sorry. Vúsa. Ég með Stalla náttúrulega. Ég ætla bara að hækka California Kings sko. Það getur bara ná honum. Drafst hann eða? Nei, hann er að fara að heala fucking gæjan. Ég draf hann. Hvað, ertu farinn eða? Ég heiti Bári. Getur ekki bæk. Það er fyrir hann. Stefán, það vinna þetta fyrir. Ég er bandað þess að. Stefán, ennþá. Stefán. Já. Ekki máli, bara ripp ég. Já, sorry, ég fann rosalega á þér Björgar. Má ég fá þetta medkit? Já, ég er að koma með þetta.
Það er, þið þurfa að hlaupa sko, það er fucking langt í hringinn sko. Eru þið með eitthvað shit? Eru þið með rift eða eitthvað? Nei. Það eru rift hérna á Grísi. Það er Dusty. Let's go. Stalla, ertu með eigaram á það? Getur stalla 30? Já, það er alveg allt í þau. Þetta er búin að nota þau. Heiðismenn. Það er kerra hérna. Hoppaðu að kerra hana. Ari, hoppaðu að kerra hana. Jarl er svo motherfucking clean. Nú skil ég hvort þú spyrir hann að þessu. Það er ekki rift, það er bara að hlaupa. Já. Hvernig Jarl og alls því að... Þetta er svo pælt í. Það er svona ándjóks, Bjarni Jarl. Þetta er gott lag. Þú voru setja meira Alexander Jarl shit á playlistum. Ég er ekki inn á... Við erum alveg góð. Vil ég fara niður í Dusty eða? Ég er svo pirraður af að dái fyrir þessum núbarskinnum sko. Við erum alveg góð. Bara hleyp. Passa ykkur á gæðin sem kom á lútið. Það er eitthvað flest komið hingað. Já. Partíið, það er að byrja. Hvað gælir að klika hverju að stoppa. Það er búið að vera að byggja henni upp á hólunum. Hvað gælir það? Hversu sagt honum nær. Honum Southwest eða? Já. Herðu, Ég er með... Ó, já, ok. Viðar Geirmundur vann. Þrír gæjar Það er svo. Langar ykkur að sjá svolítið skemmtilegt? Já, tjekkum á því, maður sjá, Kári. Tjekkum á þessu, tjekkum á Kára. Það er Kári að gera. Kobe! Kobe! Það var skemmtilegt. Ó, já. Kobe! Hei! Stalla var að nokka eitthvað guð. Þarna vel gert. Það er gæði hjá mér. Þú byrja að lagta hana. Kemur, Já, pingið mitt fór bara í 190. Kemur Kári. Einn íbútið það? Já. Þetta er að vera svo fucking ríkið. Ég er svo mikið til einn viðbót, Kári, til einn viðbót, eða? Ég var að koma að æfingu, sko, ég er að fara að hitta upp, sko. Er það á körfubolta? Nei, það var íshockey. Þú veist að segja mér að ég og þú vorum að spila með Our Psych daginn. Já, fuck maður. Djúðar ég búinn að hlusta á hann. Já, hann er hellaður, sko. Það er góð punktur. Jarl er ekki ættarnafn. Það er rétt. Hvað lífið þetta Ingi Jarl? Ingi Jarl. Hún fyllast. Viltu bæta inn á Spotify playlistan Jarl 70?
Hvað var Jarl að gefa út nýtt lag? Já, nýtt lag maður, það heitir California King. Komið á spotið? Já, komið á spotið. Heyrim í kallinum. Má ég sjá. Góð þeirna. California King. That's how many miles it takes to go around Indiana. Imagine running that distance. Unrealistic. Ætla maður eftir að þakka þér út í bílstjóra? Er það verið tiltið? Paradise eða Gaza. Ætla þér frekar Paradise? Nei. Já, það er svo gott lút hérna. Já, takk. Takk fyrir það, Bjarni. Sindri og Hlynur voru að spila með mér og ég var að segja við á þetta, ít á B til að þakka rútubílstjóra þegar eitthvað, vá hvað tilgangslaust. Það er ógeðslega tilgangslaust, þetta. Þetta er bara að fara að vera challenge ekkert sem að þakka rútubílstjóra 50 sinni með einni viku eða eitthvað. Er þetta Paradise eða Gaza, Hans Alexanders? Þetta er Mexico City. Mexico City. Er þið félag? Kári og Alexander? Já. Ég og Alexander, já. Nei. Það er annars skvat að lenda með okkur hérna. Þeir eru ekki vinalegir sko. Alls ekki vinalegir sko. Það er fínt. Lúka ekki vinalegir, Kári, ég treysti á þig. Treysti á þig. Já, ég þarf að fara að gera eitthvað. Ég vorst að fara að gera. Þú ert náttúrulega, þú ert ekki búinn að hita þig sko. Mæti seint og heitur eins og einhver algjör dala. Ok, tilbúinir strókar. Hvar er þeir? Nei, Ingi, æjæjæjæjæj. Hvar er þeir? Ég er heimskur, ég var að setja niður trapp. Stefán að greipa. Hvað er þetta? Bless. Hvað? Hvað er þetta fokkið langt? Hvar er þessi motherfuckers? Ég sé hann í glugganum. Ég sá hann í glugganum, fuck. Ég ætla að ná kistunni. Fyrir ég er að fá ná kistunni sem kemur. Fuck, nei. Ég ætla að sílda við upp sem kemur. Nei. Koma hjálp mér! Já, ég er að sílda við upp sem kemur. Egar að koma! Ég kem inn í hvaða rauðahúsi? Hann er upp á rauðahúsinu, hann er að fara að finnast mig. Ég sé hann. Hann var að boxa sinni. Ah, fuck! Statla! Statla! Ok, Statla, þú ert að fara að súa þetta. Já. Við getum ekki að það, við getum ekki horta på það. Þetta er súið, what? Þetta er svakalegt. Hann er bara... Drafta... Oh my god. Ég get ekki meir sko. Þetta stream er búið að vera... Ó já, uppáhaldsbissa mín, nefnir please að gefa hérna. Veistla. Já, þetta er bara fucking... Stefán. Yes sir. Við erum að fara að taka vinnleik næst. Já, mér. Það er að lappa á mappinu. Nema ég vilji taka actually og reyna að vinna þetta. Nei. Ertu með eitthvað skemmtilega að dansa? Það er líka með þetta. Já. Keiftur þannig bara? Nei, þetta er í frípassi. Hvað segirðu? Þetta er hérna frípassdótinu. Frípassdótinu? Frípass, hana... RIP! Já, addaði einhverju dóti í þetta. Jarl-dótinu. Má ég sjá. Ok. Playlist. Fortnite. Ég ætla að fara í uppáhaldsskinni mitt. Ó já. Klart. Þetta er legit skin. Þetta er ekki no skin, sko, þetta er skin. Statla út, eða? Shit, við verðum að æskuld lúter að fara að koma. Ég held að æskuld lúter sé á leiðinu. Fólk eru alltaf að fara að sofa, hvað er að fara efst? Já, æskuld lúter er á leiðinu.
Hvað gerist? Dó tölvan hjá Stalla? Ég var að fara í einn old school eða nægst þar. Allt rafmagnslaust í H4. Stalla. Áttu líka nóskinn eða? Já. Ég er ekki nóskinn. Jú. Nei, ég er legit skinn, ángríns. Þú tekur grænum ból og eitthvað. Já, þetta kostaði 800 V-Bucks, ég lígði ekki. Það er fucking hræðilegt að deyða pening út á það, sko. Það er fyndið saga baka þetta, sko. Allt rafmagnslaust í Hafnarfirði. Ég var að lana með vinum mínum. Skildi tölvunum minna eftir að opna. Og einn af þeim fannst ógeðslega fyndið að fara og eyða V-Bucksunum mínum í að kaupa þetta. Var þetta bara í itemshopinu? Já, 800 V-Bucks sem hann stal að mér til að kaupa þetta skinn. Stalla. Jæja, við erum að fara að fá okkur random gæði með okkur og Stalla kemur ekki inn á 5 sekundna. 5. Bíddu, það var að koma invite frá Alex Odell. Hann kemur í partíu okkar og hann hefur 10, 9. Á meðan langar mig að minna ykkur á. Erum við á Instagram? Ice Cold was taken á Instagram. Hvað? Er það ekki þessi brot á vlogginu okkar? Hvað er búin að segja nýja vloggið eða? Já, líka. Hérna, ef ég tek 10 poppu í þessum leik, þá fæ ég að shouta á Twitch channelið mitt. Ætlar að shouta á Twitch channelið þegar þú fær 10 kill í þessum leik? Já. Ok. Þú má samt að shouta á Twitch channelið núna, sko. Nei, ég þarf að vinna fyrir, skilji. Það er ekkert gaman ef maður fær allt upp í hendina. 5 kill. 5 kill, ok, hvað er? 5 kill. Herðu, Ice Cold Looter er á leiðinni. Eru að grínast eða? Vá hvað ég til ég. Eru að fara að fá Ice Cold Looter með eða? Hanna, hvað er Ice Cold Looter? Hanna. Ice Cold Looter er að koma. Loot. Það ætti að sjá hvað er á skjánum mínu. Reddi ég. Sendu mér það. Ertu að horfa á streamið eða? Ég er ekki með tölna mína, ég er bara með það í símanum minn. Hellar? Og með það í gangi. Kári var að senda vídeo. What? Mókið styggt. Já. Ég veit það. What? Íta aftur röddi. Allir að íta aftur röddi. Eigum að tala samt eina flottustu auglýsingu sem ég sé bara á fyrir eitthvað lag á Íslandi. Alexander Jarl, hann er með Waves hérna. Jésu. Datt aftur út eða? Hvernig við sæl snett? Örugglega Stalla. Eða þú. Ég er á góðu netir sko, ég veit ekki hvað er að gera sko. Ég er búinn að íta hana. Tjekka þetta. Þetta er helga. Þetta virkar ekki núna, það er taka ríðin og ætti bara á það. Já. Þetta er Jarlinn er svo motherfucking clean. Þú gist að þú ættir hana, hún var alltaf mín. Alinn upp í vörstu bæ. Ha, rífum væt. Já. Ok. Invite, hérna, Hlynur 7. Kári. Nei, sko, Lúder. Loot. Hlynur. Hvað er það því? Já, ok.
Já. Þetta virkar ekki núna, þá. Það eru bara hættir. Þetta virkar ekki núna, það eru hættir. Nei. Heitti þetta Það er ekki með. Hann deildi sig. Ha. Sumarfrí, það alltaf sumar á Selfossi. Er Aron eitthvað að horfa á streamið eða? Er það góðum við? Ekki góðum. Hey Snapchat, it's your boy, Victoria. We're going to the mall. Gonna have some fun here, buy something. Keep you updated. Þetta sýna. Sér það maður. Aron Já, við höldum á staðinn í draumaland og bökkum Ölfusá sunnan Ingólfsfjalls. Það sólin skín allan á sig sving, allir strákarnir eru á fasi bíl. Hann eru stelpur að kela, strákar að stera, selfie-singar hafa ekkert að fela. Grifjan er klassi að chilla í, sitt á perrabekkum þegar það er frí. Já, Tomato Temple, eða Risky. Pulsan og kaffikrús, bensinstöð, Hver sagði Tomato Temple, hver sagði Risky? 800. 800 vera þar, það vilja allir vera þar. Er ekki Risky? Ég er með 2 gaur á mér, ég er með heilt skot á Risky. Ok. Hvað er þið með hana hinum megin? Tomato, hver er staðan Tomato? Staðan á Tomato? Lút. Engin. Droppum þar. Killin. Shoutout á Twitch sannleitt maður. Já, það segja strax. Já, ég veit það. 5 kill. Þeir stila öll í killunum þetta. Þeir eru bara F-back og svo leið og þú ert alltaf að fara að drepa grein, þannig að það er skutt á skutt. Það er bara eitt puppuskot sko. Sumar á Selfossi er alveg hella lag sko. Það er alltaf að drauma það. Já, Sumar á Selfossi. Sumar á Selfossi. Við erum svo góð að ratta. Ekki gott að klöpja það. Það er nefnilega, Kári, það er nefnilega ekkert leiðilegt að vera streamer sko. Nei, ég veit það. Þú ert bara að spila tölvuleiki og lesa komment, þú veist. Ég byrjaði þetta sko, eitthvað aðeins. Byrjaði að gera þetta. Já. Strákarnir vinir mínu voru alltaf að horfa bara. Ok. Svo er alveg komið bara, þú veist, 40 manns eða eitthvað að horfa, svo bara... Svo bara hættirðu. Já, ég var í PlayStation. Hvað er margir? 40. Það er hella sko. Bara international. Ég postaði bara inn á Fortnite grúpuna. Já, ok. Varstu að streama beint inn á Fortnite grúpuna? Nei, ég var bara inn á Twitch. Ok, hella er. En þú veist, svo bara gafstu upp. Já, það er ekkert gaman að gera þetta þegar það er, þú veist. Don't give up on your dreams. Don't give up on your dreams. Þetta er náttúrulega bara grænt líka, sko. Já, við erum búin að gera þetta 30 sinnum. Það er, þú veist, 34 sinnum. Það er ekkert, þú veist, það er ekkert eitthvað mikið, en þú veist, það er alla 50, þannig að fólk veit alltaf, þú veist, hvenær eitthvað er að gera, skilur, þú veist. Ég var bara að gera þetta, þú veist, þegar ég kom heim að æfingum og kvekki ég. Já, en þú veist, þegar þú hugsaður 50 og Fortnite, hugsaður þá Ice Cold, eða? Já. Ó, ertu með loot, maður? Fólkaði til í það. Já. Þið ætluðu að hætta 10 eða ekki? Ætti ég að koma ógjaði? Ice Cold Looter, komdu til mín, ég vil fá loot frá þér. Þetta er góð spurning að Tristan. Er hann að loota bara fyrir ykkur? Já, nafnið þess er Ice Cold Looter og markmið þess lífinu er að loota fyrir Ice Cold. Ég sé gæði, það er gæði að koma hérna svífandi. Það er gæði að koma svífandi hérna. Það er gæði að koma svífandi. Já, hann er að koma svífandi til ykkar. Hann var að lenda hjá okkur. Já, hann var að lenda. Hann er hana, við hliðina okkur. Hann er að koma hliðina á húsinu. Vel gert, Ice Cold Looter drap hann. Og ekkert auðveldlega sko. Bara með léttasta sem hann hefur gert sko. En ertu með eitthvað loot fyrir hinn eina sanna Inga Bauer sem er á kantinum hans?
Nei, Stefán Atla sem er á kantinum að hringa. Áttu síld eða? Herru, minnis hérna, minnis. Minnis hérna, Kári, hvað er Linga Báðar? Ég sko að spila kantinum Linga Báðar. Og Ingi er að spila á kantinum Hlins. Ó, það er okkur að gæða að skjóta. Var þetta Ældur Lúter eða Hlinur? Það var Ingi. Fucking Ingi. Spila Fortnite, there's a comment, perfect combo. Það er rétt. Rétt! Og hlustu góða tónlist. Það er rétt, séða líka. Bara að vera með fucking hella skemmtlegu krökkum. Já. Þetta væri ekki hægt án ykkar. Þið væri átt ykkur á því, sko. Hey Lúter, ég er að fara í eina síld. Má ég fá hana síld? Oh shit. Nei! Leif bara Þú ert bara eitthvað trolla. Ekki eyða öllum innpúlsunum! Ég þarf einhvern veginn að ná killónum mínum. Þannig að ég var ekki stíla. Við erum inn í hringnum, guys. Hey guys, what's up? It's Joey. Er eitthvað með Big Shield fyrir mig? Hey guys, it's Steve. Hey. Huh. Hey guys, it's Steve, and tonight we're gonna play some Fortnite. so it's Steve with you guys, and we're gonna play some Fortnite. Shit, got Ha. That's a fake. Steve. Hey guys. So I've been playing Fortnite since I was about 12 years old, and I'm 25 now. Kári. Já. Það er skemmtilegt YouTube-vídeó sem einhver gæi er að þykist vera ninja og gæi á Fiverr kaupi þjónustuna hans og er bara eitthvað að trolla hann alltaf tíman. Það er hella. Búin að sjá það? Það ég ekki sjá. Ég elska þessi Fiverr-vídeó. Já, þau eru geggjuð. Hann keipti sér eitthvað á netinu, eitthvað svona að því það var eitthvað gæi sem var að þykist vera ninja og hann eitthvað svona Ég veit að það elda mig, sko. I'll play with ninja. Eitthvað svona geggjað. Já, Tristan, þú ef þú mætir í skólan á morgun að sjá öllum vinniðinu frá þessu. Segjum að horfa næsta 5. Herru, komið til okkar. Það er alltaf kill. Kári. Æsku Lúter, býttu... Komið, ég er að biðja ykkur að koma hingað. Hvað ert þú að skjóta, Kári? Ég er að skjóta gaurinn sem var að rifta það. Ok, Bjarni var að koma bara með eitthvað fucked up comment, sko. Þeir eru að koma. Komið. Hvaða rugl er þetta? Hvar eru þeir? Skauta okkur 30 sinnum. Þeir eru hérna í íst, þeir voru að fara í riftið þarna uppi. Svakalegt comment. Ekki fóruð það bara í burtu. Ok, það er engin kristall undir derhúnum núna. Hvar eru þeir? Þeir riftu þessi í burtu, aumingjanir. Það eru 37 eftir. Herru, ég er með scope og ég sé ekki neitt. Hérna einu sann. Æi, come on. Það eru inn í hringinn með eitthvað fuckers. Koma svo. Oh my god. Hvað er? Ég er að brjóta þetta. Hvað er? Skellur. Það er sem sagt Ice Cold Looter. Það er, hann bara segir loot loot þegar hann segir loot. Loot. Ok. Fíla. Það er svona I'm Groot dæmi. Yeah.
Ég bíla. Já. Já, þessi bílar eru að gera svo mikið fyrir Fortnite, sko. Strákar, ef að múfa upp á container í andinum. Hvað? Einu sinni? Nei, það er að tala íslensku. Já, gámunum. Fara þangað. Gaurarnir sem ég var að skjóta eru á brúnni. Ok. Ég kem. Þryggir þetta S og hella lag, sko. Nei, Kári, ég skal hjálpa þér. Kári, ég skal hjálpa þér. Eru komin til okkar, eða? Já, það. Ok, Ingi með þetta? Ég sé. Virkaði þetta ekki? Ég er að byggja fyrir ykkur, svona. Ég er að byggja endalaust, sko. Vill ykkur blána? Ég sé þessa dúta. Ég sé þessa auðmíkja. Ekki deyja, Lúter. Ég sé hann. Hann var að klifra hérna. Hann er að koma fyrir aftæði, Lúter. Hann er að koma fyrir aftæði. Passa, hann er að koma fyrir aftæði. Vel gert, meistari. Mér áttu svona AR-skot. Sorry. Hvaðan kemur þetta? Já, þarna kom AR-skotu mín. Ó, já. Er þið til í minningun, eða? Já. AR með scope, já. Ó, já, klinger, já. Yeah. Hello guys, I'm Steve. And I'm gonna play some Fortnite with you guys tonight. So if you guys like Steve, hey, men är inte ny wood. I skulle luta. Do you want some more wood? Var du gonna banda oss? Hey, Cody, you want some more wood? I have 91 wood. Do you want some wood? You want some wood, guys? Here you go. So, Gonna banda oss, ja. Hvað? Eitthvað heal? Better this. I'm sorry, guys. It's just that I'm Steve and I cannot quit doing this because I'm actually feel like I'm a character, but I'm not. So this is just me, how I am. And I'm not gonna stop it. Okay, guys. Ég finn á þenni, þú bara finna heal handa Kára. Já, Kári, ég er ánægður að þú komið í skottið okkar. Ég er mjög glaður að hafa tekið inn, sko. Það er ekki að, þú veist, hægt að vera með sniper bara sem hálfviti. Ég dey alltaf. Af hverju ég með 50 sem allir með 0? What? Hvað sagður, Lúter? Fattar það nafnið? Af hverju ég með 50 sem engin með 0 og allir aðrir með 0? Þetta er gaman, sko. I carry you. Veistu hvað Tristan sagði? Hann sagði Weebucks giveaway og svo sagði hann hætti að tala svo perri. Já, þú talar svo perri. Oh my god. Ég er bara fokkast, skilju. Var vending machine, já. Förum inn í... Akkur 225 brygg. Já, ég á 300 brygg. Gjör svo vel, viltu bandage? Droppaðu 100. Ég bara... I carry for you. Hvað þarftu mikið? Hérna, gjör svo vel. Hvað sem heitir. Ó, nice. Já, ég ætla bara að fara að sofa, held ég. Hei, strákar, viljið þið fá svona? Ég er með svona jump pad, viljið þið fá? Ég er líka með og ég... Já, henni er bánsur. Gjör svo vel. Ég er lengst í burtu frá þess. Ég er að hlusta á nei. Nei. Mér finnst það fínt lag, en ég er svona komin svona smá okki að því. Nei. Hvernig breytir lög? Bara í símanum. Símanum? Yeah. Hella? Þurfum að setja svona hotkeys fyrir það líka? Nei. Jú. Já, þurfum, já. Nei. Ég held þú segir, ertu búinn að setja? Nei. Lút. Hver, Alexander Jarl var elskaði, sko. Ég tók þetta í, sko. Fílar þú tónlistina hans, eða? Já.
Hver fílar ekki tónlist á þessu alls að því all? Jæja, hérna. Kári, það er snæpir hérna. Blár, eða vilji. Já, nei, láttu þetta í friði. Þetta er stór hættuleg. Dóstu síðast þannig, eða? Já, ég á ekki að vera með. Ég er snæpaðasti maður í Fortnite bara ever. Spottaði nokkra gæja. Já, hvar? Lengst í Pisturvækinn á Salti. Salti? Ok, þeir degi í storminum. Við erum að hlaupa, já, ok. Við erum að... Gauð, það er svona 4 sköt eftir. Hvor er ekki bjóð til æskóld? Við bjóðum saman. Bjarni bjóð til forrið sem maður getur skipt lög með ít og orðataka. Nice. Send okkur það. Mistari, IT-gæðin okkar. Ok, Strár, stopp hérna, við erum upp á þækinu. Bara getum við búið til base hann, Kári. Ég ætla að... Má ég fá smá hjálp? Hvað er suðvestur? Suðvestur. Ég sé þá... Ekki, ég sé þá. Nei, ég var snæpar. Fuck me in the... Fuck, sko. Ég var snæpar, sko. Fuck. Hvaðan varst það snæpaður? Það er gæja bara í suðvestur, sko. Yes. Yes. Já, Kára rifa veg. Það er alveg hella að vera hérna upp á, sko. En eru minis? Ég er að drita á það. Það er bara eitthvað partí hérna. Úps, það er partí hérna, sko. Eyjarskot fyrir mig. Eitthvað. Ég er með 80. Eru þið með eitthvað meira að það? Nei. Ok. Eru þeir að lonsa? Þeir eru að lonsa. Það er gott. Það er ekki gott. Kári! Nei! Þeir eru báðir lág hérna uppi. Ah, wow! What the fuck? Þeir riftu þessi í burtu. Og ég fór með þeim. Ég fór með þeim. Ég er svo langt í burtu. Farðu niður? Já, Jesús. Ég er að koma. Það er að koma til okkar. Já, ég er að koma. Ég kemst ekki til ykkar á stundum tíma. Baka, já. Kári. Ætlar að taka Kára svo? Taktu Kára, þetta er kjör. Þið verður að vera fljótur hann á mér. Ég hef með lönspandi. Náðu Kára. Nei. Ok. Ég var líka búinn að gera gaurina. Það voru mært low, sko. Einn aðeins var menga síld. Já, ég ger hann líka með... Ó, ég sé hann. Ég er ekki með neitt, sko. Já, ég hef með 3 minis. Hann er eitthvað ghost, sko. Koma. Það er það. Ég fokkaði. Passa ykkur Strár. Ég er sem ekki one-shot. Þau eru minn í sjóni. Það er eitthvað hlutir, þú verður að koma hjálpa okkur, sko. Ég er í smá vandamáli sjálfur. Ok. Bjarni, er það? Ég takka hann í 50 HP. Það er einn hérna hjá mér, fyrir utan zone. Hann er dauður, þetta er 10 tekkar. Ok, tek hann. Þið getur sprayað hann. Ok, þetta er versta clutch game sem ég vil í. Við erum alltaf niður. Hann er að koma, hann er að koma. Á hvaða server erum við á? Erum við á Evrópuserver? Herru, já, við glemdum að vera á Twitch líka hérna. Nei, stáð mín. Nei, það er gott, sko. Hann var að segja hérna, af hverju er ekki á Twitch, þá getur ég klippa Stefán Reyn, svo getur fólk skrift á mér. Herru, ég held að, var það síðast leikur, eða? Nú var það vatna snemma og svona. Það var stuð. Herru, takk hella fyrir áhorfið. Kári var með 5 kill, þannig að hann ætlar að sjáta út á Twitch. Hann var með 0 kills. Hann var með 0 kills. Ég var með 5 kills. Já, þannig að... Ég ger ekki, ég fannast... Veistu til Íslands Sirkus, follow mig. Ég skal lofa þér ná að vinna núna, sko. Já, ok. Já, við ætlum að gera eins og enn. Twitch.tv/Sirkus.
Hvað er margir núna? Bjóð til æskól, man ekki. Við byggum til æskól Ég bjóð til æskól. Saman hefur stofnað með það. Hvaða mistar er þetta? Hvernig er Weebucks giveaway? Hvernig gefur maður Weebucks? Þetta er svo fyndið fyrir. Það er spurning. Þetta er spennt fyrir að koma, sko. Við þurfum að gera hella lokkur í. Ef við ekki að fokast eitthvað í Pólandi, Stefán. Bara eitthvað svona fyrir middag, eller? Nei, bara þannig að gera eitthvað svona challenges í Pólandi eða þessu. Við erum horfðið til Póllands, hvað viljum við gera í Pólandi? Það komið það. Fyrir það. Chase, besti vinnu minn. Stráður að droppa í hérna Lazy. Chase, þú besti vinnu minn, ég elska þig. Oh my god, Chase. Team 6. Bitsun er að elda, byttu. Hvað er aðskot Luther? Ice cold Luther. Það er enginn búinn að hoppa. Varstu AFK? Það eru náttúrulega 10 liðina með okkur. Ice cold Luther er AFK. Beilið á því þá? Já, beilum. Ég er að fara í mótelið bara. Já, ég líka. Ice cold Luther er AFK, þannig að... Það er enginn í... Það er líka fínt, ég er að hlaupa í gegnum með shield. Motel. Hvaða skyndibitastæðar í útlandum og Íslandi? Pizza? Dominos. KFC. Ég elska mótilinn þar. Ég var svo lítið að sörsa ammo-box í síðasta leik, þannig að það er svo lítið ammo, það er ekki gott. Maður þarf að spreða ammo þessu. Ingi, maður þegar sjálfsalinn komið fyrst og var alltaf svo spenntið fyrir þeim. Hei, ég er ekki hlusta á neitt lag, af því ég slökkt á tónlistinni. Oh my god. Ég er túristi. Æggur að mér. Nei, Kári, ekki deyja. Nei, rólegur maður. Kári, ég er að koma. Þetta er stream sniper, bullandi stream sniper. Ég er búinn að drepa hann, sko, hætti. Wow. Er þetta stream sniper? Það er ekki sjans að hann hafi lent hérna á þessum tíma, með ekki neitt. Hvað, sástu nafnið hans, eða? Hæ, þú varst AFK. Ég veit það, hann faðir minn kom að tala við mig. Var afiðinn að tala við þig? Faðir minn. Maður þinn? Faðir þinn? Þú veist alltaf að ég sé það. Hérna, Kári, ég er með bandages fyrir þig, weak ass guy. Ég er með meira held en þú, sko. Aha. Er gæði sem drafst? Nei. Ég man það ekki. Stream eitthvað. Ertu með minni fyrir mig? Nei. Já, sorry. Ég var ekki að láta að vita. Ef eitthvað vill deyja þá er hunting rifle í þessum sjálfstála fyrir fólk. Hvað, þú vilt að deyja þegar þú notar hann, eða? Þetta er bara tæki djöfulsins. Þessi snæperar, ángríð. Við minnumst ekki á nafn djöfulsins hér. Hann er vinur okkar. Við notum hann ekki nafn hans við hér koma. Guys, where are you gonna loot? Byrja! Bjarni, ertu ennþá að horfa? Við erum ekki borgaði fyrir ekki neitt að vera hérna moderator hérna. En það er ekki að borga henni. Við erum að borga Bjarni hella með þar. Þú voru að spyrja Bjarni. Akkur við þá ekki vera að borga mér? Ég gerir meira á hann í þessi tali. Já, við erum að borga hann 250 skall á mánuði fyrir að vera moderator. Þessi við moderator, þú borgar 250 skall á mánuði? Já. Akkur við það ekki að borga? Af því að... Það er góð mótokkur þar. Væntanlega eru að djóka.
veit það. En þú ættir að fá borgað, Mountain Dew. Þú mátt koma og fá eina dós. Eina dós, næs. Við skuldum þér sko. Ég alveg viss að ég hafi... Já, þið skildir það alveg mörgum. Ok, hver er þessi dagur guðuna sem hann er að beða um að stilla á? Herru, ég ætla að taka þessi tré niður, mér vantar farm. Yes sir. Það er rétt. Ég er sammála því. En hvað sagði þarna Go Sportrend? Hvað myndir þú gera ef þú myndir vita á eftir alveg að deg? Ég segi ég myndi bara spila Fortnite. Já, ég vill ekki Reykjavík maður. Stefán, ég vil gefa hann það. Ó já, ó já. Ég er sett að spila á Counter of Ringa, vissirðu það? Ég veit það. Ég er að lappa í áttina en þú lappar Oh my god. Thermal scope. Ef þú ert með thermal scope fyrir mig, þá er ég að fara að giftast þér sko. Fæðum blessaður. Blessaður. Ertu með thermal scope fyrir mig? Þetta var gjöfin. Anskotin, ég var nú spenntur. Herru, ég elska að koma í skemmtilega staðarindir eins og fólk sem er að horfa til stream 1. En ég og Ingi vorum á tökusta á tónlistamindbandinu ár eftir ár. Hei, það er gaurar, austur, núbaskinn, austur. Núbaskinn, austur. Núbaskinn, austur. Núbaskinn beint í austur. Í austur. Þeir eru hjá sundlauginni. Þeir eru á sundlauginni. Herra, voru þið að skjóta að rockets, já? Þetta er fake defaults. Fake defaults. Það er driftpíkast, já. Hvar eru þeir? Eru inn í hús, eru þeir í sundlauginni? Akkur íðlaður. Oh my god. Hvar eru þeir? Dauðir. Ég sé það ekki. En það eru dauðir. Ég er að ná hægrandi. Hvar eru þeir? Hvar eru þeir? Var eitthvað Þeir eru dauðir, Stefán. Þeir eru dauðir, Stefán. Ok. Ég það meira wood. Leggju wood. Já, hver sagði það? Aromex. Aromex. Er það bíll hérna? Like that. Tókuð þið allt hérna farmið þeirra? Já. Já, ok. Er það með sílda? Er eitthvað í þessu sjálfsála á það? Nei. Slöpp fyrir Iron. Aldrei að fara að satna því hérna. Og hvað er gaman ef við myndum bara að gera stream á sunnudaginn eða eitthvað? Það væri geggjað. Það er eitthvað hella bara á sunnudaginn að streama. Tristan kommentaði Ice Cold Luther real voice moment now. Það veit hann hefur alveg röttir að vera. Nei, hann er að tala um að því að þú ert alltaf búinn að vera okkar maður Eitt Stóls er mættur og Bjarni Jarl er að fara. Tala um þess að hérna eru. Blessaður Stólsson, hvað segir Kjell? Gaman að sjá þig, velkomin. Það var eitthvað 20 stíla. Ég á 150 stíl, en þú veist. Hvað ætlar hann að sá ég? Nói. Stólsari, hvernig líst þér á voice drasli sem er hérna í hotninu? Ertu búinn að stíla það upp eða? Já. Hvað? Ég er góður. Strákar, einu hringinn. Við erum þetta alveg góður í nokkrum mínútur í viðbót, sko. Oh, thanks man. I appreciate it. Kemur þessi ekki eftir? Fucking lit. Fucking lit. Ekkert vesen, barstælar. Jæja, ég er komin í 400 út, nú líður mér vel. Já, Ice Cold Luther eða ég. Og nýja shotgunni, hvernig þú var það?
Á ég að taka tjöggin og drekka núna? Æskot lúter, hvað er búið tjögg? Takk fyrir lífið sjokkina. Ég? Fíla hann ekki. Fíla hann ekki. Taka hann í kassi. Fucking lit. Stóls, hvernig liður að vera hérna tvífari á Arnar Ingarssoni? Já, ég setti í story með svo að tagga hann og hann bara kom, what the fuck? Hvar er tjögg? Hver tók tjöggin? Ég, þetta er meðtakið. Já, ég keri hann. Það er gaman að vera margir og mismunandi bílum. Það er fullt inni. Ég fóð tjögg. Kári, hopp inn. Hvað er að frétta? Já, ok, við verðum ekki það langt í burtu. Hérna sjáu þið Kára, fyrirverandi skemmtmannastjóra D10 sem er ekki lengur til. What? Lútur á Petur Mánagur. Ég er með fullt. Keri. Kári, við þurfum að býða eftir Æskot lúter. Hann er eitthvað að fokkast. Ég er með fullt. Gróttanum. Stóls, x NASA verið held að það er satt. Ertu að ná í Æskot lúter eða? Er ég að fara að fórna mig fyrir hann eða? Kondu hérna. Það er gull P90 en að þið viljið. Kondu strákur, núna. Strákur, kondu núna. Ég er ekki með pláss fyrir með. Hvað vil taka? Ég skal taka. Keyru með okkur í burtu. Keyru. Já, koma. Hvað er það? Það var tæft. Ég ætla að fara aftur í bílinn með þess. Axel, fáðu sæti, vertu með okkur. Já. Jú. Þeir eru að drita á mig sko. Þeir eru low. Taka eitt alveg, please. Já. Nei, þeir eru á hliðinu líka. Þeir eru að snæpa hefði mikið sko. Nei. Hey. Hvar er hann? Ég sé hann. Hann er á mér. Hanna! Skjóta hann. Hann er low. Og það verður að skjóta mig á hæðinni. Ég er að skjóta. Það er eitthvað að byggja fyrir mig. Það er á hæðinni suður. Æskot lúter. Nei! Fuck me! Oh my god! Þetta var ekki gott. Ekki gott. Djöfull er ég fucking lélegur maður. Þetta er síðasti leikurinn minn sko. Ég er bara farinn sko. Ætla Æskot, ef tekst að gera þetta og dreipur hann og heala mig svo. Yes! Yes! Kóttu healaði mig, please. Kóttu healaði mig. Kóttu, heala mig. Ég á 70 HP eftir. 60. Yes! Koma. Við ekki að fara eitthvað svona discreet location. Ó já. Oh my god. Þetta tókst. Bjóst ekki við þessu. Það búist það í mig. Æskot lúter að skila sínu. Ertu með minnisílds eða? Eitt bíl. Herra Gauri, þurfum að sækja bílinn á bruna. Það er bíl hérna. Ok, ég ætla að drekka tjöggin. Ok, ég ætla að drekka tjöggin aftur í bílnum og þú keyrir, ok? Nei, ég þarf ekki. Hvað segirðu? Hvað segirðu? Þeir eru alveg góður í smá stund sko. Ég þarf ekki. Gaur, getur þú carryað medpackið? Viltu þú keyra? Bara nota hann. Hérna. Ég ætla ekki að nota bíl. Jú, keyrðu. Það er 4 snæpurar. Nei. Ok. Ég vil að komast inn í hringinn.
Það vill ekki nota bíl. Það er miklu verri. Eftir hvert að bíða? Gjör Það er blá Tommy gun og eitthvað annað niðri. Gjör það er portal rift þarna. Og portal rift. Þetta er að blokka allt hérna fucking medda mig. Sýndu stríminu, Dagur Guðn á YouTube. Það myndi gera hann glaðan. Gera. Já. Nota portal rift og pick up C4. Nei, ég má ekki að gera þetta. Oh god. Þú verður að labba áfram, þú gerir þetta. Já, ég held að ég hafi náðu þessu. Ég held að portal rift sé máli, sko. Hlað allt rastlið. Ég er hérna inni. Það eru hver að koma hæra með. Stefán, það eru 2 gæðar. Ég sé það ekki. Bak. 3. Nei, Lúter. Hvar er þeir? Hvar er þeir? Erum við með rótrakket? Ok, ég sé á. Vel gert. Hvað það? Oi, ég nýtti maður. Hvar er Algæn? Hvar er hann? Áfram 9 damage. Þannig að ég þarf að farast. Ertu að fara, Lúter? Yes. Gaman að sjá. Já. Alvarlega að gefa hann 100 djús. Já. Ég veist að verða haspur í 100, þú með haspur í 100 sem ég sé þetta. Eftir að ræktin eða? Eftir axlir og bak. Eftir að spila Fortnite? Axlir og bak. Það er chest í fyrirmáli, sko. Nei. Hvað með mér? Nei. Ekki? Ég myndi fara í þetta þessi gauri var að lensa sér í. Akkur? Það getur upp third party það. Ok. Getur notað hennar rocket launcher í að drepa alla. Ok, ég ætla að check. Þegar þeir byrja að fæta. Ok. 190 metrar. Shit, ég ætla að chilla aðeins. Mér vantar rocket, sko. Ég ætla bara að chilla aðeins. Nice. Það veit enginn í sig hér. Hérna. Hann er að koma. Hann er að koma. Það eru 3 ráðir. Fuck. Það er verið bara til að fara. Það er búið. Partíð að byrja! Partíð að byrja! Nei, ég reyni eftir. Oh my god. Ég sá þetta, Stefán var að laga hefurkólinu og það var akkurat skori. Já. Það er ólögulegt. Já, það er eitthvað pyrrandi, sko. Ei, þú vannst. Tjekkaðu match statistics. 2 assist, 8% accuracy. Herru, við ætlum að tjekka hérna á Degi Guðn á YouTube. Hann ávist að vera eitthvað svaka dót. Þetta er síðast leikurinn okkar. Já, við eftir item shop, eða? Nei, ég er að fara, sko. Þú veist, þú getur beðið eftir meðan ég gerir maður aðeins klárin. Það er að pakka eitthvað drasli og eitthvað. Var verkefni frosið allan tíman, eða? Ingi, ætla þú að hætta líka? Já, ég beð með Stefán inn. Hver er að spyrja? Herru, hvað er Twitch-ið þitt? Hvað er Twitch-ið þitt, Gemli? Ég hafði ekki skilið. Já, hvað er Twitch-ið þitt? Hvað er Twitch-ið þitt? Nei, við tölum ekki þetta. Ice cold was taken. Kannski verður þið næst á Twitch á sama tíma. Það verður hella, sko. Við reynum þetta aftur næsta 50 dag. Þá kem ég og ég speila á hockeyæfingu.
Já, ætlar að beila hokkjæðingu? Já. Ándjóks. Á ég að beila á hérna æfingu í fyrramáli minga eða? Fyrramáli? Já. Taka nokkra leiki viðbót? Nei, Dagur Guðna. Ekki gera, Guður hann er með 1000 views, tjekka þessu, við erum að tjekka ungum ölluna rappana með 1000 views. Jæja, er hann að horfa? Guður, þetta er actually lit, sko. Þetta er lit, sko. Ég ætla að taka sóluleiki. Allra drauma sem við höfum drauma senda ströma til annar og lauma hugmyndum. Er þú ekki vjúsa þetta? Tristan Ylur var að byrja að horfa á þetta. Allra drauma sem við höfum drauma senda ströma til annar og lauma hugmyndum en einhver syndum í framkvæmdu fyndum. Þótt leiðin sé hál, það er ekkert mál. Þótt í stund sem það höldum við svona sem ég get. Ég skil ég vil, þannig ekki að hlutinni kerum bil. Til árangur náðu svo hann sjást til öskra stundum rýr. En ég föllur býr, árfug gefur þeim sem grefur. Nei, ekki. Ég er ekki með. Tristan Ylur, syngdu stíminu í dag. 1 eða 2 lög. Bara öll. Hvað er hitt? Penn í hönd, blað og form, reikum lönd, skrifa orð, rýmna flóð. Rappari. 4K? Vá. Ég ætla að skrifa hérna. Ég ætla að skrifa Tristan Ylur sent me here. Hvað hátíð er það? Ég er brakkari, gerir brakkara strik og ég gerir það sem ég vil. Rappari en ekki hakkari. Endur þig á þeir styrtur, annars ertu bara spiltur. Brakkari, hakkari. Herðu, takk fyrir leikinn. Takk fyrir streamið. What? Ekki sjá þetta? Þetta er fárlegt. Hvað? Það kom fullt af svona hérna. Ef við ætlum að kveðja, þá ætlum við að kveðja með stæl, Ingi. Þú þekkir mig, ég kveð með stæl þegar ég kveð. Þú kveð með... Stæl. Með American style. Ég kveð með stæl. American style. God, hvað það var mikið feil. Það sagði að mækinn virkaði ekki, ok. Halló, hei Tristan Ylur, sástu að við vorum að... Tristan Ylur, sástu að við vorum að horfa á Dagguðna. Halló, og ekki að hleypa inn. Please. Yes! Mækinn virkaði ekki þegar að gera það. Oh my god. Það sem ekki búin að virka all tíman, eða? Jú, bara þegar ég kveikt á voice-módunu, veistu það? Tjekka þetta, ef ég ít á 5, það er alltaf mikið að drasli hérna. Ef ég ít á 5, þá kemur þú veist Magic Chords, sem er þú veist svona. Magic Chords er svona. Og svo erum við með sko, svo erum við með 8-bit. Það er nummer 1, þá fáum við hérna 8-bit, svo baby, hann er nömbart nummer 2, skilur, þetta er bara 2. Nú tala ég eins og barn, ég elska litla krakki, nei, ég er lítill krakki og ég er fyrir leikskólan. Og þú veist, nú erum við bara í kirkjunni, skilur. Þegar ég ætla að sýna fólkinu hvernig þetta forrið virkar. Jésus.
Nú eru bara í kirkjunni bara eitthvað, jó, það er kirkja hérna. Svo núna eru bara eitthvað í einhverjum helli. Nú eru bara í einhverjum helli, sko. Það er bara eitthvað, hellir. Og nú eru... Það er svona timpur, hún er að hlæja timpur. Kjóli hata þetta græja. Ég er draugur. Og nú syngjum við syngjum saman, öll saman. Gunnar er mættur, sendu voice message svo þú getur hljómað eins og þessi íkvörni. Herri, það er ekki með iTunes að búin að pillum og svo. Já. Gunnar var að senda eitthvað shit. Gunnar er bara... Oh my god, þú sendir þetta. Maður spila Fortnite. Það mun koma Victory Royale. Þannig að subscribe-iði og like-ið. Yeah. Yeah. Það kom að þessu með effekt. Tilbúin. Ég er að horfa á þetta. Ég er bara að sýna fólkinu hvernig það virkar. Veistu hvað eru margir effektar hérna? Guður, tjekka þetta. Guður, tjekka hvað eru margar... Hvað eru raddir? Tjekka hvað eru margar raddir hérna. Ég ætla að vera... Geislasverð. Ég er geislasverð. Ég er geislasverð. Nei. Ok.
Ég er geislasverð, ég er geislasverð. Ég er vélmenni. Geislasverð. Getur við spilað þetta? Já, spila þetta. Ok. Þú veist slaka á effektunum. Beinti söng með þetta. Vitið hvað að fara að koma? Það að fara að koma Victory Royale. Wow, það mun koma Victory Royale. Robot. Victory Royale því að Gunsi Þessi er Magic Crop, það er autotune. kills MVP að fara að koma að spila. Ok, autotune og kveika hérna. Vitið hvað að fara að koma? Það að fara að koma Victory Royale. Wow, það mun koma Victory Royale því að Gunsi sem er með mest kills MVP að fara að koma að spila. Við erum að fara hérna. Victory Royale því að Gunsi sem er með mest kills MVP að fara að koma að spila. En mér langar að testa þetta með robot. Robot. Það er ekki að tala um robot. Það gerir robot þetta. Ég bara tjekka sjálf. Þessi robot er hennar! Robot. Robot í gangi. Já. Mér langast að spila. Ok. Og sverðið. Geislasverð. Hvað gerist? Ok, nú... Nú talar þú svo fatt mikið, ég ætla að tala þessi geislasverð. Já, til og ekkert að fara að gerast. Ég er alveg að vera brjálaður. Og nú ertu bann. Sjóðanir. Bóknar glæstum við að finna. Voice mod. Finnar, þetta heitir Voice Mod Pro. Voice mod. Finnar, það var að taka vídeo að þið vantar að gera það skjöldu. Það er svo skjöldu líka út. Já, herru, slutum þessu. Bye. Nei! Úps, ég lokaði appinu. Já. Sjáðu það, séu músina.